Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í beina útsendingu á fimmtudagskvöldi. Það er 14. nóvember og það er eiginlega framundan bara ansi langur þáttur eins og venjulega. Við erum búin að búa til mikið efni hérna. Í lokin heyrum við í Skafta Hallgrímssyni ritstjóra á Akureyri sem fer yfir helstu mál norðan heiða, brjálaða veðurspá og afmæli mikilvægs vefmiðils. Það er Björn Þorláksson sem talar við hann gegnum síma og Skype. Við heyrum síðan í 3 listamönnum og konum sem eru í því sem kallast listvinnslan og veita dýrmæta ráðgjöf inngildingu og kemur ljós að inngilding er náttúrulega ekki bara eitthvað svona vók fyrirbæri sem að Brynjar Níelsson þolir ekki og aðrir segja sig eitthvað skraut. Þetta er, inngilding er í samræði við þau kemur ljós þetta er hún er upp á líf og dauða og kannski fyrir okkar, fyrir marga sem eru jaðarsettir en líka bara fyrir okkar samfélag. Það eru þau Margrét M. Norðdal, Þórir Gunnarsson, listabúkin, Elín Sigríður María Ólafsdóttir, öll hjá listfinnslunni. Eftir beinu útsendinguna þá erum við með svona málefnaumræðu þar sem við erum að kryfja kannski ákveðin mál og setja þau á dagskrá fyrir kosningarnar. Svona taka okkur það dagskrárvald að segja þessi málefni séu mikilvæg. Í gær vorum við með húsnæðismál, í fyrra dag var það fátæktin og í dag er það spillingin. Þau koma til okkar Guðrún Jónsson, hagfræðingur og deildarforseti viðskiptadeildar Háskólans á Bifröst, Jón Þórisson fyrir aðstofamaður Evisjúli og arkitekt, Björn Þorláksson, höfundur og blaðamaður og Auður Önnu Magnúsdóttir, framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands. Förum sem yfir umfang spillingarinnar og eðli og bara pælum í spillingavörnum og bara mjög mikilvæg og þörf umræði held ég sem við þurfum eiginlega að halda áfram eins og kannski eins og alls þú veit núna. En hingað núna til okkar er komin fríður flokkur. Við ætlum að ráðast svona á helstu málefni bara dagsins og líka þessa tímabils. Það er hann Sigurður Haraldsson, rafvirkjameistari, Ása Lind Finnbogadóttir, framhaldsskólakennari og plötusnúður, Snorri Ásmundsson, myndlistarmaður og fyrir frambjóðandi, Katta frambóðsins og forseta frambjóðandi. Já, og fleiri vinstri herru snú líka. Og vinstri herru snú, já, ýmis. Og Henry Alexander Henrysson, siðfræðingur. Hvernig við titlaði þig? Bara heimspekingur. Og heimspekingur. Verið velkomin. Takk. Takk fyrir að koma inn í þessa óvissuferð svona. Það er dálítið, fannst ykkur ekki svolítið bara mikið að frétta í dag eða? Jú, síðustu daga. Alla vikuna, já. Alla vikuna, já. Og þú ert nú þegar búin að vera í fjölmiðlum í dag. Jú, tvisvar. Tvisvar? Já. Morgunútvarp og síðdegisútvarp. Já, Þannig að nú er bara tími siðfræðingar og heimspekingarna er runninu upp. Já, það er svona. Þetta kemur stundum í bylgjum. Ertu nokkuð samt búin að fá alveg leið og getum við ekki aðeins farið yfir málið, Þórðar Snæs Jú, málið? Það er alveg hægt að tala meira það, sko. Verðum aðeins að reyna, kannski getum við reynt að rífast aðeins það? Já, bara tilvalið, sko. Vera ósammála og svo er það náttúrulega Jón Gunnarsson og þeir félagar. Hvað við að segja það mál? Kannski þessi mál tengjast pínulítið. Allavegana eru svona flestir á það, eru sammála það að Sigurður blaðamaður Sigurður Einar hafi svona virkilega honum hafi tekist að varpa skugga á skandalinn í kringum Jón Gunnarsson með því að draga upp þessi gömlu skjöl Þórðar Snæs. Eða er ég hér að fullorða of mikið? Ertu að meina Stefán? Stefán. Hvað sagði ég? Sigurður. Já, Stefán. Veist á mig. Já, Sigurður. Stefán Einar heitir hann ekki. Jú, einmitt. Hvað finnst ykkur á þessa fulleringu? Þetta hafi svona verið beinleinis gjörningur. Þú ert nú gjörningarlistamaður, Snorri. Hvað hafi verið gjörningu þá? Að fara að draga upp þetta akkurat Þórð Snæ, svona, ég meina, að ef maður lítur yfir til samfélagsmiðla,
þá þetta svona ekta málefni sem að fólk að rífast og svona deila og dálítið heitt í hamsi virðist vera. Þetta mál með Þór Snæ. Svoleiðis að og svona mun meiri hiti má segja í viðbröðunum sem hann fær heldur en viðbröðunum sem að það ekki bara umdeildara, ég meina hitt svona minna umdeild held ég. Minna umdeild þetta með Nei, ég meina ég held að það sé svona almennt fannst mér bara fólk sammála með þetta mál Jóns Gunnarssonar. Já. Að það væri, ég meina mér fannst svona almenn eðlileg hneykslun alltaf ganga yfir. Ég held að mál Þórðar Snæs sé miklu, það svona flóknara og fólk að skiptast í fylkingar. Ég finn líka að það alveg sjónarhorn uppi á fólki að Stefán Einar má ekki komast upp með þetta. Hann má ekki vinna. Þannig að það líka, það sumir þar meðan það við skulum halda þessu máli til haga hvað hann sagði í þessum pislum sínum og svona. Þannig að þetta umdeilt, það meiri svona ágreiningur þar. Mér finnst ekki skrítið að það sé dálítið svona sterkt í umræðinni. Hins vegar má segja að innmitt eins og Facebook allavega byggðu upp að þá sér maður náttúrulega ekki mikið af þeim sem eru á móti Jóni Gunnarssoni til dæmis og hvalveiði málinu en ef maður leitar þá sér maður það náttúrulega svolítið umdeilsamt. Það að segja það eru margir sem eru bara að verja Jón Gunnarsson alveg virkilega og eru ekkert á því að örugglega til hann einhvers staðar. Þú sér það ekki allavega, ekki þinni síðu. Nei, nú ég bara ekki á Facebook, þannig að það hef aldrei verið, þannig að það hefur alltaf líft mér við helstu leiðendunum. Já, ok, það er bara snjallt, já. Losna við kommentakerfið. Og losna við kommentakerfið í fréttasíðum, sko. Það hefur verið mikið guðskjöf. Já, ég trúi því. Og Snorri, þú ert ekki að koma svolítið úr svona samfélagsmiðla bindindi, er það ekki? Já, jú, ég náttúrulega samt alltaf tengdur, sko. Ég var bara ég var í Svíþjóð í skóginum í 2 vikur og ég var þar ég fekk tækifæri til að vera einmitt einn í skógi yfir COVID-ið, svona heitasta COVID-tíman í 9 mánuði og það bara breytist eitthvað inn í mér, sko, að vera bara einn í náttúrunni með einu gestirni voru dýrin og þetta var bara geggjað, sko, þannig að ég nýtti tækifæri að fara núna og vera hann í 2 vikur. Og það hefur líka, þú hefur svona endurnýjast í þinni endurnýjum. Já, bara leið og ég kem í samfélagið meðal manna, þá fekk ég bara ónáttutilfinningu. Maður þarf einhvern veginn að gíra sig inn í það, sko. Og nú þá getum við kannski beðið þig svona hið glögga gestsauga, hvernig horfði Ísland við þér þegar þú komst í morgun svona? Ég er leiður á Íslandi, sko. Ég er leiður á fólkinu sem hvað mest að kvaka, eða þú veist hvað maður að kalla það. Ég er leiður á því, sko. Og ég er leiður á ég náttúrulega þannig í dag að ég eiginlega forðast allt sem tóksík og mér finnst auðvitað flestar umræður sérstaklega þegar heitar umræður vera mjög tóksík og ég var ofta svona koma með skell einhver á Facebook og fá það óþvegið eða ekki eða eitthvað og svona finn ég að ég svona minna þol fyrir því orði, sko, því að ég nenni ekki að hafa þetta geltandi á mig og svo og svo verði var við að ég tjáð mig aðeins svona Palestínumál og það bara það ekki vinsælt og fólk vill og líka, sko, ég reyndar meira þolinmæði fyrir því kannski á Íslandi en ég finn alveg að maður ritskoðaður, sko. Og þetta svona heimurinn mjög skuggalegur í dag, sko. Mér finnst það, sko. Og hann skóurinn fristar enn meira eins og samfélagir í dag, sko. En þú veit takk fyrir að koma samt og taka þátt í þessari samræðu. Við skulum bara vona að hún verði ekkit toxísk eða eitruð. Það er engin eitruð kallmennska og hvermennska hér á ferð. Hvað segir þú, Sigurður? Já, fyrst Jón Gunnarsson að þetta er svona mínum að svolítið fyndið að þetta skulle koma upp og að skulle vera einhverju Mossad-gæjar sem að
fara að njósna Jón Gunnarsson. En ég tók eftir því, ég held ég hafi hlustað á hann í bítinu á mánudaginn þegar þetta var bara fyrst komið upp og þá gerði hann blaðamennina Aðalstein og Jóhann og jafnvel Þórð Snæ og ég veit ekki hann íjaði að því að þetta væru allt mennir sem stæði á bakvið þetta og það fannst mér sýna svolítið aðferðafræði Sjálfstæðisflokksins að það er allir vondi við hann meðan að þessir gæjar hafa hagað sér á bara ógeðslega hent út politískum mæðrum með 7 börn fötluðu fólki til Grikklands á götuna og þetta eru verk Sjálfstæðisflokksins og Jóns Gunnarssonar. Bjarni Benediktsson sem að ræður hann þarna til að gefa eitthvað hvalalyfi, hann er ófeiminn við að segja það að Palestínumenn séu afætur út af því að þeir vilja fá að tala við hann og eru í einhverju tjaldinir á Austurvelli. Þetta er ógeðslega í hluturinn í samfélaginu okkar þegar að tala svona niður til fólks og þar er bara Sjálfstæðisflokkurinn algjörlega með 10 einkunn. Svo er náttúrulega líka þetta svona aðeins verið að fara á taka ykkur ákvarðanir svolítið svona bak við tjöldin og í leyni þetta með þetta hvalveiði sem langflestir Íslendingar eru á móti. Þeir gera þetta ekki einu svona bak við tjöldin. Það vissu allir hvað það er að gera og það vissu allir að Bjarni hafi lofað Jóni að ef hann væri góður og tæki 5. sætið að þá fengi hann að fara þarna inn og vera eins og fíll í postulisbúð. Þannig að það vitið allir. Hvað hefur bara að gera við þessar upplýsingar? Svo voru við heppin að Mossart til. Maður hefur nú venlega blótað því en þarna sýndu við bara á sönnuðu að þeir eru helvíti klárir. En enginn einhvern veginn veit samt á hvaða forsendum þetta er gert og af hverju verið að gera þetta og þetta er svona, við vitum búið að lítið eitthvað samt þetta mál er það ekki? Það er bara stefna Sjálfstæðisflokksins, það er að veita vinum sínum og bara sem flest af gæðum landsins, það er bara þannig og við vitum það alveg, við höfum oft talað það en það bara vantar svolítið að tala hreint það. Já, og kannski eru vorin svolítið vön því, heldur þú það ásálið að við séum orðin bara svolítið vön einhverju svona valdníðslu? Ég held allavega að allt og mikil spilling hafi fengið að þrífast á Íslandi lengi og hún er oft tengd við Sjálfstæðisflokkin, já, og þeir kalla ekki bara Palestínumenn eða Bjarni við afætur heldur fara að tala um erlenda glæpahópa í sami andrá sem er mjög alvarlegt að blanda saman einhverjum ólíkum hópum sem hafa ekkert með hvort annan að gera og ég meina það er svona mér finnst það vera svona orðið á götunni að spillingin á Íslandi fólk er ekki að segja af sér hér eins og það gerir í löndum í kringum okkur fyrir, við erum að tala um skattsvik og við erum að tala um bara ótrúlega hluti og þeir náttúrulega verða hundpirraðir þegar það kemst upp þá og fara náttúrulega bara í þessa típisku gaslýsingu að skjóta sendiboðun og segja hann sé aðal vandamálið. Ég meina, auðvitað hefði verið miklu betra hefði þeir bara látið okkur vita þessa spillingu en þeir náttúrulega gera það ekki þannig að mögulega þarf að nota einhver svona óhefbundnar leiðir þótt að ég sé ekkert að mæla einhverju njósnastar sem er bót en þá finnst mér hún ekki vera aðal vandamálið. Ég meina spillingin sem er búin að vera undir yfirborðinu þetta lengi hér einhvern veginn verðum við mögulega að nota, já kannski ólöglegar, ég veit það ekki. Ég meina var þetta borgaraleg óhlýðni eða nei, ég veit það ekki ég meina lögreglana með þetta mál ég svo sem veit ekkert lagatæknilega hvernig þetta fer en mér finnst það náttúrulega fyndið þegar þetta minnir á gerendur sem að bregðast við og fara að gera fórnarlambið af vandamálinu þetta er bara svona klassískt Nú ert þú kennari og það er kennaraverkfall í gangi sem að svona verði nú að segja fellur aðeins í skuggan af öllum þessum fréttum og þar er allavega svona
miðja vikuna byrjuð að koma til neikvæð umræða og ég veit ekki hvort það alveg sama, það ekki það sama toga kannski, en svona þessi að kennarar væri raunverulega að valda börnum þjáningu og sem sagt umræðan það að kennarum væri ekki sýnd tilhlýðileg virðing og þyrfti að breyta einhverju hugarfari í okkar samfélagi og sem varðar kjör og virðingu og annað að það einhvern veginn snýrist fljótt upp í það að þetta væri frekar svona illskeittur hópur sem að væri að hafa menntun á börnunum. Já, ég meina nú verkfallið farið að býta aðeins og ég meina og það bara, ég meina til þess það gert að það hafi áhrif og það óþægilegt þegar það eru verkfall og það á að vera það. Ég skil alveg foreldra og börn og ég meina þetta auðvitað ömurlegt gagnvart börnunum en það ekki við kennarar að sakast, það við stjórnvöld að sakast, það við samfélagið að sakast sem hefur ekki virt þessa stétt og við erum bara að kalla eftir nýju gildismati eftir að umönnunar og fræðslustörf séu metin af velleikum og ég held að flestir séu alveg sammála því að þú veist, það fáralt hvað þau eru lágt launuð þeirra og svo tölum við alltaf þetta svo mikilvæg störf og þú veist og ef börnin eru heima nokkra vikur þú veist, ég meina ég skil alveg fólk fyrir vinnu og auðvitað er þetta óþægilegt en ég meina þetta á að vera óþægilegt. Þetta er náttúrulega löglegt samt að fara í verkföll. Já. Þetta er lögleg leið og eins er alltaf talað að það sé skylda blaðamanna til dæmis að upplýsa sannleikann, jafnvel þótt hann sé óþægilegur og jafnvel þótt hann sé fenginn með ósiðilegum hætti eða hvað. Er þetta ekki svolítið svona eilíf spurninga með siðfræðinga og heimspekinga, þetta með upplýsingarnar og með aðgerðirnar? Já, eins og í þessu máli með Jón. Sko, mér finnst þetta ekkert voðalega stórt mál, sko. Ég meina, þetta gert mjög oft, en ekki mörg ár síðan til dæmis að landsliðsþjálfari Englands í knattspyrnu varð að hætta vegna þess að hann var plataður til þess að blaðamönnum til þess að segja einhver orð með falinni myndavél. Ég meina, falin myndavél í öllum löndum notuð ofta fjölmiðlafólki og hefur aldrei þótt eitt stórmál. Ég skil ekki alveg umræðan í vikunni þetta sé eitthvað rosalega stórt mál, sko, það þá partur af þessu. Svo þetta náttúrulega líka samt aldrei skrítið mála því að það er ekki nokkuð leið að skilja hvað er að gerast þarna. Hverjum, sko, með fullri virðingu fyrir Jóni Gunnarsson, að hann hafi verið eitthvað sem sagt athyglisverður í lok sumars þegar væntanlega hefur verið byrjað að plana þetta allt saman. Það er haft samband við sonans í september, skildist mér. Það er bara Jón Gunnarsson bara eins ómerkilegur og nokkuð maður getur verið, maður sem var líklega á leiðinni af svona út úr stjórnmálunum. Þannig að þetta sé skipulagt þá er bara ekki svona óskiljanlegt. Þannig að maður svona menn grunar þetta sé bara hluti af einhverju miklu stærra, sko. Og þetta bara þessi ángi hafi bara verið laus og þess vegna hafi þeir dreift þessu myndefni að einhverju umhverfissamtök hafi pantað að sé fylgst með Jóni Gunnarssoni á þessum tímapunkti bara næri ekki nokkru átt, sko. Nei. Þannig að það er einhver miklu meira sem eftir að koma upp úr í sambandi við þetta. En mér finnst það að sonur hans hafi verið plataður, að þetta er fullorðið maður og viðskiptafélagi, sko, að það að hann hafi verið plataður til þess að segja einhvað það var ekkert verið að plata hann þannig að vera dáleiðan eða veiða einhver uppbrúnum með einhverjum leyniþjónustu aðferðum eins og Jón reyndi að gefa í skyn. Þetta reyndi fyrst talað eins og þetta verið eitthvað barnungur sonur hans og svo fór hann að tala hann hefði platað svo upp úr skónu. Ekkert að þessu náttúrulega passar og svo sýndi Stöð 2 reyndar bara upptökurnar, ég var ekki búin að sjá það fyrir í gær og þá sá maður og hann var bara nokkuð allsgáður og kom ágætlega fyrir sonur hans og var bara að tala mjög skýrt þessi mál og var mér fannst þetta bara að koma mjög skýrt fram hvað var að gerast þarna, sko. Og það þetta hefur verið tekið upp og svo sett í fjölmiðla er bara ekki stórmál og hefur verið gert út allan heim alls í lengi, sko. Jú, en það talaði að loka heimildinni og talaði að þessi blaðamenn þurfa að fara í fangelsi á kostnað. Já, ég meina þetta voru einhver svona krampaköst í Jóni í byrjun vikunar, sko. Eftir þessi, sko, eftir að var haft samband við hann þetta var bara villisa, sko. En okkar er svona að melda umræðinu mitt og afvegaleiðist ekki og við erum náttúrulega að fara að kjósa og þurfum einmitt að setja reyna að rifja upp hvað erum við að kjósa og hvað skiptir máli og þannig og þá er spurningum ef að vind okkur í næsta mál sem það þarna þessi afhjúpun. Ég er alveg sammála þér, sko, það að þessi tímasetning og líka, sko, hver er gerandinn í njósnunum að hún er mjög skrítin, sko. Það er verið
ég verið að hugsa það sko, hvað verið í raun og vera njósna Já, það eitthvað allt annað sko. Það eitthvað allt annað. Já, en þetta hefur verið tilfallandi upptökur af sinni hans og það bara því verið lekið sko, en það lítur að vera eitthvað miklu meira í gangi. Bara einhver hafi verið að búa til að njósna við Jón Gunnarsson þegar þetta tekur tíma að undirbúa svona og náttúrulega setja peningi í þetta, það var enginn að gera það í lok sumars eða í byrjun september, það var bara Það er auðvitað líka skotmark að segja að þetta sé einhver svona náttúruverndarsamtök og því að náttúruverndarsamtök voru í gamla dag og jafnvel enn oft svona þeim var líkt við hryðjuverkasamtök sko. Þannig að það er greinilega það er ekkert langt í þá orðræðu sko að þetta sé einhver svona hryðjuverkasamtök sem sé að vernda hvali svona hryðjuverkamenn sem elska hvali Eina manneskja sem hafði áhuga Jóni Gunnarsinni sko í byrjun september eða núna í snemmhaust utanríkisráðherra sem ætlaði að fara fram í gegn honum í prófkjöri eða vantilega næsta vor sko. Þannig að það var eina manneskja á Íslandi sem hafði áhuga honum sko. Þannig að ég veit ekki hverju aðrir ættu að hafa verið mikið að spá í hans stjórnmálum sko. En kannski hann góður svona Já, nú segi ég ekki meir. En það er margt eftir að koma í ljós í sambandi við þetta mál, en þetta sem sagt að þetta sé eitthvað vandamál að blað hafi tekið, sem sagt, að fjölmiðl hafi tekið við upptökum. Þetta er ekkert eitthvað siðferðilegt álitamál, það er löngu búið að staðfesta að þetta sé bara mjög eðlilegt og þetta er bara eins og ég segi, viðgengst við það. Og þetta er eiginlega hluti af rannsóknarblaðamennsku og rannsóknarblaðamennsku náttúrulega fer oft, rannsóknarblaðamenn fara oft frekar óhefbundnar og svona leiðir á gráum svæðum má segja. Já, ég meina ég nefndi þetta dæmi með landsliðsþjálfara Englands í knattspyrnu því að ég man ekki betur en það hafi verið Daily Telegraph sem er svona hægri sinna fjölmiðill í Englandi sem stóð á bak við það og blað sem svona flestir hægri menn vitna mjög mikið í sko. Þannig að það er ekki, þetta er ekki bara einhver vinstra megin sem svona aðferðir eru notaðar sko. En svo náttúrulega eru menn Krókbilar var líka tekið svona? Já, ég segi það. Þetta er bara að láta eins og sko, var talað inn upp að vikur en þetta var einhvað alveg hræðilegt og splungun nýtt að svona væri gert. En svo náttúrulega samtakt þessi velsæmismörk ekki og mannorðsmál og þannig að blaðamenn auðvitað það hægt að kæra fyrir það að fara yfir einhverja Já, þetta þarf að vega og meta en þegar málin snúast svona einhver efni sem er erindi við almenning þá er þetta ekki Nei, það er engin spurning. En þá er komið að blaðamanninum Þórði Snæ sem hefur nú skrifað mjög sko óþægilega texta sem blaðamaður, óþægilega texta þá einmitt fyrir oft einhverja hagsmuna aðila þar sem hann er að afhjúpa, þannig að hann hefur verið mjög kannski virtur sem rannsóknarblaðamaður af mörgum og auðvitað gagnrýndur af öðrum og mönnum hefur sviðið. Svo er þessi skrifans þarna sem að eru dregin upp þau eru dálítið mikið svona af öðrum toga þau náttúrulega ekkert, þar skrifar hann þetta ekki sem einhverju blaðamaður virðist vera svona, þetta er eins og tilraun til þess að tjá sig svona óheftan hátt já og ég las það að þú hefði sagt sko að honum það væri ekki hægt að segja fólki að fara að hætta að tala þetta væri það svona alvarleg tjáning og þú teldir að hann kannski ætti bara að segja af sér eða ég að fara rétt Já, hann þurfi ekkert að segja af sér sko, nú skulum við hafa alveg hreinu að hann er ekki kjörinn fulltrú, hann er í framboði við sín samfélag hann er enga skildu eitthvað okkur sko Nei. Þannig að við ekki að segja af sér og bara fara úr framboði stíga til hliðar einhver svona með hagsmunni flokksins í huga það sem ég á bara við og það er ég bara að tala svona kannski líka almennt sko að þarna eðli afsökunarbeiðna að hann setur fram ágæta afsökunarbeiðni hann fellur ekki þá gildur eins og maður er margoft síðan til dæmis að fara saka sem sagt aðrum hafa lagt gildur fyrir sig og þetta er alltaf öðrum að kenna hann má alveg eiga það þetta er mjög fín svona afsökunarbeiðni sem er settið fram svona út í samfélagið og til vantarlega samflokksmanna sinna en það er bara eðlilega þess að maður biðst afsökunar að það þarf að sem sagt maður er bara að viðurkenna einhvað hafa átt sér stað það er viðurkenningin sem skiptir öllu máli en maður er líka að opna samtal sko. Og mér fannst aldrei svona eins og þegar formaður Samfylkingarinnar kemur með sína yfirlýsingu að sko hér er ekkert að sjá þetta er bara búið
Ég sé það ekki alveg gerast. Ég held að fólk þurfi ennþá að melda þetta og það verður áfram umræða og mér finnst ekki kannski frægasta dæmi hérna á Íslandi sem ég hef reynda að tala alltaf mikið á sínum tíma í fjölmiðlum var sem sagt þegar Samherji með sína afsökunarbeiðni en ætla ekki að svara henni spurningum. Mér fannst það svona dæmi afsökunarbeiðni sem bara gengur ekki og bara algjör svona bara öfugmæli með afsökunarbeiðni og mér finnst aldrei eins og Samfylkingin sé að detta í þetta líka aftur að bara við ætlum bara að halda áfram og hann búinn að biðjast afsökunar og svo skilja alveg að fólk náttúrulega hann á sér marga stuðningsmenn og fólk þekkir hann á góðum verkum og vill styðja hann og svona á móti Stefán Einar vill ekki að hann vinni og þetta skilja alveg stuðningi sem hann fær. En ég bara sé ekki hvernig það hægt að loka þessu þegar svona stutt í kosninga Ég ekki að segja að hann eiga slaufonum og hann með ekki eiga afturkvæmt og svo framvegis en eins og staðan núna finnst mér að hann ætti að finna leið til að stíga eftir leður. Það er svolítið merkilegt að heyra í þér. Þið gleymið náttúrulega einu, það er að ég hef verið að selja syndaraflausnarbréf í núna 25 ár og það er hægt að leysa svona mál með því að kaupa bréf og hann gerði þennan líka ekki. Nei, hann er ekki búinn að kaupa. Nei, ég ætla að bæta því við þetta. Ég ætla líka að segja þegar hann er að tala, þá er svolítið eins og við séum bara komin aftur á myrkar miðaldir það sem verið að meta í kaþólsku kirkjunni verið að meta hversu góð afsökunarbeiðnin er þarna alvöru iðrun að ræða það var nú og þannig að við erum aðeins komin þangað. Ég er náttúrulega maður fyrirgefningar hennar og mér finnst það allir að fá séns en það er eiginlega lykillinn að fá séns aftur einmitt að sína iðrun og jú, áður en þú kaupir náttúrulega bréfið í framhaldi en svona þú sýnir kannski iðrun og sjáir það hugmynd einmitt að kaupa þið bréf og fá fyrirgefninga af þessum syndum. Og hjá þér er þetta þá er þetta ekki kannski meira í ætt við myndlist en kaþólsku kirkjuna eða? Þetta er bara almennt, þetta er bara allra trúarbragða í rauninni, þetta er bara almættið, hvernig sem þú kallar almættið, hvort það er Guð almáttugur eða hver það er Og hver ert þú þá að selja þessi? Ég er bara með leyfi frá almættinu og hef gert þetta og þetta hagnast ágætlega á því Er það? Og hefur fólk virkilega nýtt sér þetta og keypt? Já, það er alltaf einhver sala á þessu Er það að fara að byggja kirkju? Nei, en ég ætlaði reyndar að kaupa bankana ég gerði tilboð í bankana ég lagði inn tilboð til fjármálaráðherra og bankasýslunar að ég myndi kaupa bankana og borgaði með aflátsbréfum handa allir í þjóðinni handa hver einum einasta þannig að ég þurfti þá að skrifa í rauninni undir 350.000 Það er farið betur Já, það er farið miklu betur Og voru þá var einhver munur á aflátsbréfunum sem að til dæmis fjárglæfra mennirnir keyptu? Það eru 3 flokkar og einn flokkur er náttúrulega, hann er náttúrulega svo albesti, hann er líka fyrir syndir sem þú ert eftir að fremja, þannig að hann þú ert eiginlega gulltryggður En ég er reyndar eftir hrun, þá byrjaði ég með flokk sem heit Víkingflokkur, sem að var einmitt fyrir fjárglæframenn og kúlulána þegar sem gátu ekki borga peningi tilbaka það kostaði, það var dýrasta bréf, það kostaði 1 milljón. Ég seldi reynir ekki neitt af því sem segir mér náttúrulega að fólk er siðlaust í þessum. Og svo ferðu fram hérna með kattaframbúðið og hitt frambúðið. Var einhver tenging þarna milli aflátsbréfa og dýraverndar? Já, ég stíg á stokk þegar mér er ofboðið Það er nú þau skipti sem ég hef farið í frambúði gegnum tíðina. Ég er náttúrulega þegar þið að tala svona illum sjálfstæðisflokkin, ég er náttúrulega bauð mig fram sem borgarstjórn í sjálfstæðisflokksins, þannig 2002 á móti Birni Bjarnasyni og það var mín innganga, átti að vera mín innganga í pólitík. Ég ætlaði að vera borgarstjóri í Reykjavík fyrir sjálfstæðisflokkin og þeir tóku ekki vel í það og þannig að ég klauf það hefði ekki gengið verð hjá þeim Nei, og ég klauf flokkinn og stofnaði Vinstri Hægri Snú og við bauðum hana fram í kosningunum 2002 og einmitt svo hef ég boðið mig tvisvar fram sem formann sjálfstæðisflokkin og þeir hafa ekki þegið það þeir völdu Bjarna frekar Hvernig myndir þú taka á þessu máli ef að þú væri formaður?
Hvaða máli? Þessu njósnamáli þarna? Af því ég maður fyrirkenningarinnar, kannski verður maður pínu siðlaus, en mér finnst þetta ekkert vera nýtt, sko. Mér finnst þetta ekkert vera big deal. Er þetta ekki bara það sem það hefur alltaf verið? Er þetta ekki bara að vera svona alla tíð? Bara fólk, svona eru kaupin á eyrunni og pólitíkin svona, hún heitir pólitík af því að svona eru kaupin á eyrunni. Er þetta ekki bara, þetta ekki neitt eitthvað nýtt. Ég var ekkert nexlaður, ég bara, já, einmitt, svona hefur þetta alltaf verið. Ég meina, þannig að ég var ekkert að stuðaður, sko. Nei. Þannig að þetta greinlega stuðar ekki menn eins mikið eins og skrif blaðamannsins þarna. Mér fannst það heldur við seldur líka, hann hvað er hann, 25 eða 27 hann skrifar það og í einhverju menn breytast, menn þroskast, ég er ekki að verja hann, sko, en ég meina, hann sagði einhverja, ég las ekki nákvæmlega hvað hann talaði eitthvað niðrandi konur og eitthvað, ég veit ekki, og svo gerir segir fólk ýmislegt fyllirí og Íslendingar eru nú alltaf að gera einhvern óskunda á fylliríum og það þurfa allir á fyrirgefningu að halda, það þurfa allir að fá breyk. Þannig að ég er alveg til í að gefa Þórði breyk ef hann kaupir aflátsbréf. Þú ert með tilbúið fyrir hann? Já, það er mjög auðvitað að skrifa það fyrir hann, sko. Það sem kannski gerðist í umræðinni í dag, svona sýndist mér að það náttúrulega var mikil reiði gagnvart skrifunum bara inntakinu, sko, og mitt kvenfyrirlitningunni og þetta var svona, já, þetta var svolítið svona lúðaleg skrif eða svona gamaldags, hvernig maður getur lýst í kallpunga kvenfyrirlitningu einhver. En svona skrifið dálítið í svona stíl eins og ég fór ekki að hugsa það og sá það síðan hjá Guðmundi Andra, hann að segja það, þetta aðeins í anda svona bókmennta sem komu út margra texta sem voru á þessum tíma. Það var svona verið að brjótast út, sko, við með svona óhefta tjáningu og ég segi fyrir mig, ég er ekki, ég meina það bara er ekkert okkar, ég er ekki að selja neina aflátsbréf til með svona persónulega, ég veit ekki, en mér var svolítið svona skrítið bara í gær að sjá þetta ofboðslega svona vandlætingu gagvart þessu. Eða það er að segja, svo las ég þessu bréf, þá skildi ég nú betur, en mér varst einhvern veginn svo eitthvað samt skrítið að ætla bara að, ég veit ekki, eins og bara, já, láta eins og engin tími hefði liðið, sko. Eins og þetta, og tala mér finnst svolítið skrítið að tala iðrunin eða fyrirgefningi sé ekki nógu einlæg, ég veit ekki, nógu einlega miðað við hvað, sko. Já, einmitt. Spyrir mig? Já. Það sem minn punktur er, sko, hann er að biðjast afsökunar og það tekur tíma dálítið að melta hana og ég er ekki að segja að það gangi ekki upp hjá honum, alls ekki. Það sem ég bara verið að tala er að mér finnst að vera að flýta móttöku afsökunarbeiðnin alltaf mikið núna og þetta sé ekki, hefði hann til þetta komið til dæmis, ég sagði það nú einhvern öðrum fjölmiðli, sko, hefði þetta komið upp í haust til dæmis einhvern tíma að snemma og þá hefði hann alveg haft tíma til þess að við hefðum getað eins svona rætt þetta saman, en núna er þetta verið að koma í veg fyrir þessa umræði, en þá erum við líka að tala bara afsökunarbeiðnina, sko, svo eru líka þetta er aðeins flóknara því þarna er, sko, að því að fyrirgefning og afsökun er ekki það sama, þetta eru svona systur en það eru stóra systir. Þannig eru líka nafngreindir einstaklingar sem hann það nú bara held ég að biðjast fyrirgefningar, sko, og fá einhvers konar fyrirgefningu fyrir orðin, sko. Þetta er ekki bara almennt út í konur og það eru líka bæði nafngreindir einstaklingar hérna og svo eru líka einstaklingar sem er greinlega alveg hægt að þekkja út frá lýsingum. Þannig að ég held að þetta sé bara svona ferli sem hann þarf að fara í gegnum, en það þýðir ekki að hann eigi ekki afturkvæmt eða þetta sé allt bara búið hjá honum og hann fá ekki annan séns og svo framvegis. Mér finnst bara ákveðin sem ég segi, bara ákveði ferli í gangi núna sem þarf að fara í gegnum og það bara vill svo til að það er bara rúm vika í kosningar, sko. Og það er bara óheppilegt í stöðinu og hann er að mörgu leyti kannski bara óheppið með það. En kannski segja þá aðrir á móti, hefði hann ekki betur mynd á þetta til dæmis þegar hann settist í stjórn Júnvimen eða Júnifem eitthvað sem hét þeim tíma og hann hefði sagt þess svona var ég þá en ég er nú betri maður núna og bara þetta hefði verið upp á borðunum og þá hefði þetta aldrei orðið neitt vandamál, hefði hann bara alltaf talað opinberlega það, hann hefði verið annar maður þarna, sko. En maður veit ekkert hvernig hann hefði verið búinn að vinna úr þessu sjálfur, kannski var hann bara búinn að fyrirgefa sjálfum sér fyrir þetta eða búinn að ágreiða þannig, hann er kannski gleymst að gera opinberlega, ég veit ekki. Ég finnst svolítið svona, annars vegar er hann bara einmitt persónulega
maður einhvern veginn að bara rannsaka það, hvernig hann, ef hann myndi segja mér finnst þetta ekki skipta neinu máli, mér finnst þessi skrif bara enn í gildi og bara, þá auðvitað myndi maður hugsa, já hann svona auðsýnir alveg svona augljósan dómgreindarbrest, þessi maður, þannig að ég ætla ekki að treysta honum kannski, myndi maður hugsa með sér en mér finnst ekki beint maður geta svona ályktað eitthvað djúpan dómgreindarbrest þegar að svona ég veit ekki, eins og segir maður finnur, maður getur ekki annað en fundið mjög mikið til með manni sem að ég hugsa bara vaknaði daginn og eitthvað svona afhjúpa eitthvað astnalegt sem að menn hafa gert Já, svo líka má vera ungur og vitlaus sko og við þurfum alltaf að sprikla sko þannig að ég get ekki ímyndað með það alveg örugglega að telja ansi margt sem ég hef gert í gegnum tíðina sem ég man ekkert eftir og örugglega kannski einhver grammur og sár út á, ég hef ekki hugmyndið það en maður segir oft inn í flæmingi hitt og þetta og ekki síst maður og eins og samfélagsmiðlarnir byrjuðu þá var fólk var ekkert með sikti, það bara let gossa og ég var alveg sikur það sko þannig að ég geti örugglega sem betur fyrir ég búin að kaupa fábærjaf sjálfur þannig að ég þarf ekki að finna að byggjast en ég líti ekki svo á og ég þurfi að byggjast afsökunar á sumum þessu syndum að því ég er búin að fá fyrirgefninguna. En ekki samt líka sem ég ætla að segja sko persónulega þá bara spurning hann sko sjálfan, maður velta fyrir sér hans mannkostum en svo það eins og þú ert að segja mikilvægt þess bara að ræða svona tjáningu af þessu tagi og ræðum það, já þetta ekki og kannski sammælast það, en já þetta sannarlega ekki svona sá tjáningarmáti sem að okkur líkar vel við og viljum að börnin okkar taki upp, þarna þetta og ákveðin svona vakning, það er mikið enn að vinna í svona, ég veit ekki, orðræðu virðingu og bara virðingu gagnvart konum og það greinlega ennþá þannig má ekki kalla þetta svona eitraða karlmennsku svolítið, einhverju leiti eða Ég meina, það voru 45% kvenna í Bandaríkjunum að kjósa Trump sem forseta og Trump sem náttúrulega yfirlýstur, ég veit ekki hvort hann nauðgari en hann er náttúrulega glæpamaður sko og fjárglæframaður og plús það ég veit ekki hvort þið sáuð bíómyndin hann þegar hún nú helviti mögnuð sem í bíó núna hann sem yngri mann og það náttúrulega gefið í skína hann hafi brotið á konum kynferðislega og þetta maður sem kosin af 45% kvenna, ég meina, maður áttar sig ekkert á þessu samfélagi í dag, sko. Á því litinu þetta einmitt svona svolítið löðrungur, að við séum ekki kannski komið lengra og það auðvitað það kannski sem þarf að ræða bara almennt og taka ábyrgðina, og kannski við sem samfélag líka, þótt að það taki ekkert ábyrgðina af einstaklingum, ég ekki að segja það. Þetta minnir náttúrulega óþægilega á, skiluru, það hvað var að segja, okkur finnst alltaf sjálfsagt samt að tala svona niður til kvenna eða þess að svona fyrirlitning hún svo lúmsk og ég meina hann var ekkert að segja þú veist þessi á heim í ljótu húsi eða eitthvað skiluru, hann var að tala svona alveg þú veist líkama og þú veist bara svona hlutgera og þetta var þú veist þetta fyrir eitthvað svona, þetta minnir óþægilega á einmitt þetta bakslag sem í gangi núna og einmitt með Trump og Jordan Peterson og öllu þessu gaurum sem eru með kvenfyrirlitningu en að þú veist þetta allavega svona já stríkumanni svona öfugt sko en ég líka talskona fyrirgefningarinnar sko og ég meina mér finnst þetta gott hjá honum að biðja strax afsökunar og einmitt ekki vera að kenna neinum öðrum eins og Henry að benda á en ég líka sammála því að það mikilvægt að bjóða upp á samtalið og hann mögulega sko já, þetta svolítið svona já, fyrirgeðu ég var bara ungur og vitlaus svolítið svona já, þetta svolítið svona alvarlegra eða skilur við, þú veist, það fer eftir hvernig maður biðst afsökunar og einmitt hvernig maður tekur samtalið og sjálfskoðunina mögulega í framhaldi, þú veist, það skiptir líka máli. En ef hann hefði gefið þetta út sem skáldsögu til dæmis, þá væri við ekki þá væri það raunverulega svona bara myndum við viðurkenna það sem tjáningu væntanlega sko, af því að við viljum halda
við höfum náttúrulega þurft að berjast fyrir tjáningafrelsinu og því að geta gefið út farið að og yfir mörk einhverju leyti sko. Hvað segir þú þetta? Þú kemur nú úr íþróttaheimum, þú ert þú ekki heimsmeistari? Sko, ég held að ég verði nú bara að óska eftir samtalið við Snorra á eftir sko. Því ég hún 70 og ég þarf örugglega aflátsbréfið að halda. Þannig að, en sko þetta dæmi sko Stefán Þórðarsnær, hann valinn til framboðs í Samfylkingunni út af því sem hann hefur verið að gera kannski síðustu 15 ár. Með mjög svona djúpar greiningar á fjármálastöðu ríkisins, verið að koma í morgunútvarpið og þar hef ég hlustað á hann. Ég hef ekki alltaf verið sammála honum og svona, en hann með greiningar og hann vandar sig. Þarna kemur hann í eitthvað slátrara þátt sko og stjórnandinn, hann hefur volið gaman að því að gera lítið úr fólki og finnur upp hvað sem til þess að gera það. Og hann grefur þetta upp að 24 til 27 ára strákur sé að skrifa sem þýska stálið einhverja svona texta sem að nota benn voru í hruninu. Hvað var að gerast í hruninu? Voru ekki allir eitthvað starf á einhverjum skemmtibátum, dragandi einhverja litla stelpur með sér og töluðu kannski svona kvenfólk og þetta þótti fínt hjá einhverjum strákum í háskóla. Ég maður það að þegar hruni var þá var ég næstuðin farin að segja, heyrðu, þessir gæjar eru bara svona flinkir. Svo hrundi nú allt, bara eins og ég var búin að spá í 10 ár. En síðan sko hlustaði ég í morgun á hún Þorbjörg Helga Vigfúsdóttir var í segðu mér hjá Svanhildi Jakobsdóttur, Sigurlaugu Margrét, og þar sagði hún sko að það var mjög gott viðtal og skemmtilegt bara, ég hafði gaman að því. Þar sagði hún að strákar, framheilin í þeim var ekki orðin þroskaður fyrir henni þrítugt. Passar það ekki bara alveg akkurat við þetta? Jú, það svolítið þannig sko. En sko, það var annað sem ég tók eftir, ég veit ekki hvort að þið hafi lesið það í Mogganum og þar kemur Sigurlausi siðfræðingurinn líkast til sögu að hann býr til frétt það að klúrskrif beindust einnig gegn börnum. Já, ég las það ekki út úr þessum texta. Og svo segir hann Þórður Snær Júlíusson, frambjóðandi Samfylkingarinnar í Reykjavík norður, skrifaði það hefði verið afar hressandi þegar herbergisfélaga hans reyndi að pikka upp 12 ára gamalt stúlkubarn fyrir hann til að stunda kynlíf með. Þetta segir Sigurlausi siðfræðingurinn. En ég bara efast að hann kunni að lesa sér til gagns. Kannski hann alveg típist písadæmi. Því að svo hann svo vitlaus að setja færsluna og þá færslan svona, sá samt feita fyrrverandi sambýlismenn minn dansa við Dirty Dancing á meðan hann var að reyna að pikka upp eina 12 ára handa mér sem var afar hressandi. Hann hefur af því stórar áhyggjur að ég hef ekki stundað kynlíf með öðrum en sjálfum mér síðan ég kom hingað. Honum virkilega umhugað þetta og reynir við hvert tækifæri að fylla mig og pikka upp stelpur fyrir mig, segir meðal annars í færslu Þórðar. Hvað þetta? Þetta er ekki grín. Er þetta ekki skálskapur? Þetta skálskapur og grín og þetta sýnir ákveðlega hvaða eðli þarna á Morgunblaðinu. Bara reyna að pikka í einhvern mann að helst af því að hann getur orðið hættulegur, þá skulum við ná hann niður. Ég held að Þórður Snær þurfi ekki einu sinni að kaupa aflátsbréf eins og ég. En þú varst nú í ég veit náttúrulega ekki hvort það var skáldskapur eða ekki, en breytið því kannski ekki, en þú varst nú í íþróttaheiminum, þú varst Íslandsmeistari mark, það ekki? Má ekki alveg minnast á það? Já, það er bara svo langt síðan sko það er. Markmaður Íslands, kallaður. Í fótboltanum? Já, í fótboltanum. Og það er nú svona, það er nú aðeins búið að
verið erfitt þarna fyrir fótboltamennina, þeir hafa verið svolítið teknir á beinið. Það hefur verið svolítið sorglegt að horfa upp á í raun og veru hvernig peningar hafa leikið fótboltan og þessi atvinnumennska eins og hún hefur komið fram og kemur fram í alls konar málum eins og málunum þegar það voru einhverja 2 stúlkur sem komu inn á hótelherbyggi hjá 2 landsliðsmönnum í COVID og hvernig Gylfamál fullt af málum í enska fótboltan. Það er sorglegt að sjá hvert siðferðið er komið hana. Þetta er líka bara ungir strákar. Já, þetta er ungir strákar. Og þeir eru og það er þessi stjörnudýrkun og peninga, fólk verður bara pínu ruglað og þessi strákar hafa ekki þroska í taka við að vera gegnast í þessu hlutverki að vera. Þetta eru ungir strákar og þeir eru með síma og þeir eru bara með eitthvað app, geta bara kallað í það sem þeir vilja og svo fara þeir hindi konunar á eftir. Þetta eru svolítið flókið mál því leiðum við fyrir kannski að skýra út eitthvað, framheila þroskinn er ekki nóg nægur og menningin er svona og þú veist að þá erum við kannski svolítið að afsaka eða ég veit ekki, ég vil að réttlæta eitthvað það sem ég meina nú er það að hérna sko í fyrsta lagi er þessi textar allir skrifaðir undir einhverju kóða sem er þýska stálið sko bara það, þýska stálið, hvaða merkingu hefur það? Þetta minnir mann á svona Gils, það var hann ekki að gera eitthvað svona? Já, Gils var í þessu sko. Kvennfyrirlitningunni og þetta. Hann var mikið grófari. Var það ekki bara á sama tíma? Jú, ég er ekki bara undir áhrifum frá honum. Jú, það getur verið og þýska stáli, sko, það er svona eitthvað Þjóðverjar, þeir eru svo harðir og naglar og svona, sko. Þeir verða alltaf heimsmeistarar. Þetta fyrir inn á sko mörg vonsvið. Strákur í einhverjum hérna félagskap, í skoskum háskóla, kemur þar einn og þar kannski að sanna sig fyrir vínunum. Já. En auðvitað verið áhugavert, hefur hann ekki verið spurður, sko Þóru Snæbjörn, hvað var þetta og svona segja frá því? Það er eiginlega auðvitað punkturinn minn, sko, það er alveg hægt að, sko, halda hans áfram með þetta. Já. Hann getur alveg svarað hans betur fyrir þetta og það er enginn haldaði framhældi eins og ég veit sko það er enginn sem trúir því ekki að þetta eru hugmyndir sem hafa ekki verið ráðandi í hans lífi síðastliðin 20 ár sko. Þannig ég held að það sé engin spurning, þetta er bara kemur á þessum tíma og fyrir mér er þetta kannski sko að því að eins og ég segi, hann er ekki kjörinn fulltrúi, þetta er ekkert líkt til dæmis klausturdónatalinu sko í þeim skilningi sem var bara á sama tíma og menn eru kjörnir fulltrúar og það má ekkert líka þessu saman þannig sko. En fyrir mér er þetta bara fyrst og fremst og ég er nú að vera að svara því sko, fyrir mér er þetta bara hvað gerir samfylkingin í þessari stöðu eða kannski ekki þessi flokkur heldur, hvað gerir þessi hópur, hvernig er best að leysa úr þessu sko. En við sem ég er ekki í samfylkingunni og þetta sjálfur sér kemur mér í takmarka við þessum leiti sko. Ringja í mig eftir og kaupa bréfhandum. Já, það var bara málið dögt. Eftir mig bréf fyrir flokka. Það er A, B og C. A, B og C, það taka kannski bara stærsta. Hvað ráðleggir mér? Ég ráðleika alltaf A vegna þess að þetta er líka fyrir syndir sem þú ert eftir að fremja. Þannig að þú ert alveg safe. Ég þurfi alveg á því að halda. Já, fyrir flokk sem er á leiðinni kannski ríkisstjórn, hann þarf A. Já, ég held það. Það er bara það sem mun gerast. Já, þá getur hann líka þá getur, ef Bjarni væri búin að kaupa bréf, þá væri hann alltaf í lagi að standa í svona baktjaldamakki þegar hann er búin að fá fyrirgefninguna. En Íslendingar selja nú líka aflátsbréf í umhverfismálum, í loftslagsmálum sko, þannig að umhverfissóðar umhverfissóðar geta bara svona keypt aflátsbréf frá Íslandi og fengi vottun upp á að vera þá er það ekki minna vistspor eitthvað svolítið. En hvað var nú meira svona í fréttum dagsins? Hvernig líst ykkur á bara kosningabaráttuna? Og svona, hvernig líður ykkur í þessari á þessum, sem sagt, það eru 2 vikur í kosningar? Já, tæplega. Já, nú? Þetta er ekki... Það er 14. Nei, það eru 2 vikur. Það er 50 í dag, er þetta ekki lögadegi? 2 vikur og 2 dagar. Já, alveg rétt, það er rúmlega, já. Ok. Það er satt. Er spenningur í ykkur svona, finnst ykkur þetta skemmtilegt? Nei, nú náttúrulega eru frambjóðendur þetta, ég ætla ekki að segja mikið, en ég var ekki, mér leist ekkert á þetta var stuttur tími, mér fannst þetta ekki,
þetta er að býða dálítið upp á svona dálítið skrýtna kosningabaráttu. Það er mikið talað þetta fræðir í framboð og svona sem var kannski ekki almáli í mínum huga, heldur miklu frekar að bara flokka voru mismunandi langt konir með málefnastarf. Maður sér það á auglýsingum að þeir eru hver annari kjánulegri. Það er lítil tími til að gera upp kjörtímabili sem er að líða. Það er alls komið eitthvað, við erum að tala einhverja starfsstjórn allan tíman eiginlega sem engin veit nákvæmlega hvað á að gera. Það er fjárlög, verið að reyna að græja þau og nýja þetta allt saman sem er algjört klúðursvinna. Það er bara allt misefnað við þessa kosningabaráttu. Og það er sannarlega ekki tími til þess að draga og virkilega draga upp kort af syndum til dæmis þessar ríkisstjórnarar og svona gera upp beinlega það er eitt sko, ég minna það má enginn vera að reyna að tala hvað fór úrskeiðis á síðasta kjörtímabili sem hendar mörgum ágætlega. Ég var einhverju fjölmiðli að tala og fór að tala þarna sem reyndar kom svo fram aftur í fjölmiðlum aðeins seinna. Ég var að rifja upp afglöp formanns Framsóknarflokksins mjög snemma á kjörtímabilinu og það voru allir bara að gleyma því einhvern veginn og bara, hvað var það aftur? Getur ekki sagt okkur það líka? Já, þegar hann var vísaði til framkvæmdastjóra bændasamtakana þessi svarta. Já, þessi svarta. Þetta er allt í byrjun kjörtímabilinu svo allir einhvern veginn að gleyma þessu sko. Og það var reynda rifjað upp eftir að ég sagði þetta einmitt hérna, ég held að bara við þetta borð eða einhvers staðar og að því hún kom fram, þá kemur hann í fjölmiðla, ég er búin að breyta kurs í útlendingamálum hérna Framsóknarmenn og við svo las hann upp eitthvað á símónum sko. Kosningabaráttan er allt svona einhvern veginn og fullt af öðrum hlutum. Það er erfitt að koma til dæmis bara umræðum sölun á Íslandsbanka og hvað frúskeiðist þar. Við erum einhvern veginn bara út í miðri á þar, ekki einu sinni búið að gera allar úttektir sem átt að gera í sambandi við það. Og það kemst ekkert inn í umræðina í þessari kosningabaráttu, sama ekki neitt. Og fleiri svona mál á kjörtímabilinu sko. Allt þetta flakka á ráðherrum fram og tilbaka. Maður sem sagði af sér ráðherraembætti er komið 3 ráðuneyti núna eins og einhver bendi á. Þetta er svona þetta er alveg komið út allt einhvern veginn og ég er bara búið að þyrma yfir mig alla þessa kosningabaráttu, þannig að mér finnst hún ekki skána. En hvað finnst ykkur svona verið að kjósa? Hvað er verið að kjósa? Eða hvað viljið þið að sé verið að kjósa? Já, hvað á að vera að kjósa er náttúrulega svona þessi stóru posta í lífi fólks, þú veist, húsnæði og heilbrigði og svoleiðis sem að mér finnst vera aðalmálið sko og mér finnst sorglegt þegar að verða að gera til dæmis útlendingamál eða málefni flóttamanna að einhverju stóru máli. Mér finnst það mjög sorglegt vegna þess að það er engin óstjórn á landamærunum. Þú veist, flóttamönnum utan Úkraínu og Venesúela er að fækka og við erum með alla varnagla í okkar löggjöf, þú veist, og við erum bara, það er engin óstjórn þarna. Og að vera að kenna einhverjum 300 flóttamönnum að heilbrigðiskerfi sé hér á hliðinni þegar við vitum og Stefán Ólafsson hagfræðingur var nú með töluleg gögn það að miðað við hvað okkur hefur fjölgað og miðað við hvað við erum eldast og miðað við 2 miljón, hvað er ekki 2 miljónir túrista á ári eða hvað það er ég meina þá erum við náttúrulega bara ekkert búin að vera að sinna heilbrigðiskerfinu eins og hefði þurft mjög lengi. Þannig að kenna síðan einhverjum örfáum hræðum sem koma hérna það allt sé á hliðinni er náttúrulega bara fáránlegt. Það er svolítið skrítið að heyra Snorra Másson, unga manninn sem kallast, hann kallast ungi maðurinn í Miðflokknum. Að hann einhvern veginn var í einhverju umræðu og svona, það var eitt af hans fyrstu svona málum einmitt, hvað mætti betur fara, það var þarna útlendingamálin og mætti spara í hælisleitum, þetta var svo úr samhengi við allt og einhvern veginn réttlætið ekki, þannig að það er eiginlega svo sláandi hvernig og sjá líka svona einhver kosningalofvörð sem að maður veit, þetta fólk er búið að vera við völd sko áratugum saman og alltaf samt einhvern veginn að fara að vera með einhver kosningalofvörð, það er eitthvað svo spes. Er ekki útlendingamálið, þau eru náttúrulega aðalega
það fannst þarna annar hópur heldur en öryrkjar sko til þess að klína og að væru hættulegir fyrir fjárhag ríkisins sko. Fyrir 10-15 árum þá voru öryrkjar að sliga kerfið og það ekkert, Bjarni Benediktsson hefur haldið því áfram fram ennþá sko að það sé alveg agalegt hvað öryrkjum fjölgi. En það var nú þannig að Vilborg Oddsdóttir kom hérna í umræðu fátækt og sagði að það væri svo sláandi núna bara undanfarið hvernig eftir að stjórnvöld byrja að tala svona fannst mér á henni, heldur hún hafi sagt. Að þá raunverulega byrja þeir sem að eiga það sárast að binda á Íslandi, fátækt fólk, það er einhvern veginn hefur tekist að búa til einhverja andúð á milli tveggja hópa sem að eiga sem sagt, eru standa höllum fæti sko, sem eru hælisleitendur og fátækt fólk og maður segir þetta ylli svo mikill vanlíðan líka sko. Mér finnst sko, þetta er allir að tala um þetta útlendingavandamál og ég held stundu sko, ég veit ekki það búið að vera náttúrulega umræðum þess að glæpa hópa hérna og þessu umræð er ekki opinber. Fólk er að tala um þetta sín á milli en það er eins og fjölmiðl hefur ekki eins og byrt þetta. Það er að segja sko, þeir sem eru í rannsóknarblaðum sko hafa ekki þorað að byrta þetta. Þannig að ég veit heldur ekkert hvað það er, hvað upplýsingar stjórnarmenn okkar hafi sem við höfum ekki. Maður veit ekkert alveg nákvæmlega allt hvað er, með full vissu hvað er verið að tala um. Það er verið að tala um útlendingar. Mér finnst þetta að vera, það er ekki verið að tala um þetta flóttafólk, ég skila þannig að það sé ekki verið að tala um þetta flóttafólk á Palestínu eða hvað það er þetta skugga, þessi skuggi þessa glæpagengja sem allir eru drullur hætti við sko. Og mér finnst það einhvern veginn menn þurfa aðeins að í að því og þá einhvern veginn, já ok, jú, við þurfum að þetta er mál sko. Það að blanda þessu tvennu saman fyrir svo ótrúlega í taugarnar á mér að því að þetta er algjörlega aðskilið. Ég meina auðvitað er til einhverju glæpahópar sem eru mögulega að koma hér og það er bara hræðilegt og auðvitað eigum við að reyna að stoppa það. Ég meina ég er ekkert, þú veist, fylgjandi galopnu landamærum bara fyrir alla, bara hello, þú veist, bara alls ekki. Ég meina auðvitað verður að vera einhver svona regla og ordra og hérna, en hún þarf að byggja á mannúð, hún á ekki að byggja á einhverju reglugerð. Þú veist, ég meina það kemur enginn fyrst til Íslands. Þú veist, og þessi Dyflinnarreglugerð, þú veist, og við getum alltaf bara einhvern veginn sendt alla tilbaka, þú veist, það kemur enginn fyrst hingað, lengst út í hérna, en að vera að tala svo þess að glæpahópa í sömu andra og þessu flóttamenn og hérna þetta stríðshrjáða fólk og svona, þú veist að, já, mér finnst það allavega alveg ótrúlega. Það er gert sko. Það er gert og það er það sem er slæmt og það er það sem er rangt og það er það sem er hræðslu áróður og þetta er bara sama taktík og Trump er að nota. Og þetta er bara, þú veist, á hvað plan erum við komin? Ég ætla að fá að draga allir í land með það, ég var hvart þessari kosningabaráttu. Að því þetta er alveg rétt sem Áslindur að segja sko, að mér finnst þetta að hafa sem sagt, ég held að þetta sko, það er aðeins farið að koma bakslag í þessi orðræðu samt sko. Maður sér það hvernig miðflokkurinn er búin að toppa greinlega. Þetta er ekki alveg að vinsælt og það var hérna í byrjuninni sko. Þannig að það er þó búin að vera jákvætt að þetta er ekki sama trompið og var hérna í öllum umræðu, þetta er alveg stanslust. Það er aðeins búin að sljáka í þessum betur fyrr. Þannig að þetta er nú ekki allt saman. En hvernig erum við svona? Já, þetta er ekki svo slæmt að það er einhver almenningur sem að veitir viðnám og hérna lætur í sér heyra og lýsir yfir óánægju með stjórnvöld og þeirra og það heyrast alltaf núna bara mjög oft að fólk er bara búið að fá nóg af sjálfstæðisflokknum og þessari samtryggingu og þessum flokkum sem hafa verið að einhvern veginn að koma sér og sínum vel fyrir og hérna einhvern veginn mergsjúa eða sem sagt að það hefur einhvern veginn niðurstaðan, sama hvað maður segir, þá er niðurstaðan svo að það er meiri misskipting á Íslandi en bara hefur kannski nokkuð tímann verið og meira svona verra ástand sko. Þannig að og þá kemur bara þetta við erum að reyna að tala um það og reyna átt okkur á því. Hvernig finnst þér eins og okkur ganga? Nú ert þú svona heimspekingur og ert ofta að greina orðræðu þannig. Hvernig finnst þér svona ganga Íslendingum að átta sig á sinni stöðu og ræða málin? Já, þetta var hansi. Stór spurning. Alvöru spurningar.
Ég held að það sé nú bara þarna gengur hún alveg ágætlega sko, sömuleyti. Eins og þú segir, ég meina það einhver viðspyrna hérna, maður sér það bara í því hvernig það gengur ekki alveg jafn auðveldlega eins og alltaf að þarna þessar svona helstu flokka hérna fá vindi í seglein þegar líður að kosningum, minna, það verið samt eins og það Framsókn, ég hefði búist við henni, hún var komin að stað aftur, ég hefði haldið að Sjálfstæðisflokkurinn var komin að stað aftur, það virðist nú vera svona einhver staðar í samfélaginu og nægilega víða sæmilega djúp umræða og það kannski hluti af þessu, það er svona hlutir eins og við vorum var verið að reyna að nota útlendinga sem einhvers konar hérna svona nota þá í einhverjum hræðsluáróðri og dreifa umræðinni, þetta hefur eitthvað náðst tilbaka. Blórabögglar. Já, þessar blóraböggla hugsun sko, hún hefur ekki alveg skilað sínu alveg svona nógu lengi sko. Þannig að já, mér finnst sko alveg það er eitthvað það er viðspyrna sko. Það er viðspyrna, já. Það var hérna þáttur með þér sem viðmælanda daginn, stöðu vinstrisins. Þar komst þú nú inn á það sem að hefur vantað í íslenska pólitík mjög lengi af því að þeir flokkar sem hafa verið á þingi, þetta er allt svona hægra megin við miðjuna. En þú sagðir að vinstri þyrfti að hérna hafa skýrari stefnu og koma henni fram og því var nú mótmælt af Samfylkingamanninu þarna. Já, við erum með plan. Ég var eitthvað að reyna að rífa kjæft því ég var viðmælandi. Þú spurðir á hana því sko, hvað er því kosið og svona. Ég held að það veri kosið skattamál og það veri ekki kosið skattalækkanir Sjálfstæðisflokksins, það veri kosið skattahækkanir Sjálfstæðisflokksins því að þeir hafa hækkað skatta 100 skall á hvern einasta landsmann frá 1989. Það er bara það sem að liggur á borðinu með það maður uppfæri persónuafslátt með launavísitölu og það var kosið húsnæðismál og það ég myndi vilja sjá að við sósíalistar hefðum skýrari stefnu í raun og veru húsnæðismálun og tækjum á lífeyrissjóðakerfinu í leiðinni og bara skildum lífeyrissjóðana, bara settum lögum það að þeir lánuðu óhagnaðardrifnum leigufélögum 150 milljarða á ári til að byggja fyrir bæði hjúkrunarheimili og íbúðir og landa til 80 ára. En er há skattahækkun að hækkum 100 ár síðan 1989? Já, það er bara... Er það há? Há skattahækkun? Að hækka skatta frá 1989 100 áskronur? Já, það er hátt þegar að sko ellilífeyrisþegi sem er með 320.000 krónur, hann borgaði ekkert í skatt 1989. En í dag þá borgar hann 65.000 sem hann setur með persónuafslættinum og svo borgar hann 30.000 í viðbót. Já, þetta er 100 á skallinn sem var skattfrjálst. Þetta er 100 á skallinn sem er verið að rukka og ég er þessi ellilífeyrisþegi. Ég bara fæ þetta í hverjum einasta mánuði. Dreigaði 60 krónur í skatt? Nei, það er dreigað af mér í kringum 85 eða 6.000. Svo fæ ég persónuafslátt, en ég þarf að borga upp undir 30 skall af 320 skallum. Þannig þegar að vera að tala loforðið skattalækkanir, þá er það bara skattalækkanir áfram til auðhringja Það er skattahækkun og Stefán Ólafsson sýndi þetta hérna í grein að það er skattahækkun á 8 af 10 tíundum og það er meðal annars út af því hvernig persónuafslátturinn hefur ekki fylgt launavísitölu en það er skattalækkun upp á 6-7% á efstu 2 tíundunar. Þar er skattalækkun. Að skattalækkun í eignasköttum og alls konar á hverjir er þetta sem að fá njóta þessar skattalækkanum Sjálfstæðisflokksins. Það er ekki ég og þú. Alveg þess að sko þú þarft að selja helvíti mörg aflátsbréf til þess að komast upp. Ég borga ekki skatta þér. Nei, er þau ekki alveg undan þeim? Ég held að það sé alveg sér. Þú eru okkar ekki alveg undan skatta. Nei, svo eru náttúrulega skatta undanskotin líka sem að hefur ekki, það hefur nú ekki beint eins og hérna það hefur verið virkt eftirlit með skatta undanskotum og öðru, þannig að
Það sko, það sem ég að segja, það þarf að koma skýr stefna og hún hefur komið að mörgu leyti skýr. Ég var nú að hlusta á Gunnar Smára núna í einhverju þætti sem var í kvöld hjá Varbergi. Hann var svo eini sem að tala það, það þarf að tala frið, hvernig á að koma á friði. Og það, stríðsráðherrann á Íslandi, hann sagði, hvað ert þú ekkert að hlusta á það sem allir segja? Þú veist, ef allir segja það að það er að vera ófriður, þá eigum við sko ekki að hlusta á alla. Við höfum að standa upp og segja, nei, við viljum frið. Já. Mér finnst þessu bara, sko, kannski er svolítið skökkmynd hérna við rauðaborðið, ég segi það ekki, þó það kemur hérna alveg stór hópur af fólki og það er ekki bara í einhverjum einum eða tveim flokkum, heldur úr öllum áttum og mér finnst svona, og bara víðar á samfélagsmiðlum, það er eins og svona, fólk sétt alltaf, eins og þú ert að tala um þetta viðnám, Henry, það er svona, fólk er alltaf, sko, fólk er byrjað svona að reyna að greina svona bullshitið frá hinu, sko, og reyna svona að skilja, ekki alveg láta áróðusmeistarana bara dáleiða sig, sko. Þetta er eins og ykkur svona vísindaskáldsögu, þess að við vorum svona dáleitt af áróðusmeistarunum og svo bara svona heila þvegin og svo erum við núna svona hrista hausinn og rifja líka upp alls konar, rifja upp að við gátum einmitt veitt við nám, þú veist, eftir hrunið og okkur fannst svona okkur hafa mistekist svolítið og þessi byltingarna dálítið, það er einhvern veginn bara dó út, en svo svona núna þá erum við aðeins að finnst mér rifja upp hvað við getum nú alveg eitthvað látið okkur heyra og gert eitthvað. Það er það er líka annað sem að þetta eftir í hug, sko, svona í framhaldi af þessu að það tala allir flokkar það að þurfa að draga á ríkisrekstri og spara í ríkisfjármálum og Simmi er orðin, hann er komið með nýtt slagorð, svona eins og Framsóknarflokkurinn var síðast, að bara gera þetta skynsemi en sko þeir tala ekki hvað er að spara finnst þeim að eiga að spara það að sem að það er eitt hugtak sem að hefur komið upp, það er góða reikniskilavenjur. Bjarni, hann er að gera alveg svakalega góða reikniskilavenjur þegar hann leigir fyrir skattinn fyrir 50 milljarða í næstu 30 ár. En það hefði kostað 7 milljarða að byggja húsið og 7 milljarða kannski í vextina sem að hefði verið að lánu til að byggja. En þetta eru svakalega fína reikniskilavenjur að skila Pétri í eitt 26 milljörðum. Landhelgisgæslan, hvað haldið að kosti að leigja þyrluna á mánuði? 2 þyrlur. Sem kosta 8,5 milljarða. Var ekki líka Trump bara ríkur af skattaafslætti? Var það ekki? Mér skilst það. Já, ég meina, talandi skattsvik og Sigmund Davíð og skynsemina, ég veit ekki, hann kannski segja að það sé bara skynsalegt að svíkjast undan skatti, ég veit ekki, ég meina, það er allavega, það er ekkert bak við þetta hugtak hjá hann, skynsemishyggja, ég meina, hann útskýrir það ekkert. Ég meina, skynsamlegt fyrir hvern. Ég meina, það er ekki sama sem er skynsamlegt fyrir fjármagnseigandann og fyrir vinnandi fólk, bara alls ekki. Eða þann sem á 10 íbúður og þann sem er á leigumarkaði, þú veist, það er bara ekkert sami hlutirnir sem eru skynsamlegir fyrir alla hópa. Þetta er bara svo innantómt. En líka bara orð, því mann hefur nú fundið þótt svolítið svona væntum orðið skynsemi, eða það er svona eitt af þessum, er ekki svona frekar gott orð eða þannig? Nei, það finnst mér ekki. Var ekki? Jó, ekki, hvað er þetta? Já, nei, mér hefur þótt svolítið væntum. Með einföldu skynsema praktík, það er eitthvað sem algjörlega bara taka þetta orð og jarða það, sko. Best hefur nú oft verið best, en það var ekki best í síðustu kosningum. Já, það var með eitthvað annað, var það ekki? Hann byrjaði sko með þetta væri rökhyggja. Já, þetta var rökhyggja fyrst henni. Sko. Já, rationalism, sko, hann er að taka þetta orð. Róttæk rökhyggja. Róttæk rökhyggja. Og ég bent honum einhvern tímann á það væri nú bara alls ekki það sama að vera jafnbundin, sko, bara langt í frá. Þannig að þá tók hann þetta upp, skynsemishyggja í staðinn. En hvaða svona orð þetta þér leitt að sjá tróðið ofan í áróður svaðið
Getur nokkuð... Þetta meina eitthvað slókan eða? Já, eitthvað svona sem að... Nei, minna, bara eins og þetta skynsemi og praktík, þetta eitthvað sem að fyrir mig listamanni sem að nota annað hegra kveila heldur en þetta, þá þetta bara maður finnst þetta bara hálf ógeðslegt, sko, bara þessi orð, sko. Já, en hvað svo leiðilegt. Já, þetta er mjög leiðilegt. Hvað finnst þér jákvætt orð? Bara frelsi. Það er búið að taka það. Já. Frelsi, það er alltaf jákvætt. Já, það er alltaf. Vera glaður og frjáls. Já. Gleði og frelsi. Við erum öll að vera glöð og frjáls. Sósíalistaflokkurinn að taka orðið tilbaka. Frelsi fyrir alla, ekki bara suma. Og ekki bara frelsi til að græða, heldur frelsi til að lifa og líða vel og eiga í sig og á. Það er frelsi. Og ekki, og frelsi líka persónulegt, sko. Já, algjörlega, einmitt, og frelsi til að líða vel, frelsi undan ofbeldi. Meina, hvað orð þykir þér vænt svona, eða hugtak svona gildi eitthvað? Ég var hrifin af mannúð. Mér finnst mennska svo leiðilegt. Já. En mér finnst mannúð, mér finnst mennska eitthvað vont. Já. En að því það er á móti köttum og svona, það er eitthvað við erum menn en já, eitthvað aðskilja okkur frá dýrunum, einmitt. En mannúð finnst mér eitthvað, ég veit ekki hvort það er röglegt, en mér finnst eitthvað mannúð fallara svona. Já, en er mannúð stórt hugtæki í dýravelferð og svona, sko. Þú ert með það mannúðlegar aðferðir og mannúðlegar alls konar, þetta er allt. Vissulega situr okkur aðeins hærri stall en það er samt alveg nær við það, sko. Dýrúð getur verið, eða svona samúð, skyn. Eitthvað sem humane er svona. En dýrin eru náttúrulega skyni getur verið. Það er nú kannski einmitt, orðið sem ég kannski var að leita var auðmýkt. Auðmýkt er eiginlega svona uppáhaldsorðið mitt. Því auðmýkt er það, sko, ástand sem að þú ert færum að breyta þér, færum að læra, taka inn, sko. Að því að þú ert ekki auðmjúkur eða þú ert í hroka, þá ertu náttúrulega ekki að taka inn. Þannig að auðmýkt er rosalega vanmeti. Það er, menn held að maður sé að auðmjökja sig eða eitthvað, en þetta er svona, þetta ástand að vera auðmjúkur er ótrúlega fallegt ástand. Það er mjög fallegt. Ég sammála því að það er svolítið misnóta líka. Ég hef séð að það eru margir farnir svona að segja sjálf, svona pólitíkus ég er mjög auðmjúkur í þessu embætti. Fyrirgjöðu Snorri, það var allir verið að taka þetta. Nei, ég hef ekki hitt neitt segja það. Nei, ég get heldur ekki vísað þig neitt. Þetta er svona eftir minni. Nei, það er líka hægt að segja eitthvað en að meina það ekki, sko. Það er munurinn á að segja og svo að vera það, sko. En orðin alltaf halda samt merkingu sinni oft þótt að sé misnótuð eða svona. Hvað orð finnst þér þykir þið væntum? Þetta er mjög erfið spurning, sko, líka. Ég þori alltaf að segja það. Mér langar að nota skyns. Ég finnst, sko, ég meina, ég er bara alltaf svona, ég finnst það hugtak sem skiptir svona mestu máli, það sem við erum að leitast við að ná, sem sagt, einhverju, því sem við erum að svona þarna stefna að. Ég ætla okkur ákvörðunartöku og afstöðu og svo framvegis. Hvað þýðir skynsemi? Bara leið maður er búin að heyra þetta nokkru síðan hérna hjá miðflokksmönnum, þá maður er bara búin að gleyma hvað þetta þýðir. Já, svo náttúrulega það sem Ása segir, ég meina, svo er þetta fyrir hvern og þú veist þetta afbaka þetta allan hátt, en þarna skynsemi náttúrulega það að reyna að finna leiði til þess að skoða mál frá ólíkum hliðum, reyna jafnvel að átta sig á öllum svona viðeigandi þáttum í ákvarðanatöku og þegar maður er að skoða einhver mál. Það þarf auðmýkt í það. Það er alltaf auðmýkt í það og það þarf alltaf skapandi líka. Skynsemi er ekkert voðalega mikið anstæða skapandi hugsunar. Nei, það er hægt að nota. Því að maður þarf að, það er svona á stundum til dæmis stór hluta skynsemi sem gleymist, að maður þarf til dæmis að horfa í framtíðina og ímynda sig hvað getur gerst og ímyndin er stór hluti af skynsemi. Skapandi skynsemi hljóma svolítið skemmtilega. Ég ekki samt segja þetta. Sigmundur getur tekið það. Hann getur bætt þessu við næstu kosningu. En ímyndunaraflið líka þegar maður ímyndar sér að ímyndunaraflið sé eitthvað sem er svona milli. Svo þetta er ekki bara eitthvað bara hæfileiki, einhver heila starfsemi, heldur sé svona það sem að þessi svona andagift sem að
eða sjáu þið ekki ímyndunarafl þannig eitthvað sem virkjast sko á milli eins og annars eða fortíðar og framtíðar eitthvað. Skemmtilega. Já, það sem kannski mikilvægast í þessu, maður þarf að beita ímyndunaraflinu sko. Ég þarf að sko, þú þarft að þetta er eitthvað svona þetta er eitthvað aktíft í þér sem maður þarf að beita og margir. Ég held að margir sem halda þessi rosalega skynsamir stundum gleyma það sko. Já, þannig að þú vilt meina kannski ímyndunarafl og skynsami fari vel saman. Ég sé að ég er að halda fram að ég sé bara stór hluti af skynsami sko. Ok. Hvað vilt þú hitta beitt í mark hérna með eitthvað orð? Ég myndi vilja sjá víðsýna stjórnmálamenn sem taka skynsamlegar ákvarðanir. Það þarf auðmýtti það líka. Já, við erum alveg að koma með þetta. Og góða kalla á kellingar sem að hugsa kannski ekki alveg svona að hugsa alltaf bara hvað er best fyrir þá. Ég held að það sé og það er mjög góður eiginleiki fyrir alla stjórnmálamenn að geta sett sig í spor þeirra sem að hafa það verst. En það vill hún bara svo til að það yfirleitt hégómi sem fær fólk til að fara í stjórnmál. Það yfirleitt hégómi sem stýrir ferðinni sko. Það er líka margt í því. Já, þannig að það er særður hégómi og svo ofmett alltaf hégóma, þetta er sko þetta er eiginlega, það er engin það er fáir sem fara í pólitík að einhverju hugsjón kannski innan einhverja gæsalega, en flestir spillast af þessu fljótir að hérna þeir eru fljótir að svona venjast valdinu sko. Eða venjast hégómanum. En mér finnst nú samt sko að það séu tóltið margir sem að fara fram í einhverjum svona eldmóði og hugsjón sko í politíkina, þótt að séu hégómi með kannski, en mjög margir finnst þér ekki svona sem að kannski ekki þeir sem eru búin að vera ekki margir að mögulega lengi. nota það sem eitthvað málflutning, en ég er ekkit viss um að það sé, menn það er yfirleitt ég er ekki alhefa, en þetta er svona mín tilfinning sem hefur maður horfir á fólk og hvernig það breytist þegar það er komið í politík. Þetta er svona það er það breytist, það er eins og hugsjónar fari bara til hliðar og í skúfu sko. Hvernig við að hvernig ætlið þið að svona reyna að beita ykkur eitthvað á þessum 2 vikum, það er allir kosið þér hugsið ykkur að hafa ykkur áhrif kannski svona á? Ég er að berjast á móti mýtum sósíalismann. Já. Svo þreytt á þessum mýtum eitthvað gamla Rússland og þú veist eitthvað bara já, ég er svolítið þreytt á því og halda það að sósíalismi, af því að ég er nú í framboði fyrir sósíalista, má alveg segja það að hann sé á móti viðskiptum eða móti, þú veist og einhvern veginn þú veist, þetta var náttúrulega engin sósíalismi sem var þetta var náttúrulega bara fasismi eða feðraveldis, þú veist ég veit ekki hvað sko einræðis eitthvað og þú veist að skreita sig með þessu orði sem að innihaldi var ekki til staðar. Það er ekki sósíalismi á Kúbu heldur. Það er bara einræðisherra. Það er eitt orð sem hefur verið ansið vel misnotað sósíalismi, bara samfélagshyggja Já, bara félagshyggja, bara dreifing valdsins og mannúð, ég meina þetta er svo basic. En það var alveg svona vel misnotað. Skil ekki hvernig er hægt að vera á móti þessu. Já, hvað segir þið? Hvernig ef við bara Ég ætla ég er svona einsmálsmaður, ég ætla að halda áfram að pöngast í hvalvið eða gegn þeim aðeins að þarna, ég ætla ekki alveg að hætta ég hef ekki komið fyrir í vikunni en ég ætla að fara að halda því áfram. Þú veist nú heppin að þetta njósnafyrirtæki skildi já og nei sko, ég menn þetta líka bara truflar það dálítið sko, en þetta er alveg óþolandi ástand sem er í gangi sko. Það er nefnilega það skríkilega að það truflar það já, sko, þetta var ekki til þess að hjálpa nokkurn hátt sko.
Bæði það náttúrulega, þetta var náttúrulega það sem allir vissu, þetta var ekki nýtt í þessu, þannig að það breytti þýðingu og það fer fókusinn á eitthvað allt annað sem svo svona þokukent að enginn veit hvað einu sinni, sko. Þannig að það var ekki til að hjálpa. En það að ef þetta fer í gang, sem sagt, ef þetta gerist, sem sagt, að veiðileyfi verið gefið út núna fyrir kosningar af þessari starfstjórn, þá finnst mér það bara svo ævintýraleg valnýsla að ég voða bátt með að sætta mig við það. Þannig að ég ætla nú aldrei að vera svona einsmáls maður eitthvað með henni. En þetta bara svona mál sem ég finnst svona margt kristallast í, sko. Já. Og ef við getum ekki gert svona einfaldar hlut og bara tekið þátt í því þeim viðmiðum sem eru til staðar í heiminum, sko, það sem það sem ég finnst til að verst við stjórnmál samtímans eru sem sagt þessi rosalega tilhneiging til þess að þurfa alltaf að gera, sko, undantekninga fyrir maður sjálfan, sko. Það sem sagt, við erum alltaf að finna leiði til þess að finna einhverja leiði til þess að réttlæta, við ætlum að gera þetta aðeins öðruvísi og við þurfum ekki að gera þetta svona og þetta allt í lagi og flokkarnir eru að gera hugsa að hagsmuni sína og undantekningin fyrir þá og svo framvegis. Og þessi hugmynd Íslendinga að við getum verið með einhvers konar staði gegn öllum þjóðum í einhverju máli sem búið að ræða og við erum nokkurn veginn svona sátt í heiminum, sko. Og bara náttúruvernd, hvalurinn verður líka bara eins og tákmynd fyrir. Þetta náttúrulega tákmynd, sko, þess vegna maður líka að pöngast í þessu, sko, því þetta er tákmynd og Íslendingar sem eiginlega losa eða svona menga, mjög mikil svona neysla og mengun hérna á Íslandi. Við viljum hafa einhvers konar undantekningar fyrir okkur. Öll orðræðin í umhverfismálum við þurfum að hafa einhver undantekningu í þessu, við þurfum undantekningu fyrir okkur með þetta og við verðum að koma okkur út úr þessu, sko. Þetta er ekki mikið, umhverfismálum er ekki mikið í umræðinni, Nei, þau falla mjög í skuggann, sko. Þú, Snorri? Já, ég ákvaða fyrir einhverju vikum síðan að ég myndi kjósa, það var svona kom allavega úr munnunum að mér að ég ætlaði að kjósa það flokk sem að sýndi Palestínum minnum mestan stuðningin, sko. En að því að þetta er náttúrulega alveg með ólíkjunum hvað er að gerast þar og ótrúlegt hvað alþjóð samfélagið sé ekki gera eða bara gera ekki neitt. Það var en ég veit ekki, ég veit ekki hvað ég er að fara að kjósa, sko, átta mig ekki á því, sko. Og eins og með hvalveiðar, sko, ég er mikill dýravinnur og einmitt er talsmaður dýra, en ég er að borða dýr líka, sko. Ég meina hestamenn, þeir eru að borða hestana sína og ég hef ekki eins og fundið, sko, ég er ekkert ég veit ekki eins og hvort ég sé á móti fyrir hvalveiðum, ég bara átta mig ekki á því, sko. Þetta er bara sem við höfum gert bara í árhundruðir, bara frá því að maðurinn var til að veiða dýr og veiða sér til maður. Ég átta mig ekki á því hvort ég sé á móti því að banna að drepa hval, sko. En þú ert allavega á móti því að banna að drepa börn og svona þjóðarmorð. Já. Þannig að það er svona, ef þú átt að vera með, einsmáls, en svo er náttúrulega líka hrikalegt að stilla þessum málum eitthvað upp sem andstæðu, sko. Nei, einmitt, já, algjörlega, ég var ekki að því, heldur bara, ég er ekkert ég hef ekki skoðun á hvalveiðum. En mér finnst nú bara til dæmis enginn að spyrja mig, en ég segja það nú bara samt að mér finnst til dæmis hvalkjöt mjög gott og kjöt mjög gott og svona, en ég er enga síður mjög á móti hvalveiðum, sko, og einhvern veginn. Hefur borðað langreiðakjöt? Nei, ég vísu ekki. Nei, það er ekki, sko. Ég hef ekki hitt neitt sem hefur gert það, sko. Nei. Þannig að þetta komið svolítið út fyrir þetta svona fallega. Þegar við erum að tala um þessi hvalveiðimál, þá erum við náttúrulega að tala um þess iðnað í kringum veiðar á stórhvelum, sko. Það er það sem ég hef verið svona að berjast gegn. Og það er einmitt alveg sama hvort mönnum finnst hvalbitinn góður eða eitthvað svo, eða menningin sjálf, þetta er alltaf stórmerkileg menning sem Íslendingar og inn í tungumálun líka, það er hvalrekinn og hvað var unnið mikið úr hvalnum og svoleiðis, allt saman, en við þurfum ekki að forsma á það þótt að þessi komin tími til þess að líklega til að hætta þessu, því þetta er einhvern veginn á allt öðru forsendum
í okkar samfélagi núna. En ég ætla ekki að vera samfæra þig Snorri svona. Nei, ég hef ekki skoðun, hún var ég hef ekki stúderað þetta nóg mikið og ég hef ekki skoðun á þessu, kannski það sem. Nei, akkurat. Og það held ég held að fólk eigi að líka gera það, fólk eigi ekki að mynda sér skoðun á hlutur sem það veit ekki allt sko. Ég bara fylgjandi því að fólk eigi þá bara að treysta á öðrum fyrir því. Já, og spyrja. Þú ert náttúrulega listamaður. Verið mýttinni? Ég veit þetta ekki. Getur þú sagt mér það? Eða? Þú ert náttúrulega þekktur fyrir að svona vekja upp spurningar í gegnum tíðina. Mér finnst gaman að spyrja spurningar, já. Og notar oft svona svolítið, notar náttúrulega kímnigáfuna, við nefndum húmórin svolítið líka, eða ekki, og bara blandar jú, maður verður að hafa húmór, sko, fyrir lífinu og sjálfum sér. Það er enginn að misnota það hugtak í pólitíkinni, svona? Ekki núna. Nei, ekki mikið allavega. Þessi rosalega húmórslaust allavega. Já, það er nú eitthvað. En hvað segir þú, Sigur? Þú varst ekki búin að svara hvernig þú ætlar að... Hvað ég ætla að kjósa? Nei, ekki hvað ég ætla að kjósa, nei. En svona hvað... Þú veist það alveg. Nei, ég held að ég er sósíalisti og hef verið að svona leika mér með ykkur. Og ég er sammála ásugum það, sko, að það er margir sem að hræðast orðið sósíalismi og vilja benda okkur við ráðstjórnaríkin. En ég hef nú bent á það að þegar ég las ævisögu Gunnars Thoroddsen, sko, að þá myndi borgarstjórnartíð hans mig á ráðslag Stalins og ég er nokkuð viss það að upp í Hálsbraut 1 þar er mynd af Stalin í einsta herbyggi. Ég held að blundi sósíalisti í öllum. Já, það er ekki sósíalismi, það er ráðstjórn. Það heitir ráðstjórn. Það getur verið, já. Það heitir ráðstjórn, sko, Hordum Hussein. Já, ég meina Stalin fyrir mér er ekki sósíalisti. Nei, hann var ekki sósíalisti. Hann er bara allræðis. Og þegar við tölum Kúbu og Venezuela, þá þurfum við nú líka að líta á það að þetta eru ríki sem hafa sætt viðskiptaþvingunum frá mestu viðskiptaþjóð heimsins og mestu fríverslunarþjóð heimsins þangað til að Trump kemur, sko, í síðustu 50 ár með Kúbu og 10-15 ár með Venezuela. En svo mér líst bara mjög vel á frambjóðendur sósíalistaflokksins. Ég hef trú á þeim að þeir eigi og vonandi komast þeir á þing og þeir eigi eftir að breyta orðræðunni á þingi og koma fram með það væri frábært að sjá Sönnu og Rán, Davíð, Guðmund og Smára. Þau myndu snar breyta umræðan á alþingi. Þau fara öllin. Já, ég er þetta er svolítið sósíalísk slagsíða hérna. Nei, ég er ekki þetta er bara miðillinn í mér, sko. Já, ég segi það, ég er svolítið hræddur það, sko. Ég er hræddur það fyrir hönd sjálfstæðismanna, sko. Því að þeir vilja það. Þau eru eitthvað óttast, ég meina, er ekki bara fín mótvægi, þau eru ekki öll mótvægi, þau eru ekki öll sjónarmiðum að halda. Þetta er nauðsynlegt mótvægi því að það kemur hvergi. Það er búið að vera síðustu 8 ár eru búin að vera algjörlega bara, það hefur ekki verið talað neitt pólitík. En þarna náttúrulega líka þessi viðsnúningur orðræðinni, það er verið að vara við að þeir flokkar sem að vilja svona djúptækar breytingar, að það séu þá byltingaröfl sem séu hættulegu og svona, á meðan að það er kannski þessir flokkar sem hafa verið á alþingi sem hafa eiginlega bylt okkar samfélagi og brotið það niður, okkar samfélagskerfi. En þá fer maður nú svona, já, þetta er nú svolítið, við þurfum svolítið að ræða þetta áfram. Sagði einhverjum daginn, sko, ég held að sé komin tíma á að gefa sjálfstæðisflokknum langt frí. Já. Hann er búinn að vera ansi mikið við völd hér frá upphæðu lýðveldis. Og svo er alltaf verið að tala einhverja vinstri stjórnir, einhverju, þú veist, 3-4 sem koma í eitt kjörtímabil og svo tekur hann strax við aftur. Ég meina, það er ekkert hægt að breyta samfélaginu á einu kjörtímabili. Við þurfum vinstri stjórnir hérna í mörg kjörtímabil. Og við þurfum að byggja upp. Getur þú kannski búið til svona orlofsbréf og afhengt þeim sem hafa verið aðeins of lengi á alþingi?
Já, nei, ég meina, gerist það ekki bara sjálfum sér að þau fá sér aflagsbréf, að þau finna að þegar þú verður fyrir breytingu, verður fyrir andlir í reynslu og þú kannski finnir, ég er búin að vera hérna lengi, best ég færi þá núna viki. Langt orlof. Kæra þakki fyrir að koma til okkar að Rauðaborðinu og ræða málin í beinni útsendingu. Við bara eiginlega förum svona, látum ímyndunaraflið og líðandi stund leið okkur áfram. Það er Sigurður Haraldsson, rafvirkjameistari og fyrir markvarðarmeistari, Ása Lind Finnbogadóttir, framhaldsskólakennari og plötusnúður, Snorri Ásmundsson, myndlistarmaður og Henry Alexander Henrysson, heimsbyggingur. Hjartans þakkir fyrir að koma og hlustendum áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að fylgja ykkur eftir og bið ykkur að fara nú ekki langt af því að við höldum hérna áfram við Rauðaborðið og ræðum næst bara fyrir beint í djúpulögina og ræðum spillingu á Íslandi. Takk. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Það er komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið hætti að vera leikvellur braskara. Meira stefnuna inn á xj.is. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið í sæl aftur, velkomin að Rauðaborðinu, við höldum hérna áfram með svona alveg þungavíktar samræðu að því að við erum nú ekki bara á leiðinni kosningar, heldur líka svona ýmislegt sem kemur upp á hverju degi. Og við þurfum kannski svolítið að staldra við og átt okkur svona á því hvað við erum að ræða því umræðan fer fram úr sér og fram úr okkur og ég komin þetta með eiginlega 4 svona sérfræðinga hver á sínu sviði en eiga sameiginlegt að geta rætt þetta fyrirbæri sem er spilling og kannski spillingarvarnir líka, við erum aðeins að pæla í því. Hvað getum við eiginlega svona krafið jafnvel pólitíkusuna að setja oddinn í einhvers konar spillingavörnum og þetta ræðum það hvort það er þörf á því á Íslandi. Og til okkar eru komin Guðrún Jónsson. Það er Jónsson? Já, fyrir ekki. Guðrún Jónsson, hagfræðingur og deildarforseti viðskiptadeildar Háskólans á Bifröst. Og Jón Þórisson, arkitekt og fyrrverandi aðstofamaður Evu Jolie, sem er svolítið mikilvægur starfstitill akkurat í þessu samhengi, og Auður Önnu Magnúsdóttir, framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands, Björn Þorláksson, blaðamaður og rithöfundur, þáttagerðarmaður hérna á Samstöðinni og höfundur bókarinnar Besti vinur Aðal. Og við ætlum svona kannski mér langaði bara að byrja aðeins á því að spyrja ykkur svona í ljósi nýliðina atburða
og umræðina sem hefur skapast þá núna á Íslandi. Þá er ég að vísa í þessar upptökur á samtali einhvers njósnara við son Jóns Gunnarssonar. Hvað finnst ykkur svona þetta í ljósi? Finnst ykkur orðið spilling blikka eða hvað? Já, ég held að það sé erfitt að afgreiða þetta mál sem eins og reyndir að gera í fjölmiðlum sem bara einhverja sjóræningja aðgerð. Það sem er umgjörðin er eiginlega aðalmálið, það að þetta fyrirtæki, ég ætla ekki að fara að mæla þessu fyrirtæki bót með neinum hætti. Það er dregin upp mjög svört mynd af því og öllu í kringu þetta og gert lítið úr því sem fram kemur í þessum upptökum. Og svo sér maður hvernig fjölmiðlarnir spila. Jón Gunnarsson kemur á sokkalistunum í viðtal hjá RÚV heima í stofu hjá sér og ávarpar fréttamann með nafni oftar en einu sinni í viðtalinu og þetta er svona allt til þess að gera þetta svona persónulegt og lítið og krótlegt og það er bara hann og sonurinn heima í stofu og það er ekkert fjalla og RÚV náttúrulega sagði ekki mjög mikið sjálfa afhjúpunina. Heldur dróður upp mynd af þessu fyrirtæki sem að vísu er ekki fallegt. En mér finnst þetta að vera allt saman og því að svo er þetta að bera þetta saman við Þórð Snæ og mál hans sem að ég veit nú ekki mikið en ég sé bara hvað réttlætið fer blíðum höndum menn og þar er bara þú veist, opnaða sveitir konar á vettvangum leið og hann á að segja af sér og það er ekki nóg að segja afsakið og eiginlega ekkert annað en bara dauðið sem að liggur fyrir og yfirfærir merkingu. En Jón er eins og fyrirgeð og hann ætlar að halda áfram í ráðuneytinu og já. Já, mér langaði mitt að ræða ekki þetta mál eil í sjálfu sér, endilega við tökum, en einmitt þú ert að lýsa þessu svona eins og þetta sé pínu dæmigert. Þetta er svolítið svona dæmigerð flétta eða uppstilling. Ert þú vanur að horfa fréttir með þessum hætti? Horfir á það svona sem eins og dæmigerð leikrit? Ég horfa alltaf á fréttar og pæli hvað er verið að fela. Ekki hvað er verið að segja mér heldur af hverju er þessi frétt núna, er verið að draga athygli mína frá einhverju sem skiptir sannlega meira máli heldur en það sem er verið að fjalla og mér finnst voðalega mikið í fjölmiðlum svona leikrit í gangi og fréttinnar eru náttúrulega bara svo ómerkilegar, illa unnar og tímaskortur og alls konar ástæður fyrir því en ég mann til að við settir í Magma-málinu þá sagði lögfræðingur sem var einn af skýrslugerðarmönnum Magma-málið sagði þetta er svo skýrsla sem er að kynna í fjölmiðlum er ekki skýrslan sem ég skrifaði. Nei. Og þá er skýrslan birt og með fréttatilkynningu og umfjöllunin fer að stað leið á grundvelli fréttatilkynningarinnar. Það er enginn búinn að lesa skýrsluna. Og niðurstaðan verður sem sagt stjórnvaldin í hag verður það stjórnvaldi sem býr til fréttatilkynninguna og fjölmiðlar taka hana upp og éta ráha og servera síðan ofan í okkur. Og mér finnst þetta að vera yfirleitt bara minnstri hérna. Umræðin stýrt. En þarna, við kynntumst nú einmitt í þessu máli, þetta var þegar að HS Orka var seld, skúffufyrirtæki og þarna kom Eva Jolie sem er, hvernig má nú titla hana, var hún ekki svona eitt þekktasti rannsóknardómari í Frakklandi, má segja. Og afhjúpaði stór spillingamál í Frakklandi. Og kom hérna til lands eftir hrun til þess að svona veita, er það ekki ráðgjöf? Jú. Og lesa í einmitt alls konar svona ferli og framsetningu og skoða Já, þetta. Hún var ráðgefandi við hvernig við ætti að setja upp þessa rannsókn og var náttúrulega mjög mikilvæg í því að hvetja stjórnvöld til að setja peninga í þessa rannsókn. Og þegar hún kom hérna þá var sýslumaðurinn Akranesi í dómum
tómu skrifstofuhúsnæði niður í Borgartúni og ekkert til gagns þar til þess að byrja þessa rannsókn. En það gerði síðan á einhverju mánuðum eftir að ég var komin og hún dró upp svona fyrsta layoutið fyrir embætti sérstaks saksóknara og hvað þyrfti til þess að gera þessa rannsókn. Þegar hún skoðaði mitt þetta ferli sölu hitaveitu Suðurnesja og Háisorku, þá man ég, hún sagði bara hún sagði ýmislegt, en hún sagði þetta manni virðist þetta bara vera í fljótu bara glæpamál og sem maður þyrfti að rannsaka eiginlega bara sem slíkt. Já. En alltaf sú rannsókn fór ekki fram og þetta fekk litla athygli einmitt eiginlega sem slíkt. Það var svona talað að þetta væri heldur neikvætt, því að þarna væri bara jákvæð erlend fjárfesting og verið að bjarga Íslandi frá hruni og svoleiðis sko. En þarna byrjar þetta á Íslandi, er það ekki, þessi svona umræð spillingu, byrjar hún ekki með rannsóknarskýrslunni og eftir hrunið? Jú, ég held að sko við höfum verið svolítið sofandi fram að þeim tíma. Þetta var svona root awakening ef maður má sletta svolítið hérna á rauðaborðinu. En ég held að það sé gott sko fyrir fólk að hugsa svolítið kerfisbundið fyrirbærið spillingu og bendi bara fólki á að skoða til dæmis heimasíðu Transparency International sem er alheim samtök sem hafa það markmiði sínu að eyða spillingu og auka traust almennings á stjórnstofnunum og slíkt. En sko spilling er misbeiting á opinberu valdi í eigin þá eða til persónulegs ávinnings og hann getur náttúrulega tengst á ávinning fyrir hönd þriðja aðila sem er þá þér tengdur eða þú með einhverjum hætti hagnast á. Og spillingin hún þrífst helst þar sem að eftirlit lítið, báborið ekki neitt. Og líka þar sem að ákvörðunartaka óljós og svona fyrirsjáanleiki lítill og aðkoma og áhrif almennings lítill. En sko spillingum má alveg fyrirbyggja og það allskyns og sumt þetta bara ólöglegt. Það má ekki múta opinberum starfsmanni og við þurfum kannski að íhuga það hvort okkar svona framkvæmda vald með nægileg úrræði í kringum spiltathæfi. Það var komið upp úr svona uppljóstranir það sem maður velti fyrir sig sko, hvað svo, hver eru ferlarnir hérna. Já. Á ekki að framfylgja lögunum. Til hvers eru þau þá? Og það gerir þá verkum að ef okkar valdhafar fari ekki að lögunum, hvers vegna skildu við gera það þá? Og þá kemur aftur spurningin sko, hvers vegna svona mikilvægt að koma í veg fyrir spillingu og halda úti spillingavörnum og reyna að fylgja lögum. Það í rauninni út frá svona eins og að því ég hagfræðingur og hugsa alltaf meira mikið sko lífskjör fólks og hvernig hægt að skapa verðmæti og virði og bæta lífskjör. Það nú eiginlega, já, það svona í forgrunni fyrir hjá mér allavega og það einfaldlega það að spilling hún eykur fátækt í heiminum og rænir fólki sem hefur afl til athafna tækifærum til þess að búa til virði fyrir aðra. Og endur raðar rauninni virðið og skapar ójöfnuð sem að aftur skapar sko aftur skapar hennar frjóa jarðveg fyrir sko óhefli, hvað ég segja, það sem að það svona sko félagsleg samheldni rofnar. Þar með náttúrulega getur meiri spilling grassera kannski. Já, akkurat. Þannig að við erum jú bara menn og við erum dýr og við fylgjum ákveðnum hvötum, við erum líka frumstæð, við erum líka siðuð og siðmentuð og allt þetta og þróun ríkja kemur svolítið fram í því hvernig the rule of law hvort að það það sem við getum sagt sko, já, ég get nú ekki íslenska þetta en hlustendur þekkja þetta örugglega, það sko rule of law og svo rule by law, það að segja að haldhafarnir beiti lögunum til þess að ná sínu fram og gerir þar alveg sko í rauninni spilt athæfi löglegt. Og þetta allt saman sko bara viðfangsefni sem við þurfum alltaf að vera að kljást við því þetta fylgir bara manninum. Og við reynum að koma ára okkur vel fyrir borð, sko. Já, en hvernig getum við þá, þegar þú ert að segja þetta, allir lýsir bara svona grunn einkennum spillingar, þá
að beita lögunum í eigin jável mútur, ef að manni fyndist til dæmis þetta dæmi sem að ég var að nefna hérna á Íslandi fyrir bara 2 dögum eða ef manni fyndist það vera svona bera merki spillingar sem almennu borgari, hvað gæti maður þú náttúrulega ekki lögfræðingur en hagfræðingur, en hvað gæti maður þá gert svona til þess að, hver, eins og þú segir, hver á þá að rannsaka það eða hvernig einhvern veginn ferðað í rannsóknarferli? Já, það ég get eiginlega ekki svara því því að mér sýnist að vanti upp á resursa hjá hinu opinbera til þess að taka þetta fyrir svona spillingamál. Og það til mikils að vinna í rauninni til að setja þetta upp og ég held að styrkur stofnana, það í rauninni svarið við þessu að það sé ekki eitthvað ákvarðanir séu teknar í myrkrinu og það séu mann á milli, heldur eru í einhverjum ferlum og ákvarðanir séu fyrirfram ákvarðanir ferlar sem að almenningur skilur og stjórnsýslan í rauninni svolítið bæði gagnsæ og vel lesanleg. En ekki líka það sem mér hefur sýnst vanta í okkar, mjög veikt í okkar samfélagi, það siðferði. Tilfinningin fyrir því hvernig siðlegt að haga sér. Hérna í gamla daga þá var talið svona gott að vera að vandra virðingu sinni en núna kemst fólk upp með alls konar hluti sem að stjórnmálamenn til dæmis eru í vafasamum viðskiptum í útlöndum og nafnið að finnast í legum listum af klámsíðum og þið tekkið þessi dæmi. En það gerist ekki neitt. Nei. Það einhvern veginn, menn bara hrista þetta af sér og segja þetta var nú bara í gamni gert og svo bara mæta þér næsta dag og hressar og kátur halda áfram og enginn segir neitt. Og jáfnvel svona, kannski hefur á tilfinningunni á Íslandi þykir það bara jáfnvel svona ákveðið kallmannlegt að láta ekki bilbóða sér finna og meðan ég held ég fréttum í morgun að Marine Le Pen í Frakklandi, það eru krafa að hún segja af sér vegna einhver svona fjármála óreiðu einhvers konar og svona háværar kröfur þannig að maður finnst þess svo víða í Evrópu allavega og Norðurlöndunum þá sé allavega kannski sterkara þessi almanna rómur sem að krefst afsagnar ef að farið út fyrir þennan siðferðislega ramma. En ég meina við náttúrulega eigum ná að dæmanum hér, við farið yfir bara framboðslistan eins og það líti út í dag með Bjarna Ben og Sigmund Davíð, Þorgerði Katrínu og fleiri, þetta er allt saman raunverjar sem að síðan hafa verið gripnir með höndina í smákökubóksinu síðar, oftar en einu sinni og 2 sumir. En ef almenningur sér ekki hvað að því að svo koma kosningar og þá kemur fólk bara fram í fjölmiðlum eins og það sé með algjörlega hreina áru og enga forsögu neinstaðar. Það líka vegna þess að fjölmiðlafólkið spyr ekki réttu spurningana. Já. Og það ég mætti þá kannski aðeins koma inn í það sem þið hafa verið að segja að þetta er svo gríðarlega stór málaflokkur, spillingin og það er svo hressandi að við getum rætt spillingu núna eins og við erum að gera við þetta rauða borð. Muniði hvernig það var að 2 árum fyrir hrun þá mældu Íslendingar sjálfir minnsta spillingu hjá þeim sjálfum, hjá okkur allra ríkja í heiminum sem við berum okkur sama við og ef maður leyfði sér sem blaðamaður að bara færa orðið í tal við einhvern ráðamann þá var meirinn þótti það var bara skellt á eða var símtal og maður var sennilega bara rapporteraður bara hvað að þessu manni. Þetta gerist korteri eftir sennilega gjörspilltustu stjórnmálalegu ákvörðun seinni tíma sem að taka ríkisbankana og einkavæða þá með glæpsamlegum hætti. Svo spilltum og glæpsamlegum hætti að þótt að sé nú ekki nema það maður eiginlega bara trúir því ekki í dag að við höfum komist upp með þetta. Skoðið þið fjölmiðlun þessa tíma, skoðið þið fjölmiðlun dags í dag, veltum fyrir okkur af hverju
þú varst að spyrja siðferðið, að siðferðið virðist sumpart vera veikara hér en í mörgum öðrum löndum. Í þessari bók, Besti vinur aðal, þá hérna sögð af finnskum prófessor sem kemur til Íslands og honum boðið í mat og hann búinn að skanna Íslands samfélag í 1,5 ára eitthvað svoleiðis og honum boðið í mat þegar hann svona festa rætur hérna og hann fær náttúrulega á sig spurninguna How do you like Iceland? Finnst þér við ekki örugglega alveg æðisleg? Og það sem hann segir fær andlitið til þess að detta af húsráðendum. Það sem ég veist áhugaverðast við Ísland hvað Ísland óbúslega spillt. Og enginn tók eftir því, enginn vildi taka eftir því, enginn vildi ræða það, þöggunarmúr í kringum þetta og svo framvegis. Hvers vegna það? Vegna þess að tröllin hafa alltaf haft menningarvaldið á sínum snærum. Þau stýra almenningsálitinu að miklu leyti í gegnum fjölmiðlana, í gegnum það andrúm sem í samfélaginu á hverjum tíma. Það engin leiðsögn fyrir almenning að átta sig á því hvað spiltgjörð og hvað ekki spiltgjörð. Þú nefndir máli Jóns Gunnarssonar. Hve margir? Við sáum það í beinni útsendingu að 100.000 Íslendinga sem við bara tökum marka og teljum bara hið mætasta fólk. 1000 Íslendinga voru á Facebook-þræði Jóns Gunnarssonar til í að taka undir að þetta væri persónuleg aðför að hans fjölskyldu og það væri stærsti glæpurinn í þessu máli og hérna sem að bara í rauninni sýnir okkur að þótt við getum staðið fyrir umræðu eins og þessari þá erum við samt ekki komin lengra en svo að fjölmiðlarnir, þú varst að gagnrýna það Jón, hvernig þeir tóka þessum máli. Það full ástæða til að fara að varpa mestri sök á tæknihliðina, mestri athygli á tæknihliðina frekar en inntakmálsins, fréttina sjálfa. Þetta bara með ólíkindum. Þetta síðasta mál hans Jóns Gunnarssonar, það er svo mikil sönnun þess að þótt að sé frábært að blaðamaður, fréttamaður getur spurt ráðamann þetta spilling sem hefði kannski ekki verið hægt fyrir 20-30 árum þá erum við samt að horfa svo undan hinu augljósa og þar verður ekki undan skilist að ræða ábyrgð fjölmiðla og ábyrgð þess samfélags sem að heldur úti svo veikri fjölmiðlun að almenningur fær endalaust villandi upplýsingar. Hver besta spillingarvörnin? Hún að sjálfsögðu svo að almenningur rísi upp, almenningur viti hvenær pólitíkus spiltur og hvenær ekki. Já, ég held að það liggir svolítið hundurinn grafin. Ég vil nú segja að það sé meira framþróun bara á íslensku samfélaginu að við getum setið hérna og talað spillingu. Ég man þegar við vorum að setja upp Gagnsæi á sínum tíma að það fyrstulega var nú mjög erfitt að fjármagna samtökin og fólk einhvern veginn bara vissi ekki hvað spilling var, bara hreinlega. Við rugluðum því svolítið saman, það bara allir að bjarga fjölskyldu businessnum einhvern veginn og hvora öðru og vinna í samvinnu við að lifa af og svona sko. Er þetta ekki svolítið peningar í brúnum umslögum? Jú, akkurat smættar niður og bara hefur ekki upplýsingum þetta og þá spyrir maður sig sko hvers vegna. Það náttúrulega þá skólakerfi sem ekki að standa sig. Og það eru þetta fjölmiðlarnir eru sko náttúrulega helsta spillingavörni. Sko frjálsir fjölmiðlar og frjálsir sko rannsóknarblaðamennska, það eru þeir sem að í rauninni geta flett ofan á spillingu, þannig að hún öll falin auðvitað. En svo þarf, sko, þeir gera það ekki eini. Hvernig fór fyrir rannsóknarblaðamennskunni, hvernig var talað hana í byrjun þessara viku? Já. Þetta er alltaf og hötuð. Og það átt að setja það í fangelsi og þarna voru öflin, þau voru strax og sterk og frétta römmunin, fyrirsagnar og allt. Þetta sneri allt strax á haus. Ég held reyndar að íslenskur almenningur sé einmitt farin að læra þetta. Fólk býður bara, telur bara niður, hvenær kemur maskinan hérna og ræðist á blaðamanninn og hver sko og fer inn í aðferðina og í staðins að tala einmitt inntakið. Við erum meðvituð fórum með, hvað segir þú Auður, hvernig horfir þetta við þér núna, þetta mál? Ég held að þetta, það er eitthvað sem vantar í þessa sögu þetta blessaða ísraelska njósnafyrirtæki því að það sem að kemur hann í ljós eitthvað sem að við vitum öll. Við vitum öll að Jón Gunnarsson vill koma á hvalveiðum. Við vitum öll að hann var settur í matvælaráðuneyti til þess að veita hvalveiði leyfi.
það er hann að tala við sonans, það eru upplýsingar sem að koma hann fram, eru hearsay, það er einhver sem segir eitthvað, það er ekkert af þess sem getur sko haldið fyrir dómstólum eða neitt svoleiðis, þannig að sko ég hef áhyggjur af því að þetta sé bara svona smokescreen eins og þið voruð í raun kannski að segja að draga athyglina frá raunverulegum málefnum og kosningabartunni af því að flokkarnir er ekki tilbúinu með neitt. Þeir eru ekki tilbúinu til þess að ræða málin. Hvað ætlum við að gera í menntamálum? Er einhver að tala umhverfismál? Er þetta ekki stærsta ógnin sem við stöndum frammi fyrir og það er allir blanko. Þannig ég held að þetta sé mjög mikið svona, já hoppum á þennan vagn og tölum eitthvað svona pínulítið. Er það talað þá að fjölmiðlarnir hoppa á þennan vagn eða stjórnmála, við bara öll? Þetta er svona stemning. Það er alls konar, sko ég get komið 1000 samsæriskenningar, mér finnst bara innihaldið í þessu vera of rýrt með að við efforti sem virðist hafa verið sett í þetta. Sko fyrrverandi hvað heitir þetta, Mossad sko hættulegasta fólkurugli í heimi er að elta einhvern fasteignasal á Íslandi. Þetta bara, þetta gengur ekki upp, það er eitthvað sem vantar í þessu sögu. Annarkvort hafa þeir verið að reyna að komast að einhverju öðru og þeir hafa ekki náði. Það var hringt í mig í gær og ég var spurt hvort að mér hefði verið boðnar þessar upplýsingar. Ég bara nei, og af hverju ætti ég vilja kaupa þér? Ég veit vel að Jón Gunnarsson ætlar sér að koma hvalveiðum og ég veit vel að hann er settur inn í matvælaráðuneyti til þess að gera það. En það skiptir máli hvort það eru hrossakaup og hvort það eru víla og dýlaðandi borðið og trúverðuleiki heimildir er nefnilega mikill. Við sem höfum séð myndbandið sem að stöðtöð sýndi í gærkvöld. Ég er ekki að segja það, þetta sé ekki sko trúverðugt, ég er bara að segja að effortið, skilur, þetta er risa operation. Og upplýsingarnar eru eitthvað sem við vitum að það er alveg rétt, þetta vissu allir til hvers þessi leikur var gerður. Er það? Nei, við vitum það ekki. Við vitum það nefnilega alls ekki, en getum við please fara að tala um málefni og eitthvað sem skiptir máli. Þú veist, Sjálfstæðisflokkurinn er mjög spiltur og það sýnir sig bara, þú veist, hvernig Áslaugu Arna til dæmis bregst við, reynir að benda á Guðmund Inga sem að ég hef nú töluvert mikið gagnrýnt, en reynir að benda á að þegar hann kemur inn í umhverfisráðuneytið að það sé hann að verja sína hagsmuni samanborið við það hvernig Jón Gunnarsson er að verja sína hagsmuni. Þetta bara sýnir að mér sé ráðherra Sjálfstæðisflokksins, Áslaugu Arna, hún gerir sér ekki grein fyrir mununum á því að berjast fyrir almannahagsmunum og náttúruvernd og fjárhagslegum hagsmunum vina sinna. Þetta er bara svo alvarlegt. En þú ert náttúrulega fyrirverandi formaður Landverndar. Nei, framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri, já. Þannig að þú þekkir svolítið svona, ég veit ekki, þú þekkir svona þessar sögur sem eru svolítið bak við tjöldin, er það ekki? Á bak við ýmsar ákvarðanir sem eru teknar eða ekki teknar. Er það ekki? Þú kynnist því í þínu starfi. Þannig að þú ert kannski svolítið vön að horfa á svona fréttir og að þú segir það áttu þessi allir á því. Ég er ekkert vissum einmitt allir hefa átt að segja því. Nei, ok. En svona þannig, þú sér strax að þetta það er einhver leikflétta þarna og þú sér strax að eða svona þú hugsaði með þér að þetta dæmi með upptökun og njósnarana, þetta er hluta einhverju stærra máli. Ég bara segja að okkur vantar einhverju upplýsingar þetta. Það er eitthvað sem að lyktar að það skýtur. En á það ekki við þetta máli í heilsinni sem sagt hvalveiðarnar. Vegna þess að þetta er ótrúlegt að það skulle vera það er engir þjóðhagslegir hagsmunir í húfi. Nei, svona fyrir það. Það er engir, fyrir fyrirtækið er þetta tapútgerð og það er, þú veist, það er svo skrítið að þetta skulle halda áfram að vera svona mikið mál fyrir Sjálfstæðisflokkinn og þennan eina mann þarna sem er sko sendur sem hluti af sendinefnd Íslands til að vera á ráðstefnum alþjóða hvalveiðiráðsins og svo. Þetta er allt svo undarlegt að kannski mögulega að reyna að setja hvalveiðar á dagskrá sem eitthvað kosningamál af því að það er svona rosalega divided en er ekki sko menntamál, umhverfismál, þessi stóru málaflokkar sem við þurfum að takast á. Ég er fullkomlega á móti hvalveiðum og til að ég banna þér. En mér finnst það ekki vera risastór kosningamáli. Enginn að tala um nýja stjórnarskrá. En ég held að þetta sé alveg rétt sem að þú veist að segja með sko að flokkarnir hafa ekkert fram að færa. Nei. Og maður sér í Þorgerði Katrínu í sjónvarpinu daginn leggja fram alveg nýja og ferska hugmynd. Sala ríkisegna á einkavæðingar. Það var eins og það var alveg bara, þú veist, eitthvað sem hún var að bara komast að væri sniðugt að gera.
og svo borin fram svona mál eins og heilbrigðismál, geðheilbrigðismál. Hvernig geta geðheilbrigðismál verið kosningamál? Og ég meina, kosningamál eru stóru mál, það eru skattarnir, hvernig eru umgangustu auðlindirnar, hvernig skipting auðsins í samfélaginu, hvar finnum við peninga til þess að reka sameiginlega sjóði eins og til dæmis hvernig finnum við peninga til heilbrigðismála, en við erum ekki að tala geðheilbrigðismál í kostningafortu. En það náttúrulega allt, kannski þú ert að lýsa þetta tekið úr samhengi og það kannski það sem þú ert að líka segja að í staðin fyrir að þessi uppákoma tekin eins og bara eiginlega dæmisaga okkar stjórnsýslu sem væri þá hægt að leggja út af og gera að kosningarefni. Það er að segja viljum við kjósa flokka sem sagt eru ítrekkað bendlaðir við og svarið já en í staðinn förum við ofan í eitthvað smáa letribítu hvað með þennan ísraelska njósnar eitthvað svona, þú ert að menna það er þessi afvegaleiðing á umræðinu, svo kemur þarna smjörklípu afvegaleiðingin á Þórði Snæ og svona og við erum bara einhvern veginn alltaf komin dálítið langt, þess nefnir þurfum við að halda okkur við eflið þetta í dag og pæla hans í því sko, þessi spilling á Íslandi sem við gerum ráð fyrir að það spilling og við erum aðeins að spyrja aftur hvað spilling, bara svona að rifja það aftur upp og hvernig birtist hún og hvað getum við gert og hvernig getum við einhvern veginn sem almenningur þá og sem gert kröfu á fjölmiðla og gert kröfu á stjórnmálafólk að upplýsa okkur þú veist, eins og þú nefnir gegnsæi mamma nú eftir þetta var bara mjög svona var sett, þetta var mjög mikið notað orð eftir hrun og eftir rannsóknarskýrsluna. Það ekki fyrsta skipti sko. Svo bara núna það ekki eins og við séum, ég held að við upplifum ekki að verkferðlar séu mjög gagnsæir sko. Það hefur allavega ekki, við höfum ekki haldið til streitu held ég að fá vitneskju hvernig kaupin gerast á eyrinni. Nei. En málið sko að þetta snýst ekki alltaf bara sko kaupin og einhverju einstök mál. Þetta stemning. Og það búin til stemning, það búa til stemningu í okkar samfélagi sem þannig að það veit enginn hvort hann að koma eða fara. Það veit enginn almennilega hvað löglegt eða hvað ólöglegt. Ég var að lesa til dæmis hvernig Íslandsbankaskýrslan var römmuð inn, hvað var skoðað og hvað ekki. Og það myndi mig á Monica Lewinsky og Bill Clinton. Hann gat haldið fram í fjölmiðlum að hann hefði ekki átt mög við Monica Lewinsky en þess að hann hvernig var þetta átti í kynferðislegu sambandi af því að samkvæmt hans skilgreiningu þá voru munnmök ekki kynferðislegt samband og á Íslandi til dæmis þessi skýrsla Íslandsbanka hún römmuð þannig inn að það kemur eiginlega ekkert ólöglegt í ljós þetta bara óhöndulega gert og einhvern veginn þetta verður svona móð og það endalaust móð í íslensku samfélagi þannig að það veit aldrei neitt almennilega hvað má ekki, hvað góð vinnubrögð. Já, ég held að þú sért að lýsa þarna sko í rauninu spillingu í skilningunni brot og almennu trausti. Já, sem mjög góð skilning á spillingu. Mjög góð skilning, það bara ein birtingamyndanum sko, því að sko, og gagnsæi á ferla og svo framvegis. Við almenningur þurfum að geta reitt okkur á að upplýsingar sem koma frá opinberum aðilum sem vinna fyrir okkur séu skýr og við getum reitt okkur á þær og skiljum þær vel. Og svo kemur einhver og fer bara alveg gegn þessum ferlum og brýtur þar að leiðandi niður traustið og þá getum við ekki sko í rauninni að haldið út í viðskiptum eða samskiptum með sama með sömu forsendu. Þetta sko þegar traustið rofið sko í hverju einu samfélagi mjög mikilvægt að það sé svona aftur að sletta healthy dose of mistrust. Það að segja að það að vera sko heilbrigt vantraust. En ef að vantraustið mjög mikið þá bara missum við svolítið framtakssemi og við getum ekki þá bara förum við hon í skilina og látum öðrum eftir og þá komast aðilar að sem bara fanga ríkisvaldið og bara taka það af okkur og lýðræði, þetta allt saman tengt lýðræðinu líka að lýðræði náttúrulega kannski svona tiltölulega nýtt fyrirbæri þannig séð
og við erum ekki, sko í sögun ef við skoðum hana, þá hefur náttúrulega verið að sveiflast á milli alræðis einstakra sko leiðtoga og svo lýðræði og eitthvað þarna á milli. En sko til þess að lýðræðið sko viðgangist, þá verðum við auðvitað að hafa upplýsingar og geta treyst þeim og fá það frá aðilum sem eiga ekki hagsmuna að gæta. Og þess vegna eru fjölmiðlarnir svo mikilvægir og krafa almennings á auðvitað vera. Fjölmiðlarnir mikilvægir, já, en hver staða þeirra? Við erum með Morgunblaðið, það eitt dagblað. Sem fær mestu ríkisstyrkina. Sem fær mestu ríkisstyrkina og þar hver ritstjóri Morgunblaðsins? Akkurat. Hver saga hans í fortíð okkar? Hver trúverðuleiki Morgunblaðsins? Og hver fjármagnar þetta? Hvað höfum við séð hjá fréttastofu Ríkisútvarpsins í seinni tíð? Bara mikla veikingu, miklu minna sjálfstæði. Ég vann sjálfur á Ríkisútvarpinu í mörg ár. Ég get borið saman tíman að tvenna. Hvað var Fréttablaðið? Já, það farið. Það bara horfið. Já, hvað hefur orðið alla litlu miðlana? Þeir eru bara meira og minna horfnir. Ég það Stuttsýni tók viðtal við mann sem ritstýrir fjölmiðli. Hann undanskilur algjörlega aðhalds- og eftirlitshlutverkið, hið svokallaða varðhundshlutverk. Eina leið hans til þess að gefa út fjölmiðlinn að halda sig bara við svokallað samfélagssmiðshlutverk. Þar sem þú reynir að hampa því sem fyrir hendi í samfélaginu, þú reynir að laða, að búa til samlöðun hjá þeim sem búa í viðkomandi upptökusvæði og sem sagt það engin gagnrýni. Og sko mikilvægt og mér finnst að við séum jákvæð og bústuð og trúum því að við getum smíðað eitthvað stórkostlegt út úr íslensku samfélagi, þá verði ég að segja það að mér finnst við ekki vera ávarpa sem skildi hvað staðan alvarleg hérna á Íslandi. Mér finnst málið hans Jóns Gunnarssonar, mér finnst að sýna hvað við erum langveik og lasin þjóð. Í fyrsta lagi að okkur hafi bara fundist í lagi að Bjarni skildi lempa hann sem var á leiðin yfir í miðflokkin eftir hann tapaði prófkjöri með því að taka peninga ríkisins, peningana mína, skattpeningana sem ég greiði og búið til jobb fyrir Jón. Það ekki í lagi. Það spilling. En ekki það spilling. Ég vil segja. Má ég halda áfram? Það spilling. Síðan fáum við að vita verkefnin hver þau eru á sama tíma og starfstjórn á að vera umboðslaus. Hún á ekki að fara út í neitt svona. Og horfðu þið á Fréttastöð 2 í gærkvöld. Sáðu þið trúverðuleika þessara heimildar. Þá bara birtist hún manni þannig að öll fréttin færi nýtt vægi þegar maður sér myndbandsupptökuna. Og við ég segi langveik og lasin og eitthvað skrítin þjóð. Við hefðum náttúrulega átt að mótmæla fyrir nokkrum vikum leið og við vissum að það ætti bara að taka Jón vegna hans tenginga og fyrri starfa og hann ætti að verða bara einhver playerinn í ráðuneytinu. Þá hefðum við átt að byrja á því að mótmæla. Við höfum átt að fara bara niður á Austurvöll og byrja að mótmæla. Jafnvel núna, eftir allt sem á undan gengið, þá látum við eins og ekkert sé að gerast. Ég má aðeins bara koma inn á þetta, því ég tala nú bara almennt, sko, ég ekki kannski endilega að tala þetta eina mál. Fyrir þetta, ég veit ekki hvaðan þetta kemur, sko, hver réði þennan aðila og í hvað tilgangi, ég hef ekki hugmynd, sko. Það bara heimildin RÚV um það og það getur verið að trausta RÚV hefur orðið fyrir ágjöf núna undanfarið. En það sem er mikilvægt að muna að það hvernig fylgið við Sjálfstæðisflokkinn? Hvernig hefur það þróast? Það skiptir ekki alltaf máli hvar maður stattur, heldur hvert stefnir maður. Og núna stefnir það í að þeir sem hafa raðast inn í Sjálfstæðisflokkinn, að þeir eru að missa valdið. Það svolítið þannig. Jú. Þannig að ég held að það sé bara athyglisverð þróun og við erum klárlega að fara í rétta átt. En hins vegar mjög gott dæmi að fá að sjá þessa veikleika og bregðast við því og gera kröfu það að nýkjörnir valdhafar bæti úr, bæði varðandi ferla þegar að koma upp spillingamál, setja peninga í lögregluna, að við fylgjum hér eftir lögunum, þau séu ekki bara óskalisti á blaði og fara eftir þeim þegar það hendar og í rauninni að bæta svolítið menninguna því að við þurfum svolítið á því að halda, það nú bara þannig. En við kannski bara það eins og Björn að segja, við kannski bregðum, við getum nefnt alveg nokkur, getum við ekki nefnt nokkur svona alvarleg
örgulega 1000 dæmi bara á síðustu misserum sko. Það þessi svona samdauna síki sem að við þjáumst orðið af því að þetta gerst svo oft, við gerum einhverja kröfur og svo bara allt svikið. Við erum búin að bíða hérna eftir því að Alþingi hið minnsta taki fyrir tillögu stjórnlagaþings nýja stjórnarskrá og þau eru ekki einu sinni færum að leggja það fyrir og greiða atkvæði og segja nei, við viljum þetta ekki. Þegar að þjóðin búin að segja eitthvað og Alþingi segir nei, við viljum hafa vit fyrir ykkur, þá náttúrulega orðið rosalega mikið rof og það eru endalaust dæmi bara eins og loforðið þjóðaratkvæðagreiðslu hvort ætti að slíta aðildarviðræðum eða hefja þar aftur við ESB. Þetta endalaust dæmi. En mér langar að segja frá í umhverfismálunum að þá til sáttmáli sem heitir Árósasáttmálinn og samkvæmt honum að þá bara búið að viðurkenna að stjórnvöld eru vanhæf að standast áhlaup fjársterkra aðila og þeirra sem að vilja framkvæma rosalega mikið og eyðileggja náttúruna. Bara allan heim ekki? Bara allan heim, þetta alþjóðlegur sáttmáli. Þess vegna samkvæmt þessum sáttmála almenningi gefið rosalega mikið vald. Við höfum rétt til þess að fá upplýsingar og þar verða að vera réttar. Við höfum rétt á því að taka þátt í ákvarðanatökunni. Ekki bara segja okkar álit, heldur að taka þátt í raunverulega ákvarðanatöku og svo verðum við að hafa rétt til þess að leita réttar okkar. Og þetta alþjóðlegur sáttmáli sem að Ísland hefur þverbrotið og þetta í raun sáttmáli sem að ætti að vera öll mál og maður má náttúrulega segja að öll mál séu umhverfismál en þarna hlutverk almennings algjörlega skilgreint sem þetta 15. En hvernig eru takmarkanir á þessum? Mér minnir að ég held að við höfum verið að reyna í Magma-málinu að gerast aðilar máls en við vorum það ekki að því að við byggum ekki rétti sveitafélagi eða ég man ekki hver takmarkunin var. Já, það eitt sem að, já, en þetta örugglega of leiðilegt fyrir fólk sem að hlusta hérna. Þetta bara skemmtilegt. En þetta eitthvað sem að við vorum alltaf að reyna hjá Landvernd að það var að fá dómstóla á Íslandi til að skilgreina til dæmis náttúruverndarsamtök sem aðila máls. Því við gátum aldrei farið í dómsmál af því okkur var alltaf vísa frá. Og þetta ekki í samræmi við Árósasáttmálinn sjálfan. Hins vegar aðildarríkjunum svolítið rými gefið. Það þýðir hins vegar ekki að íslensk stjórnvöld get ekki sagt vá, þeir eru svo mikilvægir almanna hagsmuna verðir því eigið að hafa aðild. En í staðin velja íslenski dómstólar og íslensk stjórnvöld að segja nei, þeir eru svo hættuleg. Við skulum útiloka ykkur þannig að þið komist ekki einu sinni fyrir dómstóla. En við náttúrulega búum í samfélagi þar sem að stjórnmálastéttin og þeir sem eiga samfélagið, fyrirtækin ráða öllu í orkunni, í útgerðinni, í túrismannum. Þetta bara fólk sem saman í klíku. Já, en þá kemur vernd uppljóstrarana eða þeirra rannsóknarblaða fólk sem að rannsaka svona mál og fær jafnvel upplýsingar frá einstaklingum sem að eru ekki það þessi þú ert að tala það ekki þessi vörn þeirra sem að einmitt, það eitt af þessum mikilvægu spillingavörnum að hafa skilgreind í lögum að hvað uppljóstrun, í hverju felst hún og hvernig í rauninni þú getur ekki farið gegn þeim sem að upplýsa brotalögum og þessi hvati til þess. Bandaríkjamenn hafa farið þá leið að heita bara beinhörðum peningum og verja uppljóstrarinn í rauninni, jafnvel þó þessi ólöglegt að fara gegn uppljóstrara og segja upp vinnu eða jaðarsetjan eða slíkt. Þá gera bandaríkjamenn sér eða gerðu sérstaklega, ég veit ekki hvernig þetta verður með undir nýjum valdhafa, en þeir setja upp sitt kerfi þannig að uppljóstrarinn varinn með fjárhagslega. Þannig að það líka svolítið hættulegt vegna þess að menn geta séð sér leik á borðið og ég vil reynda ná hefndum fram í gegnum uppljóstrun eða segja frá einhverjum svona persónlegum erjum og það gerðist nú bara þegar Madoff til dæmis var komst upp svikamil í kringum Madoff sem var fjármála jöfur í New York borg
aðili sem að eftirlitið, það bara treysti honum, hann var virðulegur aðili, hafði komið var aðili í Kauphöll New York New York Stock Exchange og þeir fóru aldrei neitt alvarlega, eða fóru aldrei inn í þetta, jafnvel þó svo að fólki fannst hann vera að ná fram alveg þvílíkri ávöxtun sem að var eiginlega bara ótrúlega með við markaðsaðstæður. En það kom maður fram sem að skoða þetta nánar og hann kom með ábendingar til fjármálaeftirlitsins í Bandaríkjunum og svo sagði hann alltaf í lokin með stórum capital letters, hvað sem er stórum stöfum, by the way, I declare the bounty. Í framhjálöpi vil ég segja ykkur að ég ætla að fá bæturnar sem fylgja þessari uppljóstrun. Og það rýrði trúveruleika uppljóstrunarinnar að þá hélt fjármálaeftirlitið satt að segja, hann væri bara eftir peningum og væri að búa til eitthvað case sem og ná fram hefndum, persónulegum hefndum. Þetta voru tengsl líka milli Madoffs og þessa aðila. Þannig að þetta allt saman þetta ekki klipt að skori. Nei, en þannig náttúrulega verndin bara verið að gera einhver aðgerið til þess að vernda misgóðar, sjálfsagt, en það náttúrulega augljóst það ekki eins og bara til dæmis Eva Jolie sem að lýsir því bara í hefur lýst því hvernig hún var umverulega í stór hættu þegar hún aðstörum, hún ráðin, var hún ekki bara ráðin af Franska ríkinu? Jú, hún var þetta var svona ákveðið millibilsástand í Fraklandi, þetta var óvenjulegt ástand undir lok valdatíðar Mitterrand, ef maður rétt. Hún rannsóknardómari, hún saksóknari eiginlega með mjög mikil völd og hún bara lifði við hún var með lífverði í mörg ár þannig að henni var hótað lífláti mörgum sinnum og fekk sendar litla líkkistur með byssuskotum og fleira en í samvættu við uppljóstrarana þá var nú athyglisvert að við erum að tala með Eva Jolie og hún var hér reglulega í 2 ár cirka þegar að verið var að rekja upp hrun bankana og margir sem vildu koma að máli við hana, það var enginn sem tristi sig til þess að koma með einar upplýsingar sem voru umfram það sem að bara maður gæti flett upp á netinu sem var náttúrulega öðruvísi heldur en orðið núna. Nú allt miklu að búið að taka af netinu mjög mikið upplýsingum sem voru áður fjármál fyrirtækja og alls konar hluti. Það var enginn og eini lekin sem kom út úr hruninu var lánabók Kaupþings sem að Wikileaks birti. Og sem eiginlega athyglisvert vegna þess að þetta var náttúrulega ég lít þannig á að hrunið var líka pólitískt. Það var farið meira á eftir kaupþingsmönnum heldur en á eftir landsbankamönnum. Og hlutir til dæmis í landsbankanum sem aldrei voru skoðaðir sem var spurningin peningaþvætti og rússatengslin og þau voru nú ekki lítil. Með bjöggana komandi frá Moskvu 9. áratugurins með fundið fé. Og Kjartan hefur Sjálfstæðisflokknum aldrei yfirheyrður eins og hann Þorvaldur Logason benti á í góðri bóksinni í fyrra Eimreiðar eildina. En skýrslan sem var gerð líka og þar var saksóknari settur, var hann ekki síðan bara settur af eða allavega fjármagn til embættisins skorið niður ef ég man rétt. Það var svona að tala um rannsóknarskýrsluna. Já, það var náttúrulega bara afmarkað verkefni sem var lauk með útkomu skýrslunni, svo var sérstakur saksóknari, hann náttúrulega var það fyrsta sem Bjarni Ben gerði þegar hann komst til valda 2013, það var að skera niður fjárveitingar sérstakur saksóknari. Já, ég er að vísa í það Þannig að einhvern veginn þessi vonheldi almennings eftir skýrsluna og þessi skýrsla var svolítið svona eins og biblía, ég keypti alla skýrsluna og hún var heilög í einhver misseri. Og þetta innherja munið teikningin, það sem að sáist innherja samtryggingar kóngulóin eða flækjan rótarflækjan var svo afhjúpandi og einhvern veginn við hefum gert okkur vonur að þessi er einhvern veginn fyllt eftir síðan gleymum við svo það myndast ákveðin uppbygging þetta var pínlítið að þetta var svo mikil áhersla á persónur og þeir fóru í fangelsi þetta vissulega, einhverju gæjar keyptu sér dúksrúm og fluttu með sér upp á Snæfellsnestað sem voru síðan í hesta útgerð og öðrum skemmtilega heitum smá tíma en
En sjálf spillingarformið er ekki upprætt einhvern veginn og ekki rætt. Kerfi breytist ekki neitt. Nei, en mér finnst líka að við þurfum að ganga aðeins lengra í umræðinu núna en við höfum gert. Okay. Við erum að velta því fyrir okkur af hverju við erum eins og við erum. Af hverju siðferði ekki hærra en það og af hverju bregðust við ekki harðar við þegar uppkoma spillingamál sem eru augljós. Við þurfum að núna hætta okkur út í það hræðilega að velta fyrir okkur hvað verður þann sem gagnrýnir, hvað verður þann sem bendir á, hvað verður þann sem segir þetta ekki í lagi. Ekki dæmin oftast þau að sá hins sami, honum ýtt enn lengra út á jaðarinn en hann var fyrir og ekki rosaleg hætta á því að lífsbjörgum þínum sé telt í hættu ef þú ætlar raunverulega að geysast fram og segja þetta gengur ekki og ég ætla að gera eitthvað í því að þoka Íslandi yfir á betri stað. Íslandingar eru náttúrulega sérfræðingar í berús. Akkurat, ég bara svo ég kom aftur af ástæðu þess að ég skrifaði þessa bók að hún svo að rétt eftir fall Fréttablaðsins þá ætlaði ég að birta grein í Fréttablaðinu sem að bara yfirskriftina við þurfum að tala okkur sjálf. Og þar hafði ég rætt við ungmenni sem að sögðust, íslensk ungmenni sem að sögðust ætla að flýja Ísland. Annars vegar vegna þess að það væri ekkert hægt að búa hérna út af húsnæðiseklu, vaxtamálum og því að við erum ekkert að sinna ungu fólki. Við viljum ekki ungt fólk. Og hins vegar þá voru bara fleiri en einn og fleiri en tveir sem að ræddu spillingu sem þátt. Og þar var þessi útilokunarmenning að ungmenni sem höfðu starfað til vinstri í einhverjum svona róttækum sellum bara, ungt fólk, pólitískt fólk það var bara þegar búið að fá þau skilaboð að myndi aldrei fá almennilega að vinna á Íslandi nema það að ég ákveð, þótt Fréttablaðið sé fallið og ég hef ekki lengur vettvang til þess að birta þessa grein, þá birti hana bara á Facebook ég birti hana bara á Facebook vegnum mín þá fara nú heldur betur hlutinir að stað og milli 40 og 50 brottfluttir Íslendingar í útlandum þeir hafa samband við mig og þeir segja mér sínar farir ekki sléttar kemur að tjáningafrelsi og því að andafa spillingu á Íslandi og það þá sem að hugmyndin kviknar að skrifa þessa bók þótt sumir segja nú að hún hafi verið skrifuð á 40 árum en hvað þurfti ég að fara í gegnum hvert var mitt eigið sálarstríð þegar ég velti því fyrir mér verði ég ekki að skrifa þessa bók mitt persónulega sálarstríð verður ef ég skrifa þessa bók þá líklegt að ég fái aldrei vinnu á Íslandi hjá einhverjum sem eiga eitthvað undir sér eftir það ég tilbúin að fórna því konan kom til mín og ráðlaði mér að gera það ekki kona mín hún bara sagði ég held við ráðum ekkert við þetta það bara þetta þýðir bara endir alls í lífsbjörgalegu tilliti bara aðeins að klára nema það að ég hugsaði með mér nei sennilega ég bara komin það langt út á jaðarinn hvort þið að ég hef einhvað að tapa og þarna þarftu að fara til þess að rýna í íslenska spillingu þú þarft að hafa bjargir til þess að sjá þér farborða sjálfstætt þú getur ekki reitt þig á önnur öfl bjarsýnt talum af því sjálfstæðisflokkurinn mælist með 12% eða 13% núna að þá verði allt í lagi ég hræddur ekki ég hræddur að eignatengsl sjálfstæðisflokksins og þeirra sem aflana sem eru hér þau verði áfram söm ég hræddur að sjálfstæðisflokkurinn muni áfram spýta vel í og fylgja hans verði meira sjálfstæðisflokkurinn ekkert verið en aðri flokkar sjálfstæðisflokkurinn bara ástand Framsóknarflokknum sá flokkur sem að komst upp með það fyrir lýðveldi að raða á garðan og ef þú ert ekki í þessum klíkum þá ertu bara í vanda þetta bara einhver veruleiki sem við höfum ekki rætt sem skildi við höfum ekki rætt félagssöguna undir við höfum ekki rætt í rauninni allt sem væri mikilvægast að ræða og af því að ég hef núna gengið í gegnum þessa kvöl sjálfur, þessa klemmu og þetta val og ég ákvaði að taka skrefið, þá get ég rætt klemmu annara og fyrst og fremst þá rætti ég við hellinga fólki sem hafði orðið fyrir hræðilegum skaða og berúsferbót eins og þú segir. Ólína Þorvarðardóttir, hún skrifaði slíka bók fyrir nokkrum árum, hún að vinna með þér og Bifröst, ekki satt? Jú. Já, ég ræði við Brynjar Níelsson í bókinni bók Ólínu og berúsferbót og það fyrsta sem Brynjar Níelsson gerir í bókinni að taka Ólínu niður gera trúverðuleika hennar engan þetta mjög óþægileg umræða ég átti með á því, við viljum vera miklu settlegri við viljum trúa því að Ísland sé miklu æðislegra en það en svona það
Já, ég held bara að sé ekki einskroð í Ísland og ég ætla ekki að draga úr þessari sögu og ekki úr þessari reynslu sem þú hefur haft. En hérna, og ég held að margir sem að geta sagt sömu söguna. Þess vegna þurfum við að gæta þess hvernig kerfin okkur eru byggðu upp og þess vegna teki fram þetta dæmi Bandaríkjamanna. Þeir ganga lengra heldur en bara að þessi lagabókstafurinn sem segir að þú megir ekki fara í aðgerði gegn þeim sem upplýsir lögbrot. Heldur þeim fjárhagsleg framtíð tryggð í lögum. Og það kannski eitthvað sem við þurfum að gera kröfu að við þurfum að ganga lengra einfaldlega vegna þess að sko það hérna maður skildi ætla þessi erfitt að komast upp með sko vonda hegðun í litlu samfélagi en það svo merkilegt hvernig jafnaði að það í rauninni sko þessi ríkjandi leikaállun að nýta sér aðstöðuna og að hérna þegar þú kemur að kjötkollunum þá beitir þú nákvæmlega sömu aðferðum og aðrir vegna þess að nú loksins ertu komið þangað og ert búin að vera í þjáningunni fram að þeim tíma. Þannig að þess vegna þurfum við að stilla af og ég kannski meira hópfúl að þildum til að hérna, ég held sko að eins og ég var alveg vísa í áðan þegar við settum á stað gagnsæi þá talaði bara enginn notaði enginn orðið spilling eins og það væri bara eitthvað hræðilegt að segja bara eins og einhver fúkyrði en þetta er bara eitt af því sem að mannskepnan þarf að takast á við og lítil samfélag, sama hver hvort við í Ástralíu eða á Íslandi þau eru svolítið svipuð þetta er bara dýnamík sem er viðbúið að hafa og þess vegna þurfum við að krefjast þess af völdum fulltrúum eða kjörnum fulltrúum að setja upp regluvaldið og ekki bara það, sjá til þess að sé framkvæmt á reglunum. En svo þarf líka þetta eins og komum þetta hérna við Rauðaborðið í kjölfar af útgáfu bókarinnar Einbreiðarklíkuna og bók hennar Ólínu. Þá hefur komið þetta fólk sem að koma út úr skápnum skiljið með spillingar reynslu sína eða svo leiðis. Þetta svona eins og hálfgert spillingar MeToo sem hefur eldri borgarar einhverjum. Já. Þeir geta að tala frjálst. Það er ekki hægt að reka á vinnu, þeir eru konur á lífeyri. Og maður bara dáist eiginlega hugrekkinu en undir niðri hugsa maður bara allir hinir sem ekki þora og segja sína sögu eða bara það eitthvað En vandamálið við þetta, ég get nú bara til sjálf mig vera dæmi mann sem hefur farið út illa út úr því að benda á hérna, það sem mér þótti misfarið í samfélaginu og ég meina eftir að ég vann fyrir Efisjóli ég verið aldrei nokkur maður vilja gera neitt með mér á Íslandi en það hef ég ekki búið hérna síðan 2014 en sko við getum ekki byggt samfélag okkar á því að það séu einhverju sem að uppljóstri. Við þurfum að byggja samfélag á sko stöðugum fundamenti siðferðis. Við sjáum hvernig fjármálageirinn virkar, að það er alltaf fundnar nýjar, sko ef að brotaviljinn til staðar, þá eiginlega útilokað að koma í veg fyrir að menn svindli. Það þarf að vera sko grunnurinn sem þetta þarf að standa á, það viljinn til þess að vera heiðalegur og það gildi sem hefur meira vægi heldur en peningandir en núna búum við í samfélagi þar sem það eina sem skiptir máli það er hversu mikla peninga áttu og þú getur verið sko, andlega minnum áttar á öllum sviðum en ef þú ert ríkur og hefur völd í viðskiptalífinu þá ert þú bara fínn maður. Ég verði að segja bara húrra, þetta er bara svo ógeðslega vel orðað. Þetta er akkurat málið. En þú veist, ég veit að örugglega lítill tíma eftir og við erum ekki einu sinni búin að segja orðið samherji og það gengur náttúrulega ekki Samherji og sérstakur saksóknari, ég verða að fá að segja sko, það er sérstakur saksóknari og hvernig hann vinnur er að mínum að þetta er líka dæmi spillingu af því að spilling, hún ekki sko, bara að segja enn einu sinni, það er ekki umslög með peningum sem afhendundur brú einhverstaðar í myrkri spilling atferðli sem að dregur úr trausti á stofnunum samfélagsins, regluverkinu og hvernig bara kaupin gerast. Sérstakur saksóknari til dæmis í bankamálum meðan Efisjóli var ráðgjafi og það er rétt að leggja áherslu á að hún réð engu og hún gaf ráð hvernig henni fannst þetta að standa að þessum málum og eitt ráð sem hún gaf að henni fannst að þetta ætti að vera eins opið og hægt var. Saksóknari að segja frá því hverju sinni hvað hann var að gera svona eins og við leyfilegt var
miða við semst að það væri ekki verið að spilla gögnum og svo framvegis, en það var tekin upp leyndarhyggja hjá sérstaklega saksóknara. Það mátti aldrei segja neitt, það var ekki upplýst hverju voru yfirheyrðir, nema það bara blaðamenn sátu lögreglubílana þeir voru að flytja vitnin inn í Skúlatún, hvar hann var. Og Samherjamálið mjög gott dæmi sem sagt hvað þetta skammarlega að öllu staði hérna. Að þetta risamál, alþjóðlegt spillingamál, það sem eru sko ráðherrar í fangelsi í Namibíu, sem nú ekki land sem að betri borgarar Íslands vilja bera sig saman við, en þeir hafa staðið miklu betur að þessu heldur en saksóknari hefur lagt sinna dauðu handa á þetta, þannig að veit enginn hvað er að gerast. Við vitum ekki hverju hafa verið yfirheyrðir, hvernig staðan á rannsókninni hver eru plönin. Þetta er bara fína fólkið í bænum sem á landinu sem meira og minna að kaupa okkur upp. Já, það er engin tilvíð. Sem þarna í rannsókn og hver treystir því að lítið saksóknarembætti hafi ráðið við þetta. Ég held ekki. En núna, svo heimildin bara, ég veit ekki, fyrir mánuð einhverju slík var á forsíðunni þessi e-mail sem fundust sem eiginlega afhjúpuðu það að SMS? Já, SMS sko, já fyrir ekki mitt sem að sýndu svolítið Samherjamálið í nýju ljósi. En ég var ekki verið svona mikla umræðu í... Já, og akkur tekur RÚV það ekki upp og með það bara stöðugt. Þetta stór merkilegt mál og ég held að sé rétt sem að þú segir að þetta óþægilegu spegill. Við viljum ekki vita að sko, við séum þessi sá sem með mesta peninga í höndunum, alveg sama hvernig hann gerður, hann efstur. Og það bara hræðilegt og þá erum við líka að tala um þetta bara ekkert bara einhverju einstakir með peninga í höndunum, rassvasana full af brúnu umslögir, það eru líka bara þessir ekki svona samtryggðu auðhringir sem að hafa náttúrulega samanlagt kannski meira vald, nú hagfræðingur kannski betur, meira vald oft á tíðum en ríkisvaldið, eða hvað? Já, ég held að þeir skrifa lögin, sko, ég meina Samherji bara var með sem fulltrúa í ráðuneytinu. Ráðuneytisstjóri og ráðherra en hvaðan Kristján sem ég meina þetta bara allt einn kærleikskeðja, það ekkit. Ég held líka að við verðum að minnast örstutt á það hve útsett og viðkvæm við erum einangrað eyríki með mjög miklar náttúruauðlindir, ekki langa borgarasögu sem kann að útskýra minni áherslu og siðvit. Við erum nýlenda líka Já, náttúrulega. nýlenda. Land sem byggist upp, þar að segja nútíma velmegun byggist upp óbúslega hratt innan bara klíku, bara hóp fólk sem hafi betri bjargir heldur en aðrir hópar og við erum ekki ESB. Við vitum á hverju við erum ekki ESB, það að hluta tengt spillingu, það að hluta tengt hagsmunum, voldugur afla, þar sem að saman fara eitruð tengsl stjórnmála og viðskipta og þessi eitruðu tengsl út allt, við erum með allar þessar náttúruauðlindir, það mjög auðvelt að klúra þessu, það getur hæglega farið fyrir okkur. Erum við ekki búin að klúra þessu? Eins og ríkjum. Við erum búin að því. Já, sumi segja það, en sko Laxness sagði að það merkilegasta sem kom fyrir hann var ef honum datt eitthvað nýtt í hug og ég held að mín lokaorð í þessari umræðu verði að vera þau að við nálgumst umræðu spillingu á allt öðru nótum en við höfum gert hingað til að okkur detti það nýtt í hug átt okkur á því að Ísland svona 25 sinnum viðurstyggilegra heldur en við viljum vita af því í þessum málum. En á hvaða lista eru við samkvæmt svona transparency? Við erum í hröðu falli. Já, vandamáli við sko transparency listan að þetta heitir á ensku Corruption Perception Index. Þetta ekki sko hlutlægt mat, þetta huglagt mat þeirra sem spurðir eru. En svo til annað index sem heitir Financial Secrecy Index sem að Tax Justice Network gerir, sem byggir bara á mælanlegum kvörðum einhverjum stjórnsýslulegum og lögum bankalengd og bankaleynd og svo framvegis og þar eru semst á með 0 stig þá er gagnsæið fullkomið
100 stig þá hérna, ekkert gagnsæi og Ísland með 41 eða 49 stiga, ég maður þetta svona á miðjunni. Þannig að sumt ágætt hérna en annað afleitt. Wow. Og ekki bara þeim sem fyrsta, ég menna það Greg og skýrslurnar sem hafa komið í gegnum árinu. Samburð við Norðurlöndin erum við náttúrulega bara niðurlega. Já. Ég held að verkefnið sko núna þetta að standa svolítið með okkar landi og þjóð og styðja unga fólkið okkar í að sjá og læra hluti, skilgreina, gagnrýna og heilbrigðan hátt og reyna að þoka málum áfram. Við megum ekki gefast upp. Þetta bara endalaust verkefni og verkefnið allstaðar þungt. Það kannski misþungt. Norðurlöndin eru með sína spillingu, þeirra menning kannski líka önnur og eins og þú bendir á, þeir eru ekki nýlendur. Þar eru við með svolítið þau eru með forskot að þýlitinu til að þeir eru með stjórnsýslu sem kannski 70 til 80 árum eldri en okkar. Svo að ég held að ég bið ykkur að missa ekki móðin, ég bið ykkur að halda áfram að gagnrýna og fletta ofan af. Og stöndum með þolendur? Stöndum með þolendur? Já, algjörlega og stöndum með uppljóstrunum því að það þeir sem að geta bent okkur á hvernig staða mála en við erum líka að standa og gera kröfur til fjölmiðla og ég tala nú um fjölmiðl okkar allra sem að við eigum sjálf og erum að reka. Það að segja, náttúrulega Samstöðin er almenningsfélag eða samegnarfélag eða eitthvað slíkt, en sem gott, held ég heppilegt form á rekstri í þessu tilliti, en við eigum ríkisútvarp sem er með mikla resursa og við eigum auðvitað að gera kröfur til þeirra að þeir séu faglegir og skilji inntak blaðamennsku. Þannig að þetta getur við byrjað, eins og þú segir, það vernd uppljóstrar hvort sem það fjárhagslega eða bara vernd, almenn vernd. Það líka þetta bara ekki bara uppljóstrarar eða einhverju sérstakir heimildamenn, heldur bara að kannski að við getum ég veit ekki, einhvers konar hópefli eða valdefling að þora að segja sína sögu, þannig að það sé ákveðin meðvitund að það sé jákvætt, að þú seti ekki bara skítælið mitt að vera nefna það neikvæða, heldur að það sé ákveðin svona eins og segir stemning, eins og það stemning fyrir spillingu, þá líka þetta kannski efla upp andspillingarlega stemningu. Stemning fyrir heilindum. Ég held að núna sé svolítið stemning fyrir því að búa til eitthvað nýtt. Ég held að við séum að upplifa, ég held að þetta sé svona sem samfélag hrynja. Maður sé bara, búin að sjá þetta undanfarin ár, hvernig ósáminn vellur upp og afhjúpast á svo mörgum sviðum samfélagsins. Og ekki verið að tala um það. Já, ég meina þetta náttúrulega kemur allt smám saman. Þetta, ég meina Róm var ekki byggð á einum degi, hún féll heldur ekki á einum degi. En ég held að við séum að upplifa sögulega tíma og ég held að umræðan út í samfélaginu þá fólk miklu betur verserað í hvernig kaupin gerist heldur en margir halda. Og fólk bara út í sveitum og íslenskt alþýðu fólk sem veit alveg nákvæmlega hvernig þetta samfélag skrúa saman og hvar vitleysurnar eru. Og ég held að þetta fólk alltaf að hlusta orðið suss. Já, það bara sussa á menn. En hvernig held það líka að sé að búa á Akureyri eða norður landi þar sem að Samherji og kaupfélag Skagfirðinga á allt. Ég prófaði það í 25 ár. Þú veist, þetta er bara svona, býrði í svona company town og þú hefur ekkert frelsi. Ef þú missir vinnuna þá ekki nein hús að venda. Þá kemur náttúrulega líka þetta sem við upplifum eftir hrun, þar sem við vorum svona í viðkvæmri stöðu að það voru erlendi fjárfestar sem lofuðu ýmsu, til dæmis sérstaklega í þorpum sem voru eins og Andri Snær náttúrulega lýsti líka í Draumalandinu og þú veist bara raunverulega komu eins og svona stórflottur kall og lofaði að byggja einhvern veg og mála Júel já, og þannig að við svolítið líka erum alltaf að vona kannski sem einstaklingar líka bara að fólk fái lán í bankanum og þetta svona gangi vel og þar með að því þar kemur orðið mútur, þú veist, þetta auðvitað ekki hægt að segja kannski einhverju heilu sveitafélagi eða sveitastjórn sé mútað, en það einhver svona óþægileg það bara víst hægt að segja það. Það eru klárar mútur þegar að kjörnum fulltrúa boðið gott starf
fyrir fyrirgreiðslu. Þetta er reynarklara mútur og við höfum mörg staðfest dæmi þetta. Síðan eru líka sveitarstjórnir sem að sitja báðum megin við borðið, þær taka ákvarðanir hvort að framkvæmda eigi að fá framkvæmdaleyfi og þær eiga líka að vernda náttúruna og þá fá allar tekjurnar. Þannig að það eru klárar, þetta meikar ekkert sens. Og mútur eru ólöglegar. Þetta er löglegt samt. Og það svo margt sem löglegt, sem algjör vitleysa og eins og í fiskeldismálum, ef að það kemur í ljós að fiskeldisfyrirtæki að brjóta lög, þá bara 1, 2 og 3 yfir nótt keyrti gegn frumvarp, nú þetta allt í náttúrulega löglegt. Og þetta svo stórhættulegt, við erum með svo ótalmörg dæmi, en það eitt sem að við verðum líka að segja að það eru blaðamennirnir sem að lögreglan á Norðausturlandi kærði, sem að bjuggu við það í 2,5 ár að vera sakborningar fyrir það eitt að flytja fréttir af þessu stórhættulega fyrirtæki. Og hver eru afleiðingarnar af því að lögreglan á Norðausturlandi gerði þetta? Þetta til marg sem að allt snýr alltaf á haus. En afleiðingarnar voru mikla fyrir þetta tengist líka því að Sjálfstæðisflokkurinn hefur haft dómsmálaráðuneytið nánast óslitið frá upphafi lýðveldissögu. Það mjög óþægileg staðreynd. Við þurfum að einhvern veginn koma okkur í þann gír að hagsmunir allt ráðist ekki alltaf af hagsmunum til skamms tíma. Við þurfum að horfa lengur en til líðandi stundar. Við þurfum oft sem fjölskyldur að taka erfiðar ákvarðanir. Við þurfum að aga börnin okkar. Við þurfum að gera hluti sem munu þýða það að dagurinn í dag verður pínu erfiður, en við gerum það í þágu framtíðarinnar. Og það nákvæmlega það sem við þurfum að gera núna. Við þurfum einhvern veginn sem hópur, sem þjóð að sameinast að horfa lengra fram í tíman en bara til dags í dag. Ef við náum því stigi, þá þurfum við ekki lengur að vera hrædd að missa vinnuna ef við opnum munnin og segjum eitthvað. Það sorglega í þessu öllu saman að Ísland eitthvað ríkasta land í heimi. Við eigum auðlindir sem ekki neinu eðlilegu hlutfalli við fólksfjölda. En við lepjum hérna dauðan og skel með ónýtt heilbrigðiskerfi, lélegan infrastruktúr og endalaust vælum að það þurfa að skera niður hér og þar. En hagnaðurinn af auðlindunum, hann flutt úr landi í gegnum bókhaldsbrellur sem allar eru laglegar. Transfer pricing og hvað þunn eigin fjármögnun og allt sem að tæknilegir frasar sem og þetta löglegt. Og svo til dæmis í Morgunblaðinu held ég á 15. í síðustu viku, þá birtir hagsmuna talskona samtaka fyrirtækja sjávarútvegi, nú man ég ekki hvað hún heitir. Heiðrún Lind, birtir grein. Það sem hún segir, heldur því blákalt fram að Norðmenn fái miklu minni arð af sjávarútvegsauðlindinni heldur en við. Og prísar það allt og sælar og lofar hvað hér sé við förum vel út úr þessu við sem ríkið að við skiptum við þennan geira og ég vissum að allt í þessar greini lígi en ég ekki sérfræðingurinn og ég held að hún seti þetta fram í trausti þess að það enginn sem má vera að því eða hefur bolmagn til þess að leiðrétta þetta. Þú ættir nú kannski prófa að reikna út því ég man að þegar þú reiknaðir út hvað væri óhagkvæmt að selja HS Orku, hvað magmamálið eiginlega kom illa út og það reyndist nú samt það dugði nú ekki til. Nei, það náttúrulega dugði ekki til sko, en það kom síðan á daginn allt sem eiginlega Ég að reyna að fá fólk í Noregi til þess að gefa veita mér upplýsingar sko, því að mér finnst þetta bara svo óþolandi að horfa upp á þetta, en ég held að við þurfum að muna það líka í þessu stóra samhengi að við erum náttúrulega bara eins og nýfrjálsu ríkin í Afríku. Ég meina við vorum að fá bara sjálfstæði svipa leiti og Kenya og sjáum það í efnahagsmálunum á bara mjög mörgum level. Já. Og við erum nýlenda, það allt flutt út unnið. Þannig við þurfum eiginlega að gera kröfu að kjörnir fulltrúar okkar þeir eiginlega passi upp á að koma þessum spillingavörnum kannski taka nýja stjórnarskrá, vita hvort það ekki hægt að koma inn í hann, það ekki einhvers konar laga umgjörð sem að verndar betur almenning og upplýsingar til almennings og laga setja tiltekin lög, bara virkilega
það ekki auka sem sagt vald og hvað þarf að auka ekki á gagnsæi saksóknara, sérstökum saksóknara og ýmislegt sem bara hægt eins og það ýmislegt hægt að gera en við verðum einhvern veginn að hafa þá að því við einmitt svo komum hérna fram við náttúrulega töpum okkur allt, við erum náttúrulega sagnafólk og þetta eru skemmtilega sögur og þetta eru alveg magnaðar glæpasögur en við þurfum að passa okkur núna í aðdraganda kosningana að láta ekki afvegaleiðast af smjörklíbónum eins og til dæmis útlendingamál þetta eru 100 eitthvað manns sem eru aðalmáli þetta bara getur ekki staðist það er bara verið að draga aðtökleikar að fara með okkur út á okkur forað sem að stjórnmálum vita nákvæmlega hvað er að gera að taka þetta upp þannig að málefna fátæktin hún er algjör en að Bjarni Benediktsson hann hefur ekkert á dagskrá hann eignast það sem eftir er af bönkunum og hvað nú er sem að er af ættarsilurinu sem við ennþá eigum. Maður sem aðeins 16% vildu að gengdi áfram ráðherrastöðu eftir Íslandsbankamálið. Já. Þetta er sko þessi endalausi fingur framan í þjóðina. Henry Alexander Henriksson, siðfræðingur, hann er í þessari bók, besti vinur aðal, hann segir virt lýðræði á að vera virt öll 4 árin sem að kjörtímabil stendur yfir. Hér höfum við að alist upp við svo frumstæðan lýðræðiskilning að það sé bara lýðræði 1 dag á ári á 4 ára fresti. Það er daginn sem við göngum til kosninga því að Bjarni vísar alltaf til þess sem gerðist fyrir 4 árum þegar við fórum inn í kjörklefana og síðan telur hann að hann þurfi ekki verið neinu trúnaðarsambandi við íslenska þjóð, það skipti engu máli hvað skoðanakannin sé að mæla hann á bara trúnað við einn aðila. Það eru viðskiptamennirnir hans og sjálfstæðisflokkurinn. Þau 12-13% sem núna eru eftir samkvæmt skoðanakönnunum. Þetta er náttúrulega ekki í lagi. Akkur eru fjölmiðlamenn ekki að minnast á fortíð þessara fulltrúa þegar kappræður hefjast í sjónvarpinu. En við höfum þá sem sagt verkefni að efla ríkisútvarpið, þessa stofnun sem við eigum og það er menningarstofnanir og rannsóknarstofnanir, háskólana í alvörinni. Þetta er bara að segja allir að sama. Þessar stofnanir ég var að tala húsnæðismál í gær, húsnæðis- og mannvirkjastofnun, vinnur alveg stór gott starf. Allar þessar rannsóknarstofnanir, okkar eftirlitsstofnanir, sem sagt fagfélög, náttúruverndarsamtök, sem sagt eins og við kom fram til í spjalli okkar í fyrra árinu. Þú veist, öll þessi fagfélög sem eru að rannsaka og kanna og fylgjast með, fara út á ráðstefnur, koma heim með nýjar fréttir, fagfólkið út allt land. Það er ekki hlustað einhvern veginn. Þessi þekking hefur ekki skila sér svona svolítið illa inn til stjórnvalda. Valdhafana. Þannig að það... Inn til valdhafana, er það ekki? Inn til valdhafana, sko, já. Þetta er svolítið eftir höfðinu dansarleimindir. Sko, Grikkir, þeir voru með flokkun á stjórnkerfinu sem byrjaði í aristokrasíu, síðan kom demokrasi, lýðræði, síðan kemur oligarki, kleptokrasi, sem er þjóðræði, og síðasta loka stíð er kallað kakistokrasi, sem stjórn hinna vanhæfu. Og við getum svo veltið fyrir okkur hvar við erum á þessum skala. Hvað finnst þér? Mér finnst við vera á síðasta stíð. Já, síðasta. Mér finnst við vera... Já, það en eftir hverju, þetta er alveg sko, til samkvæmt svona könnunum. Segir bara þetta er búið? Já, ég meina, nei. Það rís eitthvað eins og fönix. Nú rís eitthvað upp, skilur þú veist að það er... En Jón, erum við ekki að bíða satt eftir einhverju hruni? Eins og núna þetta mál, það er eins og við séum að bíða eftir því, sko, hvenar kemur þetta þessi svona návið sem botni? Kannski er það ekki botn, kannski er það uppljómun. Þannig það var einhver, ég held að ég sé ekki að fara með rándmál, vonandi leiðir til mig einhver ef ég er að gera það. Það var leikrit sem ég held að Jökull Jakobsson hafi skrifað svona pláss út á landi þar sem útgerðarmaðurinn átti allt nema virðingu samfélagsins. Það var eina sem hann gæti ekki keypt. Og já, við getum að hugsa aðeins um það. En við verðum að halda greinlega samræðin áfram á þessum vettvangi öðrum. Já, þú mátt segja. Bara hugrekki. Þú veist, við breytum engu án hugrekkis og við getum haft alls konar afsakanir, já þá missi ég vinnuna og ég verð óvinsæll, en við þurfum að sýna hugrekki til að geta breytt einhvern. Og hugrekki er smitandi, það er best. Hömpum hugrekki og stöndum með þolendum. Þess vegna þakka ég ykkur kærlega fyrir að koma hérna einmitt og tala um þetta svona óþægilega
óþægilega mál. Þú líka hugrakk að setja á dagskrá? Já, mér finnst ég bara svolítið hugrakk, sko. Einsta móðir einhvern veginn að setja mér það að vera eitthvað að vinna hérna við þetta rauða borð að tala svona einhver erfið málefni að því að auðvitað, sko, hvarðlara stundum að manni að þetta sé ekkit alveg sniðugasta leiðin. Það ástríðan glampin í augunum, bara að virka þetta. Guðrún Jónsson, hagfræðingur og deildarforseti viðskiptadeildar Háskólans á Bifröst. Jón Þórisson, arkitekt og fyrrverandi aðstoðarmaður Evu Jolie og Auður Önnu Magnúsdóttir, framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands, Björn Þorláksson, blaðamaður og rithöfundur. Hjartan þakkir fyrir að svona setja bara eiginlega spillingu dálítið rækilega á kortið sem kosningamál og sem ekki bara kosningamál, heldur sem mál sem við þurfum að ræða við Íslendingar eiginlega bara á næstu mánuðum og líklega misserum. Kæra þakkir áhorfendur og hlustendur fyrir að fylgja okkur eftir. Farið ekki langt, tökum smá fríminútur hérna við rauðaborðið og höldum svo áfram að ræða málin. Takk. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Það komin tími til að breyta stefnunni. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin aftur að rauðaborðinu. Við ætlum nú svona að tala kannski fyrir eitthvað óbeint málefni eða óbeint kosningarnar. Eða við ætlum að ekki að tala kosningarnar, heldur svona eitt af þessum málum sem að þyrfti nú helst að verða kosningamál, en það svona stórt svið sem að heitir inngilding. Og þau eru komin hérna til mín. Það alveg sko landsliðið í inngildingu eiginlega sem að ætlar að segja okkur aðeins frá hvað það og hvernig þau upplifa inngildingu og ekki inngildingu í þessu samfélagi okkar. Og þau kalla sig, eða vinna hjá því sem kallast listvinnslan. Og þau eru Margrét M. Norðdal og Elín Sigríður María Ólafsdóttir. Passar. Og Þórir Gunnarsson sem líka kallaður Listapúkinn. Kæra þakkir fyrir að koma til okkar að rauðaborðinu og svona eiginlega kannski ætlið að rappa aðeins með fyrst og svo eiginlega fengust þið til þess að halda eiginlega hálfgerðan fyrirlestur fyrir hlustendur og áhorfendur. Svona þið farið og kennið fólki það ekki, svona leiðbeinið fólki hvað inngilding það ekki? Við höfum gert það, bjóðum upp á ráðgjöf og fræðslu og höfum líka farið og bara sagt frá af hverju við erum að starfa með listvinnslunni og af hverju listvinnslan mikilvæg. Sannarlega? Já. Sannarlega. Og hvað ef við afgreiðum nú bara þessar blessuðu kosningar, sko, við erum ekkert að fara neitt kosningaspjall, en finnst ykkur, hafið þið heyrt að pólitíkusar séu að tala mikilvægi inngildingar og svoleiðis núna fyrir kosningar? Því miður ekki. Nei, því miður hef ekki heyrt neitt talað það. Nei, það nú svolítið svona svolítið skrítið. Það bara mjög skrítið, sko, mjög skrítið. Ég meina, eiga þeir ekki vera að hjálpa til í samfélaginu og taka fyrir mikilvæg mál. Það ekki margt sem að jafn mikilvægt eða meira mikilvægt en þetta. Við sko eiginlega hérna við rauðaborð, þá höfum við verið að reyna akkurat ekki kannski bara að tala við pólitíkusa og spyrja þá hvað er verið að kjósa. Heldur kalla til fólk sem að segir líka stjórnmálafólkinu hvað við viljum kjósa og hvað okkur finnst að ætti að vera kosningamál. Þannig að þetta langar með aðeins til að byrja á því bara að skilja þetta hugtak. Getið aðeins sagt okkur frá þessu hugtaki, það ekki kannski í glæru sjóinu ykkar? Já, ég held að við kannski höfum
betri tilfinningu fyrir þess fyrir sum okkar sem ekki tamt að nota orðið inngilding og skiljum kannski ekki alveg hvað þýðir. Þetta náttúrulega orð sem er þýtt yfir úr ensku af orðinu inclusion sem kannski náum betur utanum og þú veist það ekkert svo mörg ár síðan við tókum upp þetta íslenska heiti og erum kannski svolítið bara að finna út hvað það þýðir og hvað það stendur fyrir og mikilvægi þess og það alveg hægt að hugsa það að þú veist það hægt að brjóta þetta niður að hugsa að þetta sé svona ólíki þættir innan inngildingar og það þú veist jafnrétti, það jafnræði, það aðgengi og svo í rauninni bara þú veist það sem ultimate, það sem að tilgangur með því að bara við sem erum partur af þessu samfélagi, við tilheyrum í þessu samfélagi og við tilheyrum bara eins og við erum og það sé gert bæði ráð fyrir okkur og við höfum aðgengi að bara þú veist hverju því sem að öll önnur hafa aðgengi að og það þú veist, fólk getur skoða þetta bara, þú veist, að því við störfum og lifum bara okkar lífi og tökum þátt í alls konar starfsemi og vinnum ólíkum vinnustöðum og við getum bara rýnt þetta, þú veist, út frá því hvað við erum að gera á hverjum stað. Og eins og við erum starfandi í listum og menningu, við erum öll listafólk og þannig að við höfum svolítið verið að einblína á bara listheiminn og menningu og inngildingu og aðgengi inn í listheiminn. Og aðgengi eins og hefur svolítið verið tekið fyrir það oft svona það sem kemur í hugun á fólki þetta ytra aðgengi. Þú veist að það sé rampur þú veist, inn á opinberan stað og það sé, þú veist, lyfta með almennilega lyftur á milli hæða, það sé ekki þröskuldur, þú veist, þar sem þú kemur inn og svo framvegis og það bara mjög mikilvægt og gott. En svo það líka að hugsa svona innra aðgengi og við getum tekið til dæmis bara listasafn sem dæmi, þú veist, og það náttúrulega alls konar starfsemi sem á sér stað, þú veist, innan safna. Og það mjög mikilvægt að það sé aðgengilegt fyrir áhorfendahóp að koma inn og njóta lista og þá skiptir máli að það sé rampur eða það þrep og það sé lyfta, það eru fleiri hæðir og að það sé aðgengilegar upplýsingar fyrir þú veist, tákmálsnotendur og sjónlýsingar fyrir fólk sem skerta sjón. Þannig að þetta allt bara partur af því en svo skiptir líka máli þú veist, hverjir sýna á söfnum. Það breiður hópur, þú veist, það til dæmis bandarískar rannsóknir sýna, þú veist að safneign flest verk í safn í Bandaríkjunum eftir hvíta cis kallmenn og það ekki, það endurspeglar ekki menningun okkar í sinni fjölbreytni. Heldur sýnir bara svona ákveðin hóp. Þannig að það skiptir að hleypa fleirum inn. Það þarf að hleypa fleirum inn. En þarna kemur þetta einmitt inn. Það þarf að einhverju fái inni og fái inn. Að því að þá líka hugsa maður bara gamla í miðöldum þegar fólk var bara sett út á skip og sett út. Þú veist, þá kemur þetta út. Einhvern veginn útlagarnir og einhverju sem eru bara sendir út á hafa því þeir eigi ekki vera út fyrir borgamörkin, Já. Þannig að þetta svolítið eiginlega sterkt, þetta orð inngilding. Mér fannst það fyrst eitthvað skrítið að mér fannst eitthvað byrju gilding. Einhver þarna inni sem er með lykil og þarf að samþykja. Þetta eitthvað svolítið? En mér finnst þetta núna eiginlega svo fallegt. Þetta bara svona þetta inngildandi ferli það ekki, sem að við erum öll þáttökundur í. Það engin einhver hliðvörð. Nei, þú veist, það náttúrulega fullt af hliðverðum allstaðar, en þú veist, en það skiptir máli, þú veist, að það sé hugsað þú veist, þetta innra aðgengi, þú veist, bara hverjir sýna, hvernig fjallað hvernig birtingamyndin út af við, hverjir pródúsera sýningar eða velja sýnendur og svona. Til þess að gefa, þú veist, öllum tækifæri og við erum gefa öllum tækifæri. Þið náttúrulega, þið eru eiginlega svona þekktir listamenn öll, Já, svona frekar. Já, frekar. Þannig að þið eru svona kannski, ég veit ekki, þið getið kannski einmitt þá ráðlagt hinum hvernig á að þið þekki leiðina þarna inn, svolítið. Þið eru ekki út í kuldanum að segja. Nei. Ekki jafn mikið. Nei, ekki jafn mikið. En hvar svona sem listamenn eða einstaklingar finnst ykkur þið hafa komið að svona lokuðum dyrum, ef maður má segja? Ég held að það sé hægt að segja svolítið í menntakerfinu meðal annars.
þar minna hort upp til fatlaðra heldur ófatlaðra að einhverja ástæðu sem ég mun aldrei alveg skilja. Mér finnst að það er allir jafnréttindi, það er allir réttindi. Allir eiga að vera samir og réttir. Hvernig maður lítur út, bara hleypaðum bara inn og bara gefum tækifæri, hvort þessu halda sýningu er listasafn Reykjavíkur eða bara eitthvað staðar, kannski Reykjavík eða eitthvað staðar eða bara eitthvað annars, þá bara gefum við tækifæri. Ég meina, ég veit að það er ekki hægt að hleypa öllum minn alltaf, en það varður að vera meiri möguleiki, er þetta ekki sammála? Jú, ég er sammála því, meiri möguleiki sammála sko. Og það verður að vera sko raunveruleg tækifæri og líka meðvitund það að, þú veist, að við þurfum líka ólíkan stuðning til þess að nýta tækifærin sem að er í boði. En varandi svona menntakerfið, við Þórum oft nota svona borið okkur saman og okkur tækifæri því að við erum jafngömul sko. Og bæði listafólk og vorum held ég bara mjög ung þegar við einhvern veginn bara, þú veist, það var ekkert eitthvað með þetta val, heldur eru við bara búin að vera að vinna í listinni síðan við erum ung. Hún Margrét okkar, hún var nógu heppin til þess að fá stóra fallega fullu tösku en við fengum meira eins og gamla götugt að ónýta handtösku. Já, við setjum þetta okkur fyrir svona gott að hugsa, þú veist, hvernig nestaði samfélagi mig sem bara, þú veist, við vorum bæði í grunnskóla og hefum alltaf gengið grunnskólamenntun og svo þegar maður, þú veist, veit hvað maður vill, maður ætlar að feta listina, þá velum maður sér kannski, þú veist, að fara í framhaldsskóla sem er mögulega með listabraut, einhver áherslu á listir. Og ég gat valið, eða sérst allavega sótt þann framhaldsskóla sem ég vildi og var með þess að algjörlega prófaði bara, þú veist, fór í nokkra framhaldsskóla heima og erlendis og fattaði ekkert hversu mikil forréttindi það voru líka að geta skipt skoðun og prófa ólíka hluti. En á þeim tíma var ekki aðgengi fyrir Þóri inn í framhaldsskóla. Þetta var ekki svona opið. Það var ekki svona opið. Þannig að það var ekki fyrir en seinna að... Og það er ekki eins og nóg opið ennþá. Nei. Og það var svolítið slagur bara að framhaldsskólanir væru opnir og væru byðu fötluðu fólki upp á menntun. Þú veist, það er bara mjög nálagt okkur í tíma þannig. Já, og það er ekki einu sinni þá eitthvað sérstakt listamenntun eða listanámsbraut sem þú ætti að leita heldur bara almennt að komast bara inn í framhaldsskóla. Framhaldsskóla og bara læra bara myndlist og vera bara betri listamaður og læra bara meira og þá bara læra maður bara nýja hluti. Fatla fólk þarf bara því miður alltaf að berjast með berum blóðum höndum til þess að hafa einu svona möguleika á þessu. Það hefur skánað örlítið, jú, en ekki nógu mikið. Nei. Og það er rauninni bara, þú veist, inngildinga þegar maður alltaf að skilja hvað þetta þýðir. Þú veist, það er það að við höfum öll tækifæri til þess að stunda nám í framhaldsskóla og að við höfum, þú veist, val að fara á þá braut sem við kjósum, þú veist, ef við viljum fara á það sem er í boði, áherslu á listir eða hvort að við erum að hugsa eitthvað annað, hvort við viljum almenna braut eða leggja áherslu á eðlisfræði eða hvaða nú er, þú veist. Þannig að það skiptir máli. En hvernig fór það svo? Komstu inn í framhaldsskóla á endanum? Nei, ég þótti ekkert í framhaldsskóla, það var ekkert í boði fyrir mig, komist inn í framhaldsskóla, sko, ekki neitt og ég fór bara myndlistarskólan í Reykjavík og lærði alveg fullt af þar, bara svona námskeiðum og var í námi þar í 1 ár og mér finnst það eins og bara myndlistarskólan í Reykjavík. Ég veit alveg þeir eru með svona fyrir fatlaða að læra að sko mín skoðun með því, mér finnst að þau fá alltaf 1 ár í nám, mér finnst að þau fá meira kannski ár í námi, kannski 2, 3, 4 ár, ekki 1 ár, mér finnst það bara allt og lítið. Já. Það er bara eiginlega algjör brandari. Já, þegar mann eru byrjaðir í námi náttúrulega, þá er það svo dýrmætt, þá er einmitt opnast marga dyr bara inn í lista, eiginlega, ég veit ekki, bara listina sjálfa og þá einhvern veginn... Já, bara inn í ennan listaheim. Já, og þá þarf líka, eða svona líka innri listaheim er það ekki, þannig að þá er svo mikilvægt að fylgja því eftir og fá tækifæri til að halda áfram en ekki bara hætta þá eftir. Já, þá nærðu kannski að teppin að ná einhvern samböndum með fólki sem þú getur kannski unni með í framtíðinni
og gæti kannski hjálpa þér og mögulega þú því. Akkurat. Og þessi samræða sem mikilvæg í öllum listum við kollega og milli listgreina og milli lista og fræða og allt þetta, en þið eiginlega grípið svolítið til ykkar eigin ráða og þið bjóðið bara upp á þessa samræður. Þið eru svona bara teymi sem að, er það ekki? Þið farið hjá listvinnslunni og teymi og vinnir. Teymi og vinnir, já. Svoleiðis að þið farið og fyrir utan ykkar listastarf að þá eru þið líka eins og svona faglegt teymi sem eru að bara, er það ekki, að upplýsa fólk og ráðleggja og hvað er það helst sem fólk þarf svona hjálp við? Hvar liggur miskiljiði, eða hvar eru fordómandir einhvern veginn hjá fólki? Það er svo margt. Ég minn einum að veit allan hvar maður að byrja. En það er svolítið gott bara eins og, þú veist, við kunnum að setja upp kynjagleraugun svolítið, þú veist, og við kunnum að rýna og höfum tekist á við að breyta samfélaginu okkar til þess að stuðla jafnrétti kynjana, þú veist, við erum allavega orðin flinkar í því, þú veist, ég er náttúrulega alltaf, það er ekkert allt frábært. Það er alltaf bakslag. Þannig að það er alltaf að standa vörð. En við erum þetta getur aldrei orðið fullkomið, því miður. Setja upp þessi gleraugu, bara inngildingagleraugun og vera tilbúin, þú veist, til þess að rýna, þú veist, hvar er aðgengi, eða hvað er inngildandi. Hvað er hægt að gera betra? Og hvað er hægt að gera betra. Og stundum þurfum við að skoða hvað er hægt að gera betra með því að sjá hvað er ekki vel gert. Þá lærum við. Ég er aldrei leið á því að sjá að fólk verður alltaf brjálað ef annað fólk er ekki svona fast inn í þessum litla krútlega kassa sem er eins og allt hitt. Það bara verður brjálað á einhverju ástæðu. Lefðu fólki bara að vera það sjálft. Það skiptir enga máli hvernig maður lítur út. Það er ekki eins og þú. Hvað er að því? Og það er bara, ykkur finnst það bara að fólk verður óöruggt og þá kannski mitt kemur reiði. Já, reiði. Og reið og hræðsla. Reið og hræðsla. Stundum fyrir fólk í vörn. Fólk verður svo trætt þegar það skilur ekki eitthvað algjörlega. En þú veist, við náttúrulega erum búin að byggja upp eins og til dæmis það að starfi í listum, þú veist, við erum búin að byggja upp svona svolítið kerfi, þú veist, við erum með framhaldsskólinu og þá þú veist, fær fólk stúdentspróf sem að gera það verkum að það fær svona, þú veist, tækifæri til þess að fara og sækjum allavega í háskóla og veist náttúrulega aldrei, þú veist, en þú hefur allavega tækifærið. Ég hef prófaði að gera það. Og stúdentsprófið er svona ákveðin hindrun og ennþá í dag eru til dæmis nemendur og starfsbrautum fá ekki stúdentspróf. Þannig að þeim býðist ekki að sækja nám á næsta skólastigi. Og fyrir utan í svona afmörkuðum brautum og það hefur við verið svolítið að tala til dæmis í tengslu við Listaháskólann að það vantar einhvern veginn að opna þar þannig að fólk getur haldi áfram bara í áframhaldandi námi. Því ég sótt 4 sinnum inn í Listaháskóla Íslands komast inn fyrsta sinn í viðtal og þau spurðu mig ert þú stúdent? Ég sagði nei, ég er ekki stúdent. Þá var þeir bara búin að afgreiða mig sem bara nei, við ætlum bara ekki að hleypa þér inn í skóla. Ég meina, hvernig getur hann haldið áfram að læra ef hann fær ekki að læra? Ég fæ ekki að læra, sko. Mér finnst það þarf að breyta þessu. Algjörlega. Þetta er bara vítarhingur auðvitað. Ef þú kemst hvergi inn í skólakerfið því þú kemst ekki inn á 1 stig, þá kemst ekki inn á næsta stig. Já, þetta er svolítið svona eins og að fá skipti með milli vagna, þú veist. Til þess að geta haldið áfram ferðalaginu eða þú millilendur á flugvöllum á leiðinu þinni, þú veist. Þangað sem þú vilt fara. En þú færð bara að fara á vitlausan flugvöll, ekki þar sem þú vilt fara á. Alltaf hefur þetta áhrif á, þú veist, að maður geti byggt upp sinn feril og það var fallegt sem þú sagðir eins og menntun, því að þú veist, menntun er ekki bara stimpill og próf og bara alls ekki, en þú veist, það sem gerist á þeim vettvangi er svo dýrmætt og maður, þú veist, þú ert að vinna með kollegum eða fólki sem er, þú veist, eins þenkjandi eða svipað þenkjandi og þú hefur áhuga sem hlutunum, þú ert að byggja upp svolítið bara vinasambönd og bakland, maður fær rými til þess að, þú veist, gera alls konar tilraunir og bara gera fullt af mistökum og kynnast. Þú lærir ekki á þess að gera þau. Kynnast fullt af
flottu listafólki hvaðan úr heiminum, kannski ferðu í, þú veist, eitthvað skiptiprógram, eitthvað sem þið langar að fara og læra meira þar eða það er boðið upp á hvað námskeið, einhverju tækni sem þið langar að læra. Þannig að, þú veist, og þetta fylgir manni svona bara inn í lífi, þú veist, og ég held að eigi alveg við okkur mörg sem að, þú veist, höfum mentað okkur í listum, þú veist, baklandið okkar svolítið, þú veist, við fylgjumst að í gegnum bara lífið áfram að við erum heppin allavega. Mér finnst líka að í sambandi hefur það að segja að hann megi ekki fara í skóla út af því að hann ekki búinn að fara í skóla. Þessi skrýtaði skildi ekki segja neitt svona alternative, að ekkert sagt neitt annað sem hann gæti farið mögulega. En Þórir bara, þú veist, þetta líka svona bara svolítið svona aktivismi hjá þér líka, að vera að berja á dyrnar og duglur að segja frá reynsluðinni. Ég duglur að segja frá reynslu minni og ég reyna að koma þessu bara inn í hausinn bara á eins og þau bara þau sem eru að vinna hjá LHÍ hleypi bara föllum, það getur engum máli hvernig það lítur út, hleypi þeim bara inn í skólan og bara gefa bara tækifæri að læra. Mér getur ekki máli hvort þessi leiklist, ljósmyndur, myndlist, bara hleypið þeim inn. Það eigi allir alveg bara réttindi finnst mér og þetta bara hafa þetta opið bara fyrir alla sem sagðan, það bara getur engum máli hvernig maður lítur út. Eða hvaða maður kemur. Ég get ekki verið meira sammála. En manni finnst sko að þetta sé bara, manni finnst nú listaheimilinu ætti nú aldeilis að vera opinn fyrir þessu því að náttúrulega, ég veit ekki, listin bara þannig að það skiptir náttúrulega engum máli hvernig listafólki lítur út eða við vitum það að listin verður bara til í einhverju ótrúlegu ferli og þannig að það er búið að skrýta að vera með einhverja fyrirfram ákveðar hugmyndir. Það ekkert bannað í list. Nei, mann finnst það ætti þess að skrýti þá að listastofnanir séu ekki þá opnari fyrir góðu listafólki sem að vil þroska sig áfram, sko. Mér finnst líka alltaf hljóma svo fyndið þegar fólk kemur með einhverja svona skrýtna hluti til að segja í eitthvað hræðilegt list þegar að þú veist þetta er list, þetta þarf ekki að þýða neitt. Nei. Tökum sem dæmi eitt sem ég bara fór svo mikið að hlæja af sem að gerðist á síðustu sýningunum minni. Ég var með mynd af allsbyrg konu sem að heitir Ekkert að fela og það var kona sem að var bara og hún kom til mér og sagði akkur þetta að búa til klám ég bara þetta er list þetta er list, þú skýtir ekki á máli hvernig maður gerir ég sá nú þessa sýningu þetta er list þetta er nú mjög langt í frá að vera klám bara gríðarlega falleg sýning ég sá síðustu sýningunni í Hafnaborg þetta er alltaf bara en annar staðar enn í listinni, núna til dæmis, öryrkjabandalagið getur komið og hjálpað og leiðbeint stofnunum, einmitt rampa og þetta svona ytra aðgengi, en þið eru þar aflíkja fólki þetta ósýnilega, raunverulega, þetta svona ósýnilega og þennan blinda punkt í okkur öllum, hvar við áttum okkur ekki bara á því að við erum lokuð eða erum með einhver prógram sem eru lokuð eða skóla, þannig að þið eru svona koma og það ekki segja það segja sem bara svona opna bara kerfið það eða þá að þau þori ekki að gera neitt í því það líka stundum notna það svona þessi, þú veist, það ofta svona þessi innri bías eða svona, þú veist, sem að við kannski erum ekki meðvituð en gera það verkum að við erum svolítið liðverðir, þú veist þannig að við erum verið að, þú veist, taka samtalið við það og að því að við erum náttúrulega í menningulistum þá er við lagt áherslu á það en svona almennt, þú veist, þá má skoða þetta bara þurfum við að skoða þetta bara allstaðar og þú veist, það er þetta að skoða þetta bara hér í samstöðinni, þú veist, eru þið meðutum að alls konar fólk komi hér í viðtal og endurspegli bara fegurðan og breytina í samfélaginu, þú veist er það ekki meðvituð ákvörðun
sem þið kannski takið að endurspegla samfélagið í bara allir sinni fegurð. Jú, við reynum það sko, ef ég má spyrja, við reynum það innilega og einhver leiti meðvitað og ómeðvitað, en maður átt að sjálf á því, bæði eru blindir, að maður blindur á sko, og svo kemur þetta að kannski maður reynir að fá, segjum einhvern í viðtal sem hefur ekki sjálfstrustið, eins og fólk sem kannski hefur aldrei fengið að tjá sig nokkuð tíman, að það er erfiðara kannski að fá þannig fólk til að setjast og tjá sig, þannig að þetta er eitthvað svona þjálfun sem þarf að eiga sér stað líka. Og skapa kannski öryggi, þú veist, í aðstæðan, þannig að fólk sé tilbúið að stiga inn í þær. Já. En þú veist, það má alveg, þú veist, og það er þetta rýna ólíka og við getum skoða, þú veist, hvernig kastljósi, hvernig birtingamynd fólks þar, endurspeglar það breidd, eða Gísli Marteinn eða einhverju svona spjallþættir, þú veist, er leitast við að sína samfélagi allir sem dýrða því að það skiptir máli, þú veist, sýnileikin líka út á við og það er partur af inngildingavinnunni líka og þú veist, inngildinga er ekki bara eitthvað svona tísku orð eða eitthvað, þú veist, þetta er alvöru hlutur. Mikilvægur hlutur sem varður að gera hvað í, þetta er ekki nógu margt gert, samanlega. Algjörlega. En er þetta ekki bara svolítið upp á líf og dauða, sko, svona fyrir samfélagið? Þetta er bara upp á líf og dauða. Algjörlega, ekki bara samfélagið, þetta er bara allan heiminn. Bara fyrir allan heiminn, sko. Og fyrir mörg, þú veist, þá er þetta bara barátta fyrir réttundu sínum frá, þú veist, fæðingu og bara fyrir einhvern veginn öllu, fyrir húsnæði, fyrir menntun, fyrir vinnu, fyrir atvinnuriki, fyrir eigin sjálfsverðingu, bara, þú veist. Já, ekki síst það, náttúrulega. Bara allir þættir, þú veist, sum þurfa að takast á við baráttu bara í öllum, á öllum sviðum lífsins einhvern veginn, í staðin fyrir þetta sé bara eðlilegur réttur og hann sé virtur. En ég held að stundum, þú veist, þá er svona forréttinda blindan kannski byrgir fólki sín, að það sér ekki að hversu miklu máli það skiptir og hversu mikilvæg inngilding er fyrir fólk sem hefur verið jaðarsett í samfélaginu og fólk kýs ekki að, þú veist, hafi ekki aðgengi samfélaginu eða vera jaðarsett. Þú veist, þetta er samfélagslega skekkja, þú veist, bæði bara í kerfunum okkar og struktúrnum okkar, en líka svona innri skekkja, þú veist, hugsana skekkja á það að vera að, þú veist, að við séum einhvern veginn misrétt á í samfélaginu, þau höfum mismengið rétt til þess að vera til og lifa og vinna í styrkleikumum okkar í því sem við viljum gera. Þú veist, þetta er skekkja. En það sem er svo gott er að, þú veist, það er hægt að laga skekkjur. En við þurfum einhvern veginn bara að vera tilbúin að takast á við og taka ákvörðun að, þú veist, að laga það. Að laga það, að breyta þessu, laga þetta, breyta þessu, bara hafa betra viðhorf, þarf ekki að vera svona rosalega flókið, sko. Og það er oft, þú veist, við segjum oft frá því, þú veist, þegar við erum að tala, þá er svo gott, þú veist, eitt gott tæki, að þú ert einhvern veginn að velta því fyrir þér í því samhengi, hvaða samhengi sem er, bara, þú veist, ef ég væri að hanna þetta kerfi eða þennan hlut, bara þú ert með menntakerfið á, þú veist, hefur einhver völd þar og ert að skoða að það þarf breytingar og við þurfum að bæta inngildingu innan menntakerfisins og þá getur stundum verið ótrúlega svona bara þungt og stórt og mikið og eða þú veist, þú upplifir kannski bara að þetta sé ekki vinnandi vegur að fara einhvern veginn að breyta öllu kerfinu einhvern veginn, en þá og sama hvort það er menntakerfið eða atvinnulífið eða hvað sem er, að hugsa bara, þú veist, ok, hugsa mig bara á núllpunkt, ég ætla bara að vera með hreinan, þú veist, hreinan skjöld og byrja bara að byggja kerfið mitt upp og nýtt og þá náttúrulega held ég að í dag, þú veist, miða við alla svona skuldbindingar og samfélagslega sáttmála sem við sett okkur og það að við viljum vera inngildandi samfélag, þú veist, þá erum við ekki að byggja kerfin okkur upp þannig að þau séu eðli sínu útilokandi. Heldur erum við bara, ok, heyrðu, byggjum innan nýtt hús, við byggjum það þannig að það sé aðgengilegt. Við getum gert það í dag og við getum endur hugsað, þú veist, infrastruktúrun þannig. En það er svolítið gott að hugsa sér bara, ok, hver er óskastaðan? Hvernig myndi ég gera þetta ef ég var að búta til núna? Og það er betra held ég að vinna sér það en heldur en að vera einhvern veginn að, þú veist, vinna út frá hindrunum. Eða, þú veist, að því að fólki vext það oft svo í augum. Já, algjörlega. En þetta er ákvörðun sem þarf svo að fylgja eftir og þú veist, ákveður svona rýni, þú veist, þannig að fólk bara, hvar er skekkjan hérna, eða hverjir,
þú ert með viðburð og sér bara heyrðu að koma, eða þú veist, hverjir geta ekki sótt hana viðburð, hérna, þú ert að halda stóran fund, hverjir eru ekki á þessum fundi sem að þyrft að vera hérna, akkur eru þessar mannesku sem ég sé að ég vildi vera hérna, akkur eru það ekki hérna, hvað get ég gert til þess að, þú veist, bæta það? Þannig eins og þið segið hérna þá sko verða sumir reiðir, eins og þú nefnir Elín, sumir þegar kannski þið komið og segið, heyrðu, af hverju er ekki þetta og fólk verður stundum reitt eða er ekki alveg að skilja hlutina hrætt. Já, og upplifa það sem gagnrýni sem það náttúrulega er. Algjörlega. Gagnrýni býtur ekki, af hverju eru þessir hópar ekki hér, af hverju er ekki nógu gott aðgengi, af hverju er ekki heimilað. En ef að þið síðan komið með það sem þú kallast núlpunktinn, sko, eru þið þá svona hjá listvinnslunni, komið þið og hér svo hjálpi fólki að fara niður á þennan núlpunkt og bara hjálpa fólki að hugsa, byrju, hvernig viljum við? Já, við erum að reyna að hjálpa þeim að skilja betur hvernig þetta allt er og hvernig þetta virkar, hvernig hlutunir eru og eða gætu gengið fyrir sig. Stundum erum við að bara svona að skerpa gleraugun eða hjálpa fólki að setja upp þessi gleraugun og rýna umhverfið sitt og ráðleggja fólki bara, þú veist, að rýna síðan bara ólík svið, ólík lög innan kannski starfseminnar eða kerfana, en við erum kannski ekki, þú veist, að fara að ganga með fólki neyðanett til þess að gera þetta, bara Nei, en við erum bara segja þeim að það sé góð hugmynd að skoða þetta. Já. Þetta er mikilvægt. Þið eru að bjóða upp á ráðgjöf sem er byggð á ykkar eigin reynslu líka. Já. Þetta er ekki bara þið eru ekki að vísa bara í grein númer 317 í einhverjum lagakafla, þið getur kannski algjörlega ekki. En við vísum oft á til dæmis á samningsáttmálum málefni fatlaðs fólks sem að sem þarf sannarlega að benda á einmitt. Svona með öllu hinu. Já, einmitt. Og svo komið líka með ykkar reynslu og það sem að þetta er bara, þið eru raunverulega með svona, þetta er svolítið á mörgum sviðum sem að þið eru það eiginlega þetta er bara kennsla. Já, kennsla. Þetta er bara kennsla, við erum bara að leiðbeina fólki og bara kennsla og við erum bara að kenna þeim og leiðbeina þeim og það er alltaf leið bara að prófa bara eitthvað nýja hluti. Það getur enga mála hvort þú ert góður að teikna, að mála eða listi eitthvað, prófa þig og þróa þig áfram, þá bara lærur bara smátt og smátt. Ég meina, þú getur ekkert vita hvort líkar eitthvað ef að þú prófaði aldrei. Og þú veist, og það getur líka bara gott, þú veist, af því ég held að þú veist, við erum ofta ekki meðvituð forréttindastöðu okkar eða að skerta stöðu einhvers annars, af því að við erum kannski ekki í daglegum samskiptum við, þú veist, við erum bara í okkar vinnu í okkar stað í lífinu, en með því að, þú veist, til dæmis bara ef atvinnulífi væri meira inngildandi og þá væru það myndi náttúrulega leiða af sér að þú ert að reka þig á þá eitthvað sem þarf að laga, af því að þú ert með alls konar fólk veit ekki ná mikið því miður. Nei, og við höfum alveg orðið verið við það að fólk býttu nú við, mátti þú ekki fá, bauðst þér ekki að fara í framhaldsskóla Þóri, býttu hvernig stendur á því? Og veit ekki að, þú veist, það var ekki fyrir en bara, þú veist, árið 2008 eða eitthvað sem þetta var fest í lög að fólk ætti rétt á stundanámi í framhaldsskóla, þú veist, og bara býttu sóttur og komst ekki að þarna, eða býðst þér ekki þetta og, þú veist. En við höldum kannski líka bara stundum sem samfélag, við séum orðin svo opinn fyrir öllu og séum svo búin að vinna svo mikið í mannréttindamálum og jafnréttismálum og inngildingu og öllu, en svo hvernig kemur það svolítið svona illa. Það kemur svolítið illa. Ég meina við höfum gert það bara ekki nógu mikið. Gerum ekki nógu mikið, það kemur bara beint í baki á okkur. Og það er náttúrulega hlusta á fólk sem að tilheyrir jaðarsettum hópum og upplifir jaðarsetningu. Já. Og að því að þau náttúrulega eru bestu kennararnir til þess að, þú veist, segja okkur hvað þarf að bæta og hvað þarf að laga og fólk hefur náttúrulega verið duglegt að vekja bara máls á því og stundum því misvel tekið sem bara miður, af því að, þú veist, við erum akkúrat út eftir því sem ég var að segja áðan. Fólk getur orðið hrætt þess að það skilur ekki algjörlega. En þú veist, við erum alltaf, en þetta er hagur okkar allra, þú veist, þetta er þegar þú bætir aðgengi, hvort sem það er ytra innra aðgengi, það er alltaf að fara að þjóna okkur öllum. Þú veist, við erum alltaf að fara að
bara Já, einmitt öllum, það náttúrulega margir jaðarhópar og þegar einn jaðarhópur fer og eiginlega svona minnir á sína stöðu og miðlar af sinni eigin reynslu, þá einmitt þá eiginlega opnar það yfirleitt fyrir mörgum öðrum í leiðinni líka, ertu ekki að meina það? Jú, þegar það náttúrulega bara alls konar fordómar þannig að það holdt fyrir okkur að eins og fyrir nokkur árum síðan horfast í augu við það 2021, þá var ég bæjarlistarmaður Mosfellsbæjar og mér var það stærsta viðurkenning sem ég fékk og síðan var einhver ein manneskja sem komandaði hana fyrir neðan hjá mér þetta truflar mig ekkert í dag ég er ekkert að spá í þetta komandaði fyrir neðan hjá mér og hann sagði bara þetta er ekkert list, skilur þetta finnst mér ekkert sniðugt, skilur þetta er bara hann bara fyrir að segja bara eitthvað vitlaust og bara eitthvað og hann veit ekki hvað myndlist er Nei. Já, það sem ég ætla að segja það er að maður á helst að vita sjálfur hvað manni finnst það og bara ekki gefa þeim þá gleði að vera skammast í þeim. Nei, einmitt. Það er ágætis ráð sko. En það er náttúrulega má segja að kannski allir listamenn verða fyrir erfiðri gagnrýni og mjög svona ég veit ekki, kemur oft upp einmitt þegar fólk kannski að reyna að gera eitthvað nýtt og öðruvísi sko að það er alltaf einhverju sem segja að þetta er ekki list og svona dæma það en þá kemur kannski að einmitt svona einhverju eins og þú ert að segja svona þessari sjálfsvirðingu og sjálfströsti og þessi stóru tösku að kannski listamanneskja sem að hefur ekki þurft að berjast svona fyrir sinni tilvist. Það getur ekki allir alltaf verið glaðir. Nei, það er bara svoleiðis. En getur kannski tekið svona gagnrýni en þetta slær þig kannski svolítið út af laginu, er það ekki? Þetta sló mig út af laginu þá á sínu tíma, 2021 þegar ég fekk þetta, en þetta er ekkert að trufla mig í dag, sko. Nei, og ef einhver annar myndi segja svona núna, þú myndi verða betur svona... Ég myndi verða svona betur undirbúin og svona. Já. Og það er náttúrulega alls konar svona hindranir byggðar inn í kerfið eins og í listunum. Getur þá líka bara hringt í mig og ég get farið til hans og sagt hvað veist þú list? Já. Þetta er alltaf mjög mikilvægt raunverulega kennsla sem þarf margir þér að fá. Það er bara að vera svona cool. Og hvað er þetta list? Nei, ég veit ekki hvað list. Hvað er list? List er bara list. Ég getur ekki máli hvað það lítur út. List er ekkert eitt. Einmitt og list er ekki forréttindi list er bara fyrir okkur öll þannig að við þurfum öll að fá tækifæri. Það þurfa ekki allir alltaf að vera hrifnir af allri list, fólk er bara guðvelkom með að hafa mismunandi skoðanir þetta en það er alveg óþarf að vera með attitút sko. Já, en hvað finnst ykkur þá svona sko nú er eins og oft þegar er einhver svona réttindabarátta þá er verið að svona búa til kannski sérhátíðir eða sýningar og sérskóla, þú veist þetta það er svona til þess að svo að vega upp á móti einhverju að þá er svona tekið fram, þetta er list fatlaðra. Sko, stundum getur það verið mjög hjálplegt, er það ekki? Ef við hugsum til dæmis listan landamæra, listahátíðina listan landamæra, að þá er náttúrulega tilgangur hennar að vekja athygli og koma framfæri listsköpun fatlaðs fólks og þú veist, þegar að er skekkja og þegar að fólki bjóðast ekki sem tækifæraðurum, þú veist, þá skiptir máli að við förum í svona réttindabaráttu til þess að styðja við fólk, en eins og listan landamæra vinnur að því að vera í rauninni óþörf. Það væri rosalega fínt ef við þyrftum ekki að berjast fyrir réttundum eða þú veist, fatlaðs fólks eða kvenréttundum eða rétt fólks að verðundum uppruna með ólíkan húðlit eða þú veist, kynsegin fólks, þetta væri frábært ef við þyrftum ekki að gera það. En það mun því miður alltaf vera svoleiðis að einhverju leyti. En á einhverjum tíma þurfum, þú veist, kynjakvóta til þess að rétta, þú veist, hlutföll innan í alls konar sæmingi, innan stjórn og svona, og í einhver tíma, svo vonar man alltaf að þetta bara einhvern veginn gerist svo bara, þú veist, þetta sé komið og þetta sigli,
en þú veist, reynslan kennur okkur líka að þú veist, það er alltaf að vera samt á tánum, bara þú veist, það er að koma bakslag í hinn og þessu, en þannig að stundum þarf, en það er ekki samt þannig að þú veist, það er bara stundum er það þannig að það sé bara afgreitt, þú veist, ok, hérna er bara þessi sérdeild og það er bara gott og vel og svo gerum við ekki meira einhvern veginn, af því að þú veist, við erum alltaf ríkari þegar við erum bara öll að vinna saman, þú veist, við erum að læra hvort öðru eins ólík og frábær á ólíkan hátt og við erum. Það er að segja að margir sem eru tilheyra jaðarhópi sko vilja gjarnan á einmitt og tímabili kannski í sínum ferli eins og þú ert að gera það líku við að sé svona eins og listrætt gjörningur að minna á þína aðstöðu og hvenar þú kemur á lokuðum dyrum og svoleiðis og vilja svona ítrekka það og gera það jafnvel að inntaki en svo segja margir einmitt sko vilja ekki einmitt festast í því að það sé bara það sko það sé bara litið á þína list sem listfallaða já, eitthvað svoleið, sko, er þetta ekki þannig líka? Þú vilt geta bara fengið frelsi til að stundum að tala þig sem fallaðan listum og stundum ekki. Jú, ekki vera með einhvern sko, miða. Það fer svolítið eftir aðstæðinum hvort það sé í lagi eða ekki. Að tala, að þér finnst í lagi að það sé bara í lagi yfirleitt að orða það þannig. Það er mjög svona eftir aðstæðum. Ok. Einmitt. En þú veist, bara eins og núna verið svo mörg frábær leikverk á, þú veist, sviði leikhúsinu undanfarið eftir bara mikla umræðum, þú veist, inngildingu í sviðslistunum til dæmis, þú veist, það er þú veist, Fúsi í Borgarleikhúsinu og Taktuflugi Baby í Þjóðleikhúsinu, bara svona til að nefna eitthvað og dúettar, og Reykjavík Dansfestival bara núna helgina í Borgarleikhúsinu. Og þetta skiptir bara máli, þetta sé bara almennt þú veist, bara það sé alls konar fólk á sviðunum okkar og í, þú veist, það sé gefin út verk, skáldverk eftir fólk sem hefur ólíka reynslu heim, þú veist. Og það er ekki bara til að mennta okkur, mennta alla, er þetta ekki líka bara, hugsið þið ekki til barna sem eru... Já, við erum líka til barna. Það er einmitt svolítið sem að mér finnst vera mikilvægt og það er að það sé kynnt bæði börnum og úlingum svona veikindi fatlara svo að skilji betur svona. Já. Og að þeir sem eru fatlaðir til dæmis og sé ekki að koma fjöllum. Já, og er það ekki líka þetta bara þegar að það sé mikilvægt að börn upplifi að þetta sé þetta fordæmi svona. Já, það er svo frábært en þú tala mér svona fordæmi eins og verið svona föllaböld bara svona gefa þeim svona tækifæri og bara vera góð við þau og allt þetta og þá líta þau kannski til mín og Ellu skilur að því við erum svona frábæra fyrirmyndir og líta svona rosalega upp til okkar og sjá kannski fyrir sér, já ég geti nú kannski bara verið listamaður eins og Þórir, þú veist, það er bara, eða ég geti verið á þessu sviði þú veist, og af því að það skiptir máli, þú veist, við speglum okkur náttúrulega í bara samfélaginu og því sem að birtist okkur og ég meina, ef það hefði aldrei verið neitt kvenrithöfundur, þú veist, hefði þér dottið í hug, bara get ég þú veist, eitthvað riðstörf eða er þetta ekki bara fyrir kalla eða hvernig er þetta? Fyrirmyndi skipta rosalega máli. Það væri maður bara í eldhúsi. Eða í kvikmyndum, þú veist, eru allir hvítir í íslenskum kvikmyndum? Endurspeglar það samfélagið okkar? Nei. Og stundum, ekki alltaf. Stundum þurfum við að hugsa, þú veist, við þurfum að breyta þessu og þetta er hér. Hvernig þurfum við að þurfum að mennta fjölbreyttari hópleikara til dæmis til þess að það skili sér á sviðin í kvikmyndirnar þú veist og í allt við, veist, þannig að við þurfum allt aftur að fara í rótin segjum bara að það er mikilvægt en hvað með þú veist hvað með meira fötluðum leikurum meira fötlaða leikara og þá þurfum við að fara að vinna ég sé ekki mikið af því nei og þá þurfum við að fara að vinna skilur strax bara í grunnskólanum er þetta yfirleitt mögulegt dettur mér í hug sem barni að ég geti mögulega starfa í listum þú veist, hef ég eitthvað til að spegla mig veit ég á möguleikunum þú veist, þannig að það þarf að vinna bara í oftast þegar einhver á að leika fatlaða mannesku þá er ófötluð manneski látin leika það, hefur tekið eftir því? Já, það er bara alveg hrikalegt en nú er búið að flagga því líka þú veist,
að benda það að það þurfi, þú veist, að einmitt, að bæta breiddina í bara þeim sem eru á sviði og eru að taka sér hlutverk og skrifa verk, auðvitað líka. Það þarf svona að breyta viðhorfinu og opna svolítið margar dyr, sko, virðist vera, það ekki, svona á Íslandi. Ef að þið myndu, sko, kannski gera svolítið bólgiverkefni, en til dæmis, ef við myndum okkur að verði kosið og koma einhver kannski ný ríkisstjórn og svona, og hvað getur við svona tekið sem skilaboð, hvaða dyr þarf að opna bara helst strax? Þú veist, allar þær lokuðu? Bara allar þær lokuðu. Já, bara, þetta einfalt. Já, bara hvort það sé bara allar þær lokuðu, hvort það sé tónlist, myndlist, leiklist, getur ekki máli hvað það er. Bara opna allar þær svo lokuðu. Bara fólk hafi, þú veist, aðgengi að menntun á öllum skólastigum, þú veist, óháð bakgrunni, óháð fötlun, óháð húðlit, óháð fjárhagsstöðu, til dæmis, óháð trú, bara, rýna allar þessar breytur. Ok, það er menntakerfið, það eru bara margar, það er bara að byrja menntakerfið, það eru bara margar lokaða dyr, við sjáum hérna, sem var mál hérna. Það eru bara valla dyr hérna. Ok, og hvað í öðrum kerfum svona, já, hvaða kerfi er náttu til? Heilbrigðiskerfi? Já, og líka vinnustöðum. Já. Það er margt sem mætti laga. Atvinnulífið svona. Já, mætti margt laga samband með atvinnulífið. En það er samt farið aðeins að breytast núna. Já, aðeins, en það er samt ekki nógu mikil tækifæri í atvinnulífinu fyrir fatlaða og fyrir ófatlaða. Margir til dæmis, eða mörg sem eru störfum sem að gera þeim ekki kleift að vera verkalýðsfélögum. Þannig að fólk hefur ekki, þú veist, réttindin sem að, þú veist, við sem erum að borga í stéttarfélög og svona höfum. Þetta finnst manni svo ótrúlegt, sko. Það er bara eins og vondi brandari, sko. Og stundum er svona, þú veist, verða alls konar prógram í gangi til þess að styðja við fólk, til þess að fara inn í kerfin sem hafa verið útilokandi og ekki inngildandi, en stundum hugsa maður bara, þú veist, farið þið á námskeið, bara, þú veist, stjórnendur, fyrirtækja og starfsfólk og svona, og bara farið þið á færni námskeið í því hvernig þið getur verið inngildandi. Þú veist, ekki setja ábyrðina á manneskjuna sem er jaðarsett, heldur, setjum ábyrðina bara á mainstream samfélagið, þú veist. Og við höfum til dæmis stundum djóka með það bara því að okkur finnst náttúrulega brennum fyrir listum og menningu og erum alls konar námskeið í boði. Ella og Þórir hafum verið svona að leiðbuna núna á námskeiðum í haust hjá listvinnslunni og við þyrftum nú bara vera með svona keira einhver námskeið til dæmis fyrir, þú veist, fólk í fjármálageiranum sem hefur ekki trú á sér í listunum og hefur kannski einhverja skakka hugmyndum hvort þau geti yfka listir að búa til bara svona sérhæð námskeið fyrir svona ákveðna geiri í samfélaginu. Og kannski stjórnmálafólk líka. Og stjórnmálafólk. Nálgast bara þitt innra skapandi sjálf. Það er stundum samlöfturinn. Af því að, þú veist, listin er svo mikil sammenning, þú veist, og það opnar svo oft á, þú veist, að finna hennar þráð sem við eigum saman í gegnum listir og gegnum menningu. Hvað með að kenna matarlist? Já, matarlist. Allir koma eld og borða. Já, hvað er að kenna matarlist eða bakaralist? Gott að byrja þar bara. En námskeiði sem að þið eru með núna, eða sko námskeiði sem að þið eru með, að þið kom með svona dálítið flottan glærupakka, eigum að byrja honum eða eigum að gera það seinna, eða svona er það ekki svolítið, eigum að bjóða hlustendum og áhörundum upp á bara framhaldsþátt. Ég er bara mjög opinn. En við störfum saman á vettvangi listvinnslunar og það er svona bara eins og svona reglíf yfir alls konar starfsemi og þetta er lifandi vettvangur sem bara þróast og breytist bara eftir því sem að Það er öllum allt opið. Okay. Og stofnuðu þið þetta bara í sammenningu og Já, officially þá stofnaði hún það, en við þróuðum þetta saman í sammenningu. Og við erum að vinna saman svona hópur
og komum saman og vinnum að listsköpun og svona og styðjum við hvort annað. Og svona gerðum við þetta svolítið af því sem það er. Já, og svo erum við að bjóða núna upp á námskeið í haust og aftur í vor sem að er hægt að sækja á í myndlist og kvikmyndalist. Við hlökkum til að sjá þig. Já, það er mjög mikið til að sjá þig. Þið sjáu hvað við erum eitthvað svo skemmtileg. Já, ég sé það er bara, sko, en er það listvinnslan, getur verið að sé seta í því? Já, við erum svolítið að vandrast með þess að setu, eða kannski ég. Já. En það er svolítið töff. Það er mjög gott að hafa setu. Hún hefur eitthvað svona fallegan sjarma. Þannig að það er seta. Ég gleymi því samt stundum í fljótfærni. Mér finnst best að hafa setuna bara fyrir lappirnar. Já. En við erum svolítið að vinna með setuna. En já, setan og klósettsetan og lappan, en það er listvinnslan.is, er ekki? Listvinnslan.is og svo erum við á Facebook og Instagram og reynum að vera svona duglega vekja athygli á listsköpun fólks og sína frá starfin okkur svona á þeim vettvangi. Og erum mjög til í alls konar samstarf. Við vorum til dæmis með smiðju daginn í samstarfi Átak, félagfólk með þroskahömlun í artivisma. Það sem að því að Átak er náttúrulega svona hagsmunasamtök og réttarsamtök. Við vorum að gera svona ýmis konar upplíkandi plakkut. Já, við vorum að vinna svona með listina og mannréttindabaráttuna saman. Af því að þú veist, hún er náttúrulega bara mjög nátengd. Þú veist, það er listin á sér bara, þú veist, ótrúlega sterkar rætur í réttindabaráttu og réttindabarátta, þú veist, nýlistir listina og svona ákveð myndmál líka í ýmsum baráttu. En það var ótrúlega frábært að til dæmis súsmiðja, þar sem fólk kom og var svona að tvinna saman bæði að setja sitt kannski hjartansmál eða sitt baráttumál fram með svona myndrænum hætti. Það var nú gaman að sjá það líka. Þannig að við höfum tókum við einhverja myndir af því? Við tókum fullt af myndum af því. Þið og bara segja eins og þarna var komin stórhópur fatlaðs fólks og þú veist, það er svo margt sem skiptir máli, þú veist. Það er ekkert, þú veist, fólk var að kom krónu á móti krónu skerðingu, þú veist, af því að það er náttúrulega bara fólk sem þykkur örorkubætur, þú veist, þau upplifa mikla skerðingu ef að þau ná að afla sér inn einhverja tekjur, þannig að það var fólki svona ofarlega í huga. Já, svo var svona ýmis plaggut sem að snerist bara það við ákveðna hópa og svona og fordóma, þú veist, að því að fólk eru að upplifa fordóma bara mjög víð í samfélaginu og áreiti, þú veist, mikið. Bara í daglega lífinu. Í daglega lífinu. Háa leigu, þú veist, aukin matakostnað, þú veist, það var náttúrulega bara allt sem að kemur inn á það að vera bara manneskja sem kom þarna fram í þessari smiðju. Flott hugmynd. Það styðja við fólk með ákveðin veikindi og alls konar. Margt var hægt að sjá þarna. Þetta var mjög frumlegt. Já, og margt sem brann á fólki. Já, við kannski fáum við bara, það væri gaman allavega ef ég fengi sjá myndirnar og eins og þú segir að senda, takk fyrir það. En ég vil einmitt að vera með svona kannski námskeið ef við gætum komið því í kring. En mér langaði aðeins að nefna því að þegar við nefndum setuna sem hefur svona útlenskur stafur og við vorum að tala áður nú komin í stúdíu svona pólitík og hvort við ættum að tala pólitík eða þannig, auðvitað erum við alltaf að tala pólitík en þá Er þetta ekki hálfgerð pólitík? Er þetta ekki bara hálfgerð pólitík sem við erum að tala um? Við erum pólitíki núna. Núna erum við að pólitíkin og núna erum við bara að skora á pólitíkin og þeir verður bara að hlusta á okkur. En þið voru að tala um Trump nefnilega. Þið voru ekkert svakalega... Mannin sem hatar fatlaða. Já. Appelsínuna. Appelsínuna. Maðurinn sem hatar fatlað og hann hugsa ekki hann bara á móti öllum þessi maður. Hann hatar vist líka konur. Hatar konur og bara allt sko. Og svo margt fleira. Og margt fleira. Ég var svo svektur þegar hún tapaði. Ég vonaði svo innilega að hún verði fórseti, ekki þessi Trump. Já. Ég skil alltaf einu sinni hvernig hann fekk leyfi til þess að fara í framboð eftir allt sem hann var búin að gera. Hvernig hann ekki í fangelsi? Já, einmitt. En við vonum nú eiginlega núna svona við sem ekki fara að kjósa einhverja sem hata fatlaða til dæmis og það sé að fara, fara að vera dálítið svona, við sem að fara að vera á núlpunti eða þessi núlpunti sem þið lýsið svona, þar sem við getum sem samfélag bara
Núllið líka svona bara opnun, maður sér það líka sem svona bara opnar dyr, maður er svona ímynda sér að það bara vonandi og eftir kostingar opnast bara marga dyr. En verðið þið fyrir, nú rétt undir lokin svona, verðið þið fyrir þessu sem þú segir áreiti, svona... Kemur fyrir? Það kemur fyrir, já. En er það minna svona finnst ykkur með aldrinum og... Það er minna bara með aldrinum hjá mér. Þá hef ég ekkert fengið svona mikið áreiti, sko. Þú skilur en sko, mér finnst það samt ekki gott eins og fólk sem fatla fólk sé að fá áreiti og allt þetta. Það þarf bara að laga þetta. Sko, þetta náttúrulega ætti ekki að vera að gerast neinstaðar en þetta er bara staðreind í miður að svona er þetta. Þetta ætti ekki að vera á seiði en það er á seiði. Og við verðum að gera hvað sem við getum til þess að reyna að stöðva þetta. Og við verðum náttúrulega að horfast í augu við það líka. Og kannski vita af þessu, sko. Og viðurkenna að þetta er hérna og gera okkur grein fyrir því að við sem samfélag ættum ekki að leyfa þess að vera að gerast. Nei. Og halda áfram að finna leiðir til þess að stöðva það. Og þá er náttúrulega líka mikilvægt að fólk segi frá, eins og allir í MeToo, þá var fólk að koma fram og sagði að fólk bara segi frá, þori að segja frá þessu, sko, áreitinu og ofbeldinu kannski oft sem og óréttlætinu. Sem það upplifir, mitt. Algjörlega og ég meina og það skiptir líka mála fólk ef að fólk næri ekki alveg utanum þetta hugtaka þegar við byrjum spjallið á inngildingar hugtakinu, það næri ekki utan að þú veist það eru mjög aðgengilegar upplýsingar bara á netinu þannig að fólk getur lært og náttúrulega þarf að læra og það er eiginlega bara svona lykilatriði að fólk sem er að bjóða sig til þess að starfa fyrir almenning í landinu að fólk fræði sig og hafi þekkingu á hvað þetta þýðir og hvað þetta felur í sér, að þetta bara felur í sér að fólk geti búið við raunverulega lífsgæði. Þetta er ekki bara eitthvað hugtak sem er... Að líða eins og það sé eitthvað minna en restin. Nákvæmlega þetta. Þannig að þú veist, við viljum sjá fólk sem er með samkennd, er það ekki? Já. Og vinni af mannúð. Og hugsa ekki þá okkur sem eitthvað charity case, við eigum þetta skilið að fá að vera hugsuð alveg jafn vel og alla aðra. Einmitt. Við erum ekki djók, við erum hérna, við erum manneskjur. Bara því að þú ert fatlaður því að ekki að fá þetta. Og nokkur, þetta er ekki svona góðgerastarf. Réttindabaráttur er ekki góðgerastarf. Nei. Við eigum líka skilið að vera til. Já, og náttúrulega bara samfélagið verður auðvitað mjög ríkara af því að opna dyrnar fyrir sjálfsögðu. Já. Sem hefði aldrei átt að vera lokar. Því það líður náttúrulega okkar samfélagið því miður er svolítið fast inn í því hvernig á að vera á einhverju normi og það virðist vera svolítið útilokandi fyrir kannski. Það er bara því að það er búið að segja því að það eigi að vera svona en ekki hinsegin. Þannig að þegar það loksins gerir sig grein fyrir því að eitthvað er ekki eins og það átt að vera, þá getur stundu verið svolítið erfitt að breyta því. Já. En það er alveg satt, þú veist, en við erum búin að, þetta kerfin, þú veist, þau eru hönnuð með svona ákveð miðgildi eða ákveð norm í huga. En það er alltaf að skerða hag okkar allra, þú veist, í staðin fyrir að við, þú veist, bara opnum, breytum og kannski æfum okkur bara að sjá ólíka styrkleika. Engin er eins, allir er einstakir. Að við séum ekki að meta bara, þú veist, svona þekking er dýrmætari en einhver önnur þekking. Eða þessi færni er mun dýrmætari heldur en þessi færni. Það er mikið svoleiðis einhverju stigveldi í okkar samfélagi og menntakerfi en það er góður útpunktur, allir eru einstakir. Eða hvað varst að segja, þú orðaðir að betur? Allir eru einstakir á einhvern hátt. Já. Enginn er betri en okkur annar. Það er bara einfallega svoleiðis. Og byggja frekar upp einhverja heild út frá því sjónarhorni. Að reyna að finna hana einhverja leið til að geta hjálpa hvort öðru. Þú veist,
minnstu kosti reyna, sama hvort það tekstið ekki. Já, það nefnilega líka svolítið fallet, eins og þér að segja að fólk svo hrætt við að mistakast líka, að það segja eitthvað vitlaust eða gera eitthvað vitlaust og vill þá kannski bara frekar sleppa því, en að líta á þetta engildingarferðli okkar samfélags, kannski pínulítið sem listgjörning eða þannig, þar að segja að maður þarf að gera tilraunir og fólk þarf að gera mistök og en við þurfum allavega að taka slaginn og byrja á þessu ferðli. Hvernig getur verið vissum að þetta muni mistakast ef þú reynir ekki einu sinni? Hvort sem að textið ekki, það getur allavega sagt að það hefur reynt. Og kannski líka bara þarf fólk að, vera tilbúið að vera svolítið berskjaldað, einlægni er ótrúlega dýrmætur eiginleiki sem að maður saknar oft í svona almennri umræðu, þegar fólk er kannski einhverjum svona stellingum að verja sinn hlut eða vill ekki einhvern veginn berskjalda sig því þá er þetta að hangaði á einhverju eða eitthvað svoleiðis. Þannig að kannski þurfum við líka bara að stíga svolítið meir inn í opin, heiðarleg, einlæg, berskjöldu samskipti bara allstaðar. Ég held það. Og samræði bara líka tala sama að mann og fá alltaf fleiri er í þetta og líka það að tala saman það hjálp bara einhver að koma málinu áfram sko. Þróa bara í sammenningu í samræðinu. Og þróa ykkur sjálf. Þróa ykkur sjálf og hjálpa meira og bara allir að hjálpa stað eins mér, bara allir að hjálpa stað. Það er það sem þarf. Og að fólk sé, boðið að borðinu. Eins og bara að við erum að tala um pólitík og vald og svona. Að það þarf að vera breiður hópur sem að tekur þátt í að taka ákvarðanir, ákvarða í hvað peningarnir eiga að fara og þá skiptir máli að fólk komi að því, alls konar fólk með ólíka reynslu heim og svona, líka jaðarsettir hópar. Af því að, annars er svo hætt við að þú sjáir ekki, af því að þú ert bara svolítið inn í þinni búblu, að þú sjáir ekki þörfuna, sért ekki meðvitaður af því að við erum, kannski, það er frekar einsleitur hópur sem er í valdastöðu í samfélaginu, Þannig að við þurfum sýnileika, við þurfum breytina, við þurfum að fá alls konar fólk í alls konar störf. Samstöðu í þessu máli. Samstöðu á samstöðinni. Já. Þannig að ég, og bara falla fólkin og meira inn á alþingi og í valdarstöður og bara þannig að það sé ekki bara einhver aðrir sem er að ráða þessu málaflokki fyrir hina og það á nú við marga jaðarsetta. Það er ekki nóg að bara sé einhver aðrir. Það verður að koma að borðinu eins og segir. En kæra þakki fyrir að koma hérna að Rauðaborðinu. Takk fyrir að bjóða okkur, það var gaman að koma hérna og hitta þig. Já, takk kærlega fyrir. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir og takk. Fallega glimma með jakkarum. Þetta er svona svo Brynja. Já, ég ætla ekki að ljúga þig, ég er að bó. Mér langar í þetta sko. Opið þetta læginu hérna í lok viðtals. Það var gott að koma til þín og takk fyrir að koma og ég hlakka til eiginlega að tjekka á hvort að maður get ekki fengið að koma til ykkur í smiðju eða námskeið. Endilega. Við hvetjum stjórnmálafólk til þess að taka þetta núna af fullum krafti fyrir kosningar. Já. Inn í öll málefni. Þetta er ekkert bara skrautir, þetta er bara líf og dauða. Þetta er bara mjög mikilvægt. Þetta er mikilvægt mál. Og það þarf að opna alla dyrnar bara. Og það er fullt af fólki sem getur stutt, hjálpað, frætt, aðstofað, bara að opna fyrir það og kalla eftir því að þú upplifir að þú hafir ekki þekkingu. Og það er frábært efni inn á heimasíðinu ykkur einmitt, bara upplýsingar. Já, og hjá öllum þessum hagsmunarsamtökum við hugsum jaðarsetta hópa. Fólk er yfirleitt boðið og búið að bera sig eftir hjálpinni bara. Bera sig eftir hjálpinni, hlusta á það sem fólk hefur að segja. En þetta er alvöru mál. Þetta er ekki einhver skraut eða eitthvað orð sem að hefur enga þýðingu. Nei, þetta er svolítið upp og líf og döð fyrir okkar samfélag fyrst mér líka. Og þetta er algjörlega Akkur er alveg með þetta. Við erum ekkert að grínast. Þetta þarf að gerast. Þetta þarf að gerast. Við skorum á stjórnvöld. Já. Svo sannarlega. Þá er það Margrét M. Nordahl, listakona og þú ert nú með ýmsa hatta er það ekki titla? Jú. Viltu nefna þá eða? Ég nefni ykkur eiginlega bara þið séð í listvinnslunni. Við erum bara listafólk, við þrjú hérna. Og Elín Sigríður María Ólafsdóttir, listakona. Japp. Og málari, leikari, rithöfundur, syng og dansa og margt fleira. Það er skemmtilegt.
gott og brautryðendur, þeir eru náttúrulega brautryðendur líka. Já. Það er rétt að segja það. Og Þórir Gunnarsson sem að líka er þekktur undir svona hálfgerðu listamannsnafni sem er listapúkin. Já, það er rétt. Ég mun aldrei kalla hann púka, hann er alltaf einnig til að geta verið púki. Nei, hann virkar meira svona eins og lista engill heldur púki en púkin er skemmtilegt orðsamt, listapúki. Já. Þannig að og þið eru öll hjá listvinnslunni og... Hann má vera snúlli. Ég fer ekki við það. Ég er bara snúlli hjá Elínu. Snúlli hjá Ellu. Snúllukallinn minn. Kæra þakki fyrir að koma og takk fyrir samræðuna og spjallið og vona við getum haldið því áfram og fáum kannski, við vorum að tala glærupakkan góða, þetta er rosalega fallegu glærupakki, þannig að kannski alltaf svona glærur. Já, vonandi fæ ég bara að fæ ykkur kannski eða fæ að sína hann fyrir hlustendur og allavega fyrir áhorfendur og glærur eru kannski ekki mikið fyrir hlustendur en ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að taka þátt í samræðunni með okkur og Laufey Líndal Ólafsdóttur teknikonu þakka ég fyrir að eiginlega varpa okkur út og inn í heiminn. Við þakkum líka fyrir. Við þakkum líka fyrir. Og við tökum smá fríminútur hérna við Rauðaborðið og komum aftur og hérna reynum að skilja þetta samfélag og heiminn og okkur sjálf. Bye. Bye. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Það er komin tími á meiri samvinnu. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl og blessuð. Við gerum það stundum hér við Rauðaborðið í Reykjavík að ringja út á land, heyra í okkar fólki þar. Ég hef stundur hringt til Akureyrar í gegnum Zoom og það er viðmælandi á línunni núna sem heitir Skafti Hallgrímsson. Hann er ritstjóri fjölmiðil sem á afmæli og hefur blómstrað ansi mikið seinni misserinn. Komdu sæll Skafti Hallgrímsson, hvernig hefur þú það í dag? Blessaður, ég hef það bara fínt. Ég get ekki, ég vil bara játa það. Já, þú nefndir afmæli, ég hafði varla tíma til þess að gera neitt í gær eða rifjað upp. Það voru 4 ár í gær síðan ég byrjaði. Síðan ég endurvakti þennan miðil og já, hann hefur gengið alveg ótrúlega vel. Og miðlinn heitir Akureyri.net. Já, Akureyri.net, já. Lénið var til og þannig að ég var hvattur til þess að nota það þarna eftir ég var á milli starfa, það heiti það ekki, og ég let bara vaða og eignaðist það svo og já, er allsæll. Allsæll. Það er kannski ekki allir sem vita það að þú ert sem sagt fæddur á Akureyri, gengur í menntaskóla fyrir norðan, flytur svo suður og ert mjög lengi á Mogganum, starfar hér í Reykjavík og þú fer mjög oft út fyrir landsteinina sem yfirmaður íþróttamála þar ef mann rétt og ert ekki fréttastjóri líka, síðan síðan hættirðu á Mogganum og þú flytur aftur norður. Sko bara það að hafa verið í eldlínu landsfjölmiðils eða vera fyrir norðan að reka svona lítinn héraðsmiðil sem þeir hefur endar tekist að gera ansi stóran eins og við munum fara yfir á eftir. En hver er svona helsti munurinn á því að reka lítinn miðil eins og þú ert að gera núna og ritstýra eða vera á Mogganum? Góð spurning. Aðal helsti munur fyrir mig er að styttra í vinnuna. Ég vinn heima. Þetta er nú sama, ég segi alltaf, þetta er sama jobbið. Og ég fælist kannski ekki eins mikið. Ég fór allir til útlandabæði, ég var íþróttafréttastjóri og svo eftir ég hætti íþróttum þá fór ég líka víða bara fyrir blaðið. En það er þetta og svo það náttúrulega nú á ég þennan fjölmiðil sjálfur og ræð öllu.
Já, það ekki gott? Ég þarf ekki að rökraði neitt um að sjálfa mig og sannfara sjálfa mig það sem ég að gera eða vil gera. Það lítur að vera. Það er gaman. Það er gaman að vera. Eftir að ég misti starfi á Mókan og skráði mig á Facebook strax daginn eftir starfstitil var eigin herra. Og þegar ég stofnaði þetta félag miðlinn þá kom það mér óvart að það var laust í hvað heitir það, fyrirtækjaskrá eða eitthvað. Þannig að útgáfufélagið mitt heitir eigin herra EHF. Það er mjög gott að vera eigin herra, ég komst að því. Já, og þú fékkst styrk, var það ekki, frá Lilju? Sá ég ekki þetta félag? Jú, ég fékk styrk núna daginn. Já. Áður hafði ég fengið mest heldur 3 milljónir, nú fékk ég 6,5. Já. Það er ekki svona eftir umsniðum. Já, þetta hefur stækkað. Ég ákvað það að byrja ekki með flugvöldasýningu og gefast upp eftir 1-2 mánuði heldur. Sígandi lukka væri best ef stækkað og styrst hægt og rólega. Byrjaði 1. Nú erum við orðin, við erum 4 sem vinnum ekki öll í fullu starfi. Ég er í svona þreföldu hlutverki, þreföldu starfi sennilega, en svo er ég með, við getum sagt, 1 í 100% og 2 í ég veit það ekki, 50, 60, 70, 80 stundum, það er yfirleitt. Já, það er nefnilega nokkuð magnað vegna þess að sko fjölmiðlar hafa svona frekar... Og eitt bjössi, ég hef aldrei skuldað 1 krónu. Þessi fjölmiðl hefur aldrei skuldað 1 krónu. Það tókst að hluta til með því að ritstjórinn fitnaði ekki fyrstu 2 árin. Og vann 365 á ári. Já, það má nú eiginlega ekki fara mjög langt. Ég hef unnið 365 daga öll þessi 4 ár. Svona með einhverjum göldrum. En það vill þannig til að ég og við margir í þessu bransa eins og þú þekkir, við höfum alveg óbúrslega gaman af þessu starfi. Þegar maður getur lifað þokkalega við, þá lætur maður sig hafa það. Já. Þetta verður einhver lífstíl frekar en jobb. Já, þetta er lífstíl. Já. En sko, þetta er nokkuð merkilegt, Skafti, því á þeim tíma sem að þinn miðill hefur blómstrað og þú ert að segja okkur frá 4 stöðugildum sem er mjög áhugavert finnst mér, þá hafa náttúrulega fjölmiðlar tapað tölunni og risavaxnir fjölmiðlar fallið eins og Fréttablaðið og það hefur sennilega fækkað 100 blaðamanna á síðustu árum, þannig að nú þarf þú að reyna að segja mér og hlustendum og áhorfendum samstöðurinnar, hver er galdurinn? Þú segir að það hefur skipt miklu að þú varst ekki skuldugur í upphafi og svoleiðis, en hvað svona, ég veit að þið hefur verið að fá kannski alltaf 50.000 manns til þess að lesa eina frétt sem er alveg ótrúlega fjöldi og hvað svona, jú, þú ert búin að segja okkur að þú sért þarna 365 daga á ári, alltaf á tánum og maður ber mikla virðingu fyrir því, en sennilega kemur eitthvað fleira til. Viltu ljóstra upp einhverjum svona leyndarmálum þannig að aðri getur lært að þér? Nei. Jú. Það er ekki leyndarmál, það er bara eins og ég reyndi strax á upphafi bara það þarf að vanda sig, vera með vel skrifaðan vef, vel uppsettan og einhvern veginn náði bara fólk svona, hvað maður að segja, fólk vefnum vel strax. Mér fannst vanta svona vef hér fyrir þetta samfélag og það vill þannig til að ég þekki ansi marga aðeins með mjög mikil tengsl og góð samböld út allt, þannig að ég við oft með og oft fyrst sem að kannski það skiptir ekki alveg öllu máli, en innum öllu sem að hér að vera alveg sama hvort það er stórt eða lítið, þannig að hér á að þessum vef sjá menn og vita, ef þeir lesa hann þá vita þeir nánast allt það sem að vera hér. Þetta er svona upplýsingamiðill, fréttaveita, mannlífsmiðill, fjölbreytt efni sem að finna í allir eitthvað hérna sem að þunni tengja við. Og bara náðum góðum tengslu við fólk hér á svæðinu strax. Það hefur haldið sér og bara aukist og dafnað í rauninu, og þetta er líka, við erum rosalega mikið lesin af öðrum en
íbúum hér á svæðinu, burtfluttir og raunar bara margir aðrir, ekki endilega sem tengjast Akureyri beint, en það svona fólk verið hafa áhuga á þessum fallega og góða bæ og að menn hafi kannski aldrei búið hér. Einmitt, hugsaður það Skafti að þegar við erum ungi menn þá gefið út dagblað á Akureyri Dagur og það kemur út 5 sinnum í viku. Já, það er ótrúlegt. Ég er náttúrulega við hér sko, það var Dagur, það var Íslendingur, Norðurland, það voru fleiri blöð sem vikublöð kom út vikulega. Svo var Dagur dagblað. En já, svo fór það þannig að þessi blöð og drottni sinni. Í miður, segi ég, en svona nútími, ég er kannski svona einhvern var nútímas við blað eins og degi, það lásu allir innan gæsalappa, þú veist, allir lásu dag og þetta var nöðsynlegur hluti af bara af deginu, af lífinu, að lesa dag. Og að segja mér þessi margir hér að það að lesa akureyri.net sé fastur liður í hverjum degi. Það var mjög ánægulegt að þegar eldra fólk fór að segja mér að hæfi daginn á því að þegar það fengið sér fyrsta kaffiborð, setjast niður og kíkja á akureyri.net áður að læsa mokka. Annars myndi alltaf svona fallegt og gott skref. Það sýndi mér ég náði að festa miðilinn mjög fljótt vel í sestu og þetta er miðill okkar allra hér, það er bara þannig. Já. Sjálfum finnst mér ansi mikil munur á að vinna á héraðsmiðli fyrir norðan eins og ég hef gert og hef verið ritstjóri þar héraðsmiðils. Mér finnst talsveit mikil munur á því að starfa á staðbundnum miðli út á landi eða starfa fyrir landsfjölmiðil hér á höfuðborgarsvæðinu þótt ég skilji alveg hvað átt að segja að í grunninn sé svona bara ákveðin vinnubrögð og heiðarleiki og náttúrulega dugnaður sem þarf og áhugi á samfélaginu sem þarf að liggja á bakvið fjölmiðlastarf hvað sem það er unnið en það er kannski svona stærsti munurinn sá að ef þú skrifar agrísífafrétt í héraði þá hinn svokallaði nálægðar vandi hann hérna þú getur lent sjálfur sem blaðamaður í svona það getur gengið yfir því meira pus í fámenninu þegar þú ætlar að skrifa harða aðhaldsfrétt heldur en sko í stærri samfélögum hefur þú kannski á Akureyri.net bara ákveðið að undanskilja því svokallaða varðhundshlutverk í fjölmiðlunum því stundum talað að það megi skipta svona blaðamennsku eða fréttamennsku upp í tvennt, annars vegar varðhundshlutverkið og hins vegar samfélagsmiðshlutverkið þar sem samfélagsmiðshlutverkið svona fær íbúna til þess að hugsa það hvað er sameiginlegt og bindur saman samfélög á meðan hitt varðhundshlutverkið veitir aðhald, eftirlit, gagnrýnir og upprætir spillingu og svo framvegis. Hefur þú kannski að mestu liti bara haldið þig við samfélagsmiðshlutverkið? Er það kannski galdurinn líka? Já, ég hef nú gert það og ég hef sjálfsögur aldrei verið öll þessi ár mín í blaðamennsku, þá var ég sjálfsögur aldrei neitt í þessu varðhundshlutverki. Það er best að segja, ég var ekki mikið á fréttadeildinni sjálfur eða í þannig skrifum. Ég var lengi í íþróttum, síðan var ég mikið Sunnudasblaði í viðtölum og festþáttar skrifum meira heldur en einhverjum svona hörðum fréttaskrifum og ég er ekkert í því hér að leita upp eitthvað neikvætt. Ég sjálfur sér jafnla ýmislegt sem er kannski neikvætt að sumra mati en það þarf að segja þannig fréttir auðvitað. En ég fókusera nú meira á kannski það sem er jákvætt og skemmtilegt og ég loka ekki augunum fyrir hinnu. Ég legg meiri áherslu á það jákvæða. Já. Og svona frekar en að vera varðhundur. Já, en svo kallar það. Já, ég skal alveg viðurkenna það. Já. Það er slagorðið sem ég dreymdi rétt áður en ég byrjaði. Það er oftast stólarmegin. Já.
það svona eins og þú veist sem gamall íbúi hér þá á það mjög vel við bæinn eða þannig, það er náttúrulega alltaf gott veður hérna nema þegar það er það er alveg sama hvernig veðrið er, það viðrar alltaf vel á Akureyri og hérna þannig að já, það er nú svona kannski ég hef það nú yfirleitt í hug. Já, ég er ánægður með sko að það liggur í orðum þínum að einn galdurinn á bakvið það hvað það gengur vel hjá okkur Skafti er að þið eru reynt fólk, þið eru vant blaðafólk, þú ert með marga áratugi á bakvið þig eins og fleiri á þessari stöð og hérna ég held við verðum aðeins að fara að horfa meira til reynslunar, maður veit að kollegar okkar eru allstaðar að sækja vinnu í fjölmiðlum og þeim hent út vegna kennitölunar á sama tíma og víða í nágrannalöndunum þá er einmitt sóst eftir bara gömlum kettlingum og gömlum köllum í þetta jobb vegna þess að það skiptir miklu máli að búa yfir minni, reynslu, þekkingu, átta sig á samhengi hlutana, greina inntakið í upplýsingunum, þannig að ég vona það að þið dafnið áfram með allri ykkar reynslu en Skafti, þú nefndir áðan sko að það var alltaf gott veður en nú er það nú þannig mér heyrðist bæjarstjórinn eiginlega bara að vera á svona hálfgerðu almannavarnastigi að hvetja íbúa til þess að búa sig mjög vel undir andstyggilegan hvell sem virðist í kortunum. Er það ekki svolítið það sem þið eru að tala núna á götunum í augnablikinu, þið Akureyringar? Jú, þú hittir vel á vondan núna. Staðan er nefnilega einmitt þannig og það er alveg brjálusbá fyrir morgundaginn. Það var hér í gær, fyrri nótt, alveg snarvitlaust veður, það var svo hvasst. Ég var nefnilega það frétt í gær, það voru nokkur 100 ára gömul tré sem að brotnuðu, rifnuð með rótum eða eyðilegust í listigarðinu sem okkur þykir mjög vant og var leiðilegt að skrifa þannig frétt. En á morgun er von af miklum hvelli og það verður stórstreymt þannig að menn eru hér í starthólunum bara búast undir það versta, það er alveg rétt á því. Og það er nú ekki nema 2 ár síðan að menn eru með Odderina eða Eyrina sérstaklega í huga. Þar gekk sjór á land fyrir 2 árum og var mikið tjón, milljóna tjón í fyrirtækjum sem að flætti inn og þess okkar. Þannig að menn eru betur búnir undir morgundaginn núna en þeir voru kannski þá og það er, almannavarna, hvað maður segja, allt það bakteri sem til er tilbúið í slæðin og búið undir það versta. Og ég í stóru stífulunum með myndavélina einhvers staðar á ferðinni. Já, sko mér hefur orðið svolítið meira hugsað til nattrætnar hlýnunar og öfga í veðurfari síðustu daga með því að fylgjast með fréttum úr þínum heimabæ og á Norðurlandi heldur en oft áður. Þetta eru ansi miklar sveiflur og öfgar sem núna dynja yfir, ekki satt? Jú, það er einmitt nattræn hlýnun en mann er náttúrulega ofalega í huga. Hér var í fyrra kvöld eða kvöldi þar áður klukkan 10 að kvöldi var 21 stig hiti. Hugsaði? Bléspolitið en 21 stig hiti. Einhver birti mynd sem hann tók þá og fyrir eitthvað árengt í júni þá var snjór og kuldi. Þannig að þó að Donald Trump lítur gluggan í Hvítahúsinu og spyr snjók og tvalla og spyr hvað er þessi hnattarnar hlýnun þá er þetta ekkert grín og þessir öfgar í veðrinu og þessar miklu breytingar þetta er þetta graf alvarlegt og það er stundum gleðst yfir því að hér sé stundum skárra veður eða hlýrra en það er ekkert jákvætt í sjálfu sér í stórsamhenginu eða þú lítur á það er ekkert eðlilegt að hér sé 21 stigs hiti miðjan nóvember. Og snjói í júní. Það er ekkert eðlilegt. Nei, þetta er nefnilega svolítið skuggalegt og auðvitað við fylgjumst náttúrulega með því hvort mögulega við fáum verstu hugsanlegu sviðsmynd út úr þessum loftslagsbreytingum öllum eins og íslenski fjölmiðlar hafa fjallað síðustu mánuði að við getum lent í
því að hitastig myndi falla hér um 5-7 gráður sem að nánast myndi nú spýta okkur öllum út af þessu landakorti Íslands en við reynum nú að vona að það fari ekki þannig fyrir okkur miðill eins og Akureyri Net fjallar hann mikið umhverfismál? Já, við höfum gert það svolítið og við munum ekki draga úr því það er hluti af öllu umhverfismál svona í stóru samhengi við auðvitað ég veit ekki við höfum áhyggjur af því þetta efni sem erindi til fólks auðvitað bæði hér í nærumhverfi eins og annar staðar þannig að það skiptir máli auðvitað að fjalla það. Já. Og það ekki mikið verið að tala þetta núna í aðdraganda kosningarna, ertu ekki sammála mér með það? Jú, ég er sammálaður það. Það náttúrulega aðdraganda kosninga þá snúast hlutirnir alltaf að lofa. Já, einmitt. Lofa að eyða, að verja peningum í hitt og þetta. En það var hansi góð pistill í morgun sem ég byrti til hér að Svavar Alfred Jónsson sem hann skrifaði ef það kæmi nú fram stjórnmálamaður sem að segði okkur að við þyrftum aðeins að hægja á, draga úr neyslu og svo framvegis. Já, ef hann kæmi fram þá myndar nú sennilega í fyrsta lagi alls ekki fá brautagengi, myndi ekki komast inn. En þannig stjórnmálamaður þarf að koma þannig. Já. Það eru mikil verkefni. Það þorir enginn að segja þetta kannski berum orðum og við innan gæsalöpa, við erum ekki tilbúin til að slá af kröfum. Slá af kröfum í neyslu og svo framvegis. Eða er það? Nei. Ég held ekki. Í miður. Vegna þess að það er það sem að jörðin þarf á að halda. Held ég að við aðeins róum okkur. Já. Við þurfum ekki að éta hér það sem framleitt í heiminum, það sem að annar staðar er kannski svona til bara ákveðnum ástímum. Og það vil ég helst borða hér margt að miskusti allan ársins getur flutt svona á milli. Ég er ekki viss að það sé nauðsynlegt allt saman. Við lifum alveg af án alls þessa þeirra vara sem að við veljum okkur ekki geta verið af án. Einmitt. Skapti, það búið að vera gaman að spjalla við þig. Ég hef líka notið þess að sjá allar bækurnar sem eru í bakgrunni þínum og það minnir... Já, þú meinar, já. Og það minnir mig svo litið á það sem Halldór Laxness skrifaði að það merkilegasta sem kom fyrir hann á hans lífsleið það var ef honum datt eitthvað nýtt í hug og viðhorf okkar til umhverfismála kalla augljóslega á það að okkur detti eitthvað nýtt í hug og það getur nú kannski verið ágætt að minnast þess nú fyrir kosningarnar og veita þeim kannski þessum frambjóðendum svolítið aðhald á því sviði. En mjög gaman að spjalla við þig, Skafti, og haldi ykkur áfram að ganga vel á akureyri.net. Ég fer sjálfur þarna inn reglulega og nýt þess að fá fréttir úr héraði og það er rétt sem þú segir að margir brotthlutir fylgjast með þessu. Ertu sjálfur, bara svona rétt í lokin, ertu sjálfur með einhverja sérstaka dagskrá sem tengist kosningunum framöndan? Ég er svona, hvað er þetta að segja? Nei, ekki ennþá mér sko. Ég er svona, náttúrulega byrt fréttur framboðslista og svona eitt og annað, kannski byrti töluvert greinum. Já. Svona þegar nær dregur, þá kannski förum við svona aukum fréttaflutningin aðeins. Já. Af því sem er að vera. Kannski loforð. Já. Og við eigum ekki að bíða eftir þeim frakka frambjóðanda sem að talar í anda Pistils séra Svavars frá í morgun. Ég er spennt eftir honum. Einmitt. Mjög gott. Góð lokaorð. Kæra þakkir, Skafti, og bestu kveðjur norður og við vonum að þessi hvellur á morgun verði ekki alveg jafn djöfurlegur eins og honum hefur spáð.
Já, ég vona það líka og gaman að tala við því Bjössi minn og til hamingju með þessa fínu stöð ykkar. Takk að þið fyrir kærlega. Og þá dagskráin tæmt hjá okkur við rauðaborðið í kvöld. Á morgun förum við næst í loftið í beinu útsendingu klukkan 16, klukkan 4, þar sem ég mun sjá vikuskammtinn svokallaðan. Þar verða krufnar fréttir vikunnar og tíðarandi, spennan magnast fyrir kosningarnar. En við þökkum ykkur áhorfendum kærlega samfylgdina í kvöld og jafnt áhorfendum sem á heyrendum. Við erum víða, við erum útvarpsstöð, tíðnin 89,1. Það hægt að fylgjast með okkur á Facebook, hlaðvarpi hér og þar. Við erum með okkar eigin vefsíðu, samstöðin.is. Þar hnappur, merktur áskrift. Ef þið hafið ekki gerst áskrifendur þá getur það muna miklu fyrir okkur framgangsstöðvarinnar og gæði þess efnis sem við bjóðum upp á. Ef þið getið tekið þátt í því að styrkja okkur með hóflegu mánaðalegu framlagi, 2500 krónur, getið græja það með þessum hnappi á samstöðin.is. En kæri þakkir fyrir okkur í kvöld. Sjáumst aftur síðar, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.